Hēvani hoʻo ʻAfio, ʻafio hifo hoʻo ʻAfio ke tāpuaki kotoa ki he fonua, ka ʻoku ʻikai ke tuku ai ʻemau fakaʻamu ke kei fakahoko e feʻauhi ni, ko e ʻuhinga ko e mahuʻinga e talēniti ʻo ʻemau fānau. Lākai e ʻaho kuo mau situʻa ki ai ʻaneafi, mau fakamoʻoni pē ai ki he ngaahi talēniti ʻoku ke fakakoloa ʻaki homau fonua ni, fou mai he fānau he ngaahi kalapu kuo nau kau mai ki he feʻauhi ni. Mau aʻu mai eni ki he ʻaho fakaʻosi ko eni, mau ʻamanaki pē te tau kau mo hoʻo ʻAfio ke lava fakakakato e feʻauhi ni, pea hoko e ngaahi talēniti kotoa ko ia ke fakalāngilangiʻi ʻaki hoʻo ʻAfio. Tāpuaki mai ʻa e kinautolu kotoa pē ʻa e kau pule, pea pehē ki he kau faiako e ngaahi kalapu ʻoku nau, mo e ngaahi timi ʻoku nau kau mai ki he feʻauhi fakaʻosi ʻo e ʻaho ko eni. Tāpuaki mai e siʻi ngaahi mātuʻa, poupou mai mo ʻuna mai ko e ʻuhinga ko e talēniti ʻo e fānau, ko e kahaʻu naʻa maʻu ai haʻanau moʻui. Tāpuaki mai ngāue ʻoku fai he sea, pea pehē ki he kōmiti ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa, poupou ki he ngaahi talēniti ʻo ʻemau fānau, ko e ʻuhinga ko e siofaki ki he kahaʻu. Tāpuaki mai e ʻaho ni mo hono ngaahi feʻauhi, tuku ke mau maʻu ha feʻauhi fiefia, feʻauhi melino, tāpuaki mai kau fakamaau, ngāue te nau fakahoko. Tau kau mo hoʻo ʻAfio he ʻaho ni, pea fakakakato mai e ngāue ko eni, ko e hā hono ola, mau tuku kotoa ai ke lāngilangiʻia pē hoʻo ʻAfio, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Mou kiʻi lava atu pē ongo timi mo ha foʻi pulu ʻe ua hē mou kiʻi takitaha. He te u puhi atu pē taimi ke tau kamata ai. Ko e 10 pē tau kick off. Mālō ʻaupito e siʻi muʻa mai koeʻuhi ko ʻetau vaʻinga. ʻIo, toʻo atu e kiʻi foʻi pulu hinehina eni ʻe taha. Kiʻi faʻufaʻu pē hena ongo timi, ko ʻene tatangi atu pē hūtā, ko ʻetau toki kick off ia. Telia naʻa mou fuʻu mokosia homou. Ko ia ʻoku talitali lelei kimoutolu he kōmiti ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa ʻi he ʻaho fakafiefia ko eni, ko hono fakaʻosi ʻa ʻetau feʻauhi Kolomotuʻa Sevens hono ua ki he taʻu ko eni. Neongo e ʻalotāmaki, ka kuo pau ai pē ke tau fakakakato ʻe tautolu ʻetau foʻi keimi ʻe 14 ʻi he ʻaho ni. Ko ia ai ʻoku fakahoko atu ki he ngaahi timi ko ia ʻe valu ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi heni foki ʻetau faiako toko fitu fakafonua, ke ne siofi ha niʻihi ʻiate kimoutolu. Lau ia ko e faingamālie, koeʻuhi ko e teuteu atu ko ia ʻetau ngaahi vaʻinga fakavahaʻapuleʻanga. Teuteu ʻi ho talēniti, vaʻinga lelei ʻaupito, koeʻuhi ʻoku lolotonga ʻi heni ke filifili kimoutolu ko ia ʻoku faingamālie mo talēniti ia. Ko e konga ia ʻo ʻetau hoko atu ko eni, koeʻuhi ko ʻene lava mai mei Nuʻusila. Koeʻuhi ʻe foki atu ia efiafi, kae faingamālie ke ne mamata atu ki hoʻomou ngaahi vaʻinga. Lau ko e tāpuaki ia fānau ʻi he ngaahi timi, pehē ki he kau pule mo e kau faiako, ʻa ʻi heni ʻa e faiako ke ne siofi ʻetau fānau fakalotofonua. ʻAho mokomoko, ʻaho lelei moʻoni eni kiate kitautolu ʻa e ʻaho ni. ʻE toki puhi atu pē ʻetau hūtā, ko ʻene toki ʻalu atu ia e fakamaau ki loto. Toloa eni mo e ʻotu muʻomuʻa, kuo na maau kinaua, faʻofaʻo holo pē ʻi loto, kae teuteu mai ʻa Fasi-Maofanga, Vātā Koula, hoko mai ʻa Kolomotuʻa Haʻateiho, pea ko e kuata fainolo fakaʻosi ko Malisi mo e Sia ko Veiongo. ʻA ia ko e lelei ʻetau ngaahi kuata fainolo he ʻaho ni, ko ia ʻe ikuna, ʻalu ia ki ʻolunga ki he ʻuluaki, ko ia ʻe ʻulungia te nau feinga nautolu ʻi he nima ki he valu. Kātaki pē ʻa e kau pule timi mo e kau faiako, koeʻuhi ko e ʻalotāmaki, kapau ʻoku lava send mai ʻi heʻetau messenger ko eni ʻa e Tongatapu, ʻoku mou ʻi ai kotoa pē ʻa ʻetau timi lisi ʻe tokoni ʻaupito ia ki heni. Mau toki fakakakato atu ʻe mautolu mei heni. ʻI he chat room ko ia ʻa e Tongatapu, tau ʻi ai kotoa pē, kapau ʻoku lava ʻo send mai ai ʻa e timi lisi, mālō, ʻe tokoni ʻaupito ia. This is your favorite DJ, Super 6. Mālō, ʻi ai haʻatau tali pulu mei hena. ʻIo, okay. Ko ia. Ko e hā hono vaʻe, ʻoku sai pē? Teuteu ke tau kick off, ʻuluaki kuata fainolo, Toloa pea mo e ʻOtu Muʻomuʻa. Kātaki pē ʻo ʻakahi foʻi pulu ʻe taha ki he fakamaau laine, kātaki ke tuku mei ai. ʻAlu hifo ʻo tali pulu, ʻo toʻotoʻo e foʻi pulu ko ia ʻe ʻakahi atu ki tuʻa. Maau pē fakamaau ko ʻetau kamata ia. Pea mālō muʻa ʻetau aʻusia lelei mai e houa ni. Toe talitali fiefia atu pē kimoutolu ki heʻetau ʻaho fakaʻosi ko eni ʻo e Tautau Tokofitu ʻa Kolomotuʻa. ʻI he pongipongi ni ko e kamata eni e ngaahi kuata fainolo ko ia ʻo e feʻauhi. Pea ko eni kuo tafi malaʻe ai ko e Toloa pea mo e ʻOtu Muʻomuʻa. Hangē ko ia kuo ʻosi fakahoʻo, kuo ʻosi meʻa ki ai, kuo ʻosi tataʻo foki e timi ʻa Toloa. ʻA ia ʻo ʻakahi ʻo hū, ʻa ia kuo nau fitu. Fitu ʻa Toloa ki he noa ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Ko ʻene tuʻu ia he taimi ni ia ʻe Kai. Fitu ʻa Toloa ki he noa ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Ko ia, taimi ni ko e ʻOtu Muʻomuʻa eni ʻoku nau ʻateki mai mei honau mita ʻe 22. Feinga ʻa Toloa ia ke nau faʻoa e pulu. Ngali mole mai e pulu ia ki Toloa he taimi ni. Haʻu e laku ia ki tuʻa, Semisi. Toe fakafoki ki loto ʻe Semisi e laku ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai e kapakau he tafaʻaki ko Samisoni ʻAsi, ʻa ʻene kiʻi saiti. Nau ʻohofi atu pē Tuliki, ʻosi ʻi ai pē mo e kau tama ai. Tuku ki lalo, Tuliki Fuka eni, feinga ke ʻalu atu he tafaʻaki blind side. ʻAlu atu pē ʻo hao ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻA ia kiate au ko Samisoni ʻAsi ia, toe aʻu ki he laini tataʻo. Tataʻo ua ia ʻa Toloa. Unu hake Kai ʻo 12, teʻeki ai lau e ʻaka. Ko e tataʻo foki eni he Tuliki, ʻa ia mahino pē ʻe kiʻi faingataʻa ange ʻaka ko eni, ʻa ia mo ʻene toe ʻuhoʻuha. Kiʻi ʻuhoʻuha mai e pongipongi ni, he taimi ni ʻoku kei ʻuhoʻuha pē, moutolu ko ē ʻoku meʻa mei ha tapa pē ʻo e kolope. Kole atu kiate kimoutolu Ka ko ena, tolo pē hū, toe hū pē mo e ʻaka ko ia. Ngaahi fāmili ke ō mai, ko e tēniti ʻe fā ake ua tā pē ia. 14. 14 ki he 0. Ko e tuʻu ia ʻa e Kai he taimi ni. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Fakamālō ai pē foki ʻetau fengāueʻaki pea mo e kōmiti ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa, koeʻuhi ko e fakakakato e ʻaho hono ua. Ngali pē e kiʻi maama mai pē ʻa e ʻaho ni. Ka ko e taimi ni ʻoku kei ʻuhoʻuha pē. Tuku atu ki he tafaʻaki ki ko e kapakau ʻa e timi ko ia ʻo ʻOtumuʻomuʻa. Fakaofi kiki lahi ʻaupito ki ai e kapakau ko ia ʻa Toloa he tafaʻaki toʻohema. ʻUluaki kuata fainolo. Ko e, ko ia mālohi Punga Sea ke ʻalu ke feʻauhi ki he ʻuluaki. ʻAi ke tuku mai ki loto. Loto mālie eni ʻo e malaʻe ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni, kei maʻu pē Toloa. Kiʻi feinga saiti ki loto, Semisi, Semisi tuku mai ki mui. ʻOsi ai pea mo e kau fōueti ai, ʻi ai ʻa Lopeti. ʻAlu ki tuʻa ki he kapakau. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai, toe foki ki loto. Tuku mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni kia Semisi, Semisi. Ki heʻene kapakau, homo e nima, Māloni. Toe piki hake pē Māloni e pulu. ʻOku vave ʻaupito e tauhoa mai e timi ko ē ʻa ʻOtumuʻomuʻa. Kiʻi heuʻi hake ki ʻolunga ki he tuliki kia Semisi. Feinga ke ne saiti, saiti ki loto. ʻOi, aʻu pē ki he laini tataʻo, toe tataʻo ai ʻa Toloa. Tataʻo eni ʻa Semisi Maʻasi. Kole atu ki homou ngaahi fāmili ke nau ō mai ʻo mamata homou vaʻinga, vaʻinga mālie ʻaho ni. Toe ʻa e ʻaka. ʻAlu hake Kai ʻo 19. Ko e foʻi vaʻinga pē taha ko eni. ʻIo, tuʻu maʻu pē 19. Vaʻinga ʻe tolu te ke feinga he ʻaho ni. 19 ʻa Toloa, ʻi 0 ʻa ʻOtumuʻomuʻa. Kei konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Samisoni ʻAsieni ʻoku ʻi ai e pulu ke ne tolopu kick off. Tolopu nounou atu pē ki loto. Toe puna hake pē ʻo tepiʻi hifo pē ia ʻe Toloa, kae pehē fakamaau ʻikai, naʻe ʻikai ke mita 10 ia. Free kick ai ʻa e ʻOtumuʻomuʻa ia. Tepi, ʻalu e laku ki tuʻa. Feinga ke hū mai ai ʻa e kau fōueti ʻuluaki mo e kau tangata. Ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Toloa, tauteaʻi he fakamaau ʻa Toloa, fakamaau ʻi loto ko Anderson Senf. ʻAi ke tepi ʻa ʻOtumuʻomuʻa he taimi ni, tuku mai. Ko ena ʻuluaki ena hū mai ki loto. Kei fute mai pē, kei fute mai pē mo e pulu ʻo tuku hifo ai ki lalo, ki he ʻuluaki. Kae pehē fakamaau lahi e knock on ai. Lahi e knock on. ʻUluaki knock on ʻa e timi ko ia ʻa e ʻOtumuʻomuʻa. Ko ia e sikalamu ʻa Toloa ia ʻi honau mita ʻe 22 pē. Sikalamu ʻa Toloa honau mita ʻe 22. Lī ki loto ʻe Samisoni. Takai mai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu, takai Samisoni eni ʻoku ʻatā. Kei lele pē taimi ni mo ne fakasio holo e tafaʻaki. Paasi mai ki he tafaʻaki toʻomataʻu kia Semisi. Semisi Maʻasi ʻalu, ʻalu ai pē, ʻikai ke toe felāve ha meʻa. Toe aʻu ʻa Toloa ki he laini tataʻo, Semisi Maʻasi, toe tataʻo. ʻAlu hake Kai ʻo 24, teʻeki ai lau e ʻaka. Kuata fainolo ʻuluaki eni. Ko e ngaahi kuata fainolo eni, ʻa ia ko e mālōlō ē ʻoku ifi atu ko ē. ʻAkahi ʻo hū. 26. 26 ki he 0 ko e mālōlō ia ʻo e vaʻinga ni. Fetongi pē. Kuata fainolo ia, mālōlō he taimi ni, taki ʻa Toloa ko e 24. ʻI he kei Halakai ʻOtumuʻomuʻa. ʻOi mo e kāinga. Ko e kamata eni ʻetau kuata fainolo ia ʻaho ni. Poupou atu kiate kimoutolu mou meʻa mai. Kau poupou, kau mamata mei he faʻahi fakahahake, faingamālie pē ngaahi tēniti ai. ʻI he faʻahi fakahihifo ʻoku ʻi ai e tēniti ko ia kau vaʻinga. Fakatātā tēniti kau vaʻinga ki he ngaahi timi, ke pē tēniti ʻa hē mo e sea ke ke meʻa mai ki ai. ʻAho ni ko ʻetau ngaahi vaʻinga kuata fainolo, semi fainolo, mo e fainolo. Maʻu pē pale ʻuluaki ki he pale valu. ʻIkai ke he kiʻi fehālaaki e tolopu kikofu ko ia ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. ʻIkai ke mita ʻalu ia ʻova ki tuʻa. ʻAuti ia ki tuʻa. Ko ia ʻoku toe faingamālie eni ʻa Toloa ke nau sikalamu nautolu ia. Halfway tonu. Nau sikalamu ai ʻa Toloa. Pulu ia Samisoni ʻAsi. Tafaʻaki Jimmy Sunia Mafileʻo ko ia ʻoku maluʻi mai he ʻOtu Muʻomuʻa he taimi ni. Mahino pē ʻuha mo e kiʻi pelepela e malaʻe. ʻIkai ke, lī ki loto. ʻE Samisoni, takai ki tuʻa ko ē kiʻi monoʻi nounou mai ki mui ki heʻene tafaʻaki ko eni. Hangatonu mai ai ko ē toe havangi ai pē ia. ʻA e laini tataʻo tuli mai ki ai e toko ua. ʻOku ʻikai pē ke toe felāveʻi ha meʻa. Ko e toe aʻu ai pē ʻa Sēmisi Maʻasi. ʻA ia ʻoku ou lau ʻe au ʻi heni ko ʻene tuʻo tolu, mahalo ko ʻene tuʻo fā eni ʻaʻana ia. ʻIkai ke ʻunu hake kai ia ʻo 3-1, teʻeki ai lau e ʻaka. Toe ʻakahi pē Sēmisi ʻo hū. ʻAlu hake ai ʻo 3-3. Kei noa pē ʻOtu Muʻomuʻa. 3-3 ki he noa ʻOtu Muʻomuʻa. 3-3 ʻa Toloa. Foki ki he laini halfway ke tolopu kikofu mei ai ʻa Toloa. ʻA ia ʻoku mahino pē foki he ngaahi timi pehē ni ko e ngaahi timi lalahi. Fefeka pehē ni ange ko Toloa. ʻA ʻenau taukei ange malaʻe toko fitu. ʻE, ʻikai ke, maʻu ia ʻe he ʻOtu Muʻomuʻa he taimi ni. Foki ʻOtu Muʻomuʻa ia ki heʻenau ʻateki toʻo atu ʻe Tailoni. Mono mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu he taimi ni ko Vehikite. Vehikite, paasi hake ki tuʻa kia Pulu. ʻAlu ai heʻenau laku ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. ʻOku hangē ʻoku kiʻi hiki e nima e fakamaau ʻe ʻi ai kiʻi tautea heni, naʻe kiʻi māʻolunga mahalo ha kiʻi foʻi tali heni, ʻa Toloa. Kiʻi fakaofi mai pē ki he tēniti. Kiʻi tali māʻolunga. Maʻu pē. ʻAtu ai pē kaati. Kaukaunanga ai hono tunutunu. Toko ono ʻa Toloa, toko fitu ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa he taimi ni, tepe ʻOtu Muʻomuʻa, tuku mai ki mui. Haʻu, ʻalu atu. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni, hū atu he taimi ni ko ʻOtoʻota. ʻOtoʻota, tali ia atu ki lalo. Tuku mai ki mui, ʻi ai pea mo Lemisio. Ka kuo mole pulu ia ki Toloa. Toloa he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni, nau haʻu nautolu ia mei he laini halfway. ʻA e kiʻi ʻaka fakatō. Nau taufetuli mai ki ai. Toe sokaʻi mai pulu, haʻu ki he laini tataʻo. Toe sokaʻi mai. Haʻu mai ki he laini tataʻo. ʻIo. Ko e toe tataʻo ʻa Toloa ia. Tataʻo ko eni naʻe fai ia ʻe Taufuʻi Maʻafu. Ko ia naʻa ne fai e tataʻo ko eni. Maʻa Toloa. Toe ʻakahi pē Taufuʻi ʻo hala. ʻAlu hake kai ʻo 38. ʻAlu hake kai ʻo 38 ki he noa. Foki ki he laini halfway, tolopu kikofu mei ai ʻa Toloa. Tolopu māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni, tafaʻaki fakahahake, haʻu pē pulu ʻo tō ʻalu ʻo ʻauti ki tuʻa. Tuku ange pē ke ʻauti, kae pulu ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa ia. Tepi atu ai pē mei loto ʻa Lemisio, ʻalu ki tuʻa. Kiʻi saiti he fā Vehikite. Vehikite, mate mo e pulu ai. Tuku hifo ai ki lalo ʻo tākoto atu e toenga ia meʻa. ʻIkai ke, ʻalu e laku. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni kia ʻOtoʻota. ʻOtoʻota, feinga ke kalo ki loto. Pe ko Tino. Tautea he fakamaau ia Toloa. Tepi vave pē. ʻE Lemisio, kae ʻalu e vaʻinga. Tuku hifo ai ki lalo. Pea pehē fakamaau, foki ki mui, teʻeki ai ke mita 10. ʻUnu atu e taimi ni ki he halfway, tafaʻaki ko ia ʻa Toloa. Mita 10. Tepi atu ai ʻa Tevita, ʻalu, tuku mai ki mui. ʻAlu atu ki heʻenau kapakau ki tuʻa, tolongi lōloa ki he kapakau ki he tafaʻaki ko eni, ʻosi ʻi ai ʻa Tailoni ai, tuku hifo ai ki lalo, nau kei lele ai. ʻA e vaʻinga, mole pulu ia ki Toloa. ʻAsi mai Toloa he taimi ni mo e pulu. Ka kuo toe ifi pē fakamaau, tauteaʻi ai ʻa ʻOtu Muʻomuʻa. ʻI lolololo mai pē ʻuha he taimi ni ka ʻoku ʻai ko lau. Lele ai leva. ʻI mono nounou hake, kae kehe ʻalu ko ena ʻoku tau pē pē Falani. Tuku mai ki mui, kei toloa pē paasi ki tuʻa, kia hangē tau Semisi, foki mai ki loto. ʻAi ko ena ʻoku toe tekeʻi pē tēkolo, kae toe fakaaʻu mai pē ki he laini tataʻo ai. Ko e toe aʻu mai pē ʻa Toloa toe tataʻo. ʻIo. Toe tataʻo ai ʻa Toloa ia, Kevini Tuaimeiʻapi. Pea tuku atu pē kia Semisi ke ne fai ʻaka. ʻO hū. Toe ʻunu hake kai he taimi ni ʻo 35, ʻo 45 kātaki. ʻUnu hake kai ʻo 45. 45 ki he kei noa pē ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Lolo, lolo e ʻuha ʻi Halano ʻi he taimi ni. Ka ʻoku kei lele pē vaʻinga. Semisi, tolopu māʻolunga haʻu ʻo ʻova ki tuʻa. ʻA ia ko e ʻova ko eni ʻe ʻalu atu leva ʻa e timi ko ia ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa ia ʻo tepi ʻi loto mālie. Tepi pē ʻalu, laku ki he tafaʻaki ko eni. Sia ia Lemisio mo e kau vaʻinga ai. Toe mole pulu ia ki Toloa. ʻAsi mai taimi ni pea mo Semisi, Semisi. Ki hanga holo ka ko e ifi atu e taimi ē, ko e lava e taimi kakato ē. Ka ʻoku kei moʻui pē pulu ʻi loto. Feinga leva Toloa ke nau toe aʻu fakaʻosi mai ki he laini tataʻo. Toe paasi hake pē. Kei maʻu pē tēkolo. Tolongi holomui mai ki mui. ʻIkai ke ʻi ai ha taha te ne maʻu, ʻikai faingamālie ia ʻo e ʻOtu Muʻomuʻa. Kei moʻui pē pulu. Kei moʻui pē pulu, feinga ʻOtu Muʻomuʻa ke ʻai leva hanau kiʻi foʻi tataʻo. Tuku mai ki mui, ʻalu atu ai pea mo Tevita. Mono hifo ki he tafaʻaki kia Tino. ʻAlu atu. ʻIkai pē ke fie tukulolo ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa ia. Nau feinga pē ke ne nau toe aʻu ki he laini tataʻo, kae kehe. ʻAlu e vaʻinga taimi ni ko ena kuo toki silaʻi ai pē vaʻinga ʻi ha toe foʻi tataʻo ko ena. Naʻe fakahoko ko ia ʻe Toloa. Foʻi tataʻo ia naʻe fakahoko ko ena ʻe Manu. Kātaki ko e, ʻio, ʻe Manu. Foʻi tataʻo ko ena naʻe fakahoko ʻe Manu ʻAhokovi. ʻAkahi ʻo ʻikai ke hū e ʻaka, ko eni lava ia. 5-0 ki he 0. Mālō. Ko e ikuna ʻe Toloa ʻene vaʻinga ʻuluaki, ko e 48 ki he 0 ʻa Muʻomuʻa. Hili. Ke ʻalu faitā. Ke faitā. Send mai pē. ʻO, ke send, ke lava send hangatonu mai pē kau. Ko e Mālō, Vatakoula. Melia la. Ngā ne, e fakaefiʻefi e tau pēsi, e ʻita mai tau. ʻIta kau meʻa, fakaefiʻefi e tau pepa. Which ka ko fē pē faingofua pē ai pē. Fē pē faingofua ka ko e pē ai. Hoko atu e taimi ni he kuata fainolo hono ua eni ia ko e vā ʻo Tā Koula pea mo Fasi-Maʻufanga. Vā ʻo Tā Koula mo Fasi-Maʻufanga. Ko e semi, ko e kuata fainolo hono ua ia ʻi he taimi ni. Ko eni ia ko e ongo timi eni kuo nau ʻi loto, teuteu ke kamata. Vā ʻo Tā eni ʻoku ʻi he tafaʻaki ko eni, tafaʻaki ko eni ki he Sūnia Mafileʻo. Ko e timi ena ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa, ʻa e Fasi-Maʻufanga ʻi he tafaʻaki ko ē ki kō, ē? Fasi-Maʻufanga, Vā ʻo Tā Koula. Taimi ni, Vā ʻo Tā Koula eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Tuku mai ki mui, ko ʻAtunaisa. Pea ʻAtonaisa ʻene kamata ʻaka ka kuo knock on ia. Pulu ia ʻa Fasi Maʻufanga. Teuteu mai ʻa Kolomotuʻa, Haʻateiho. Kuata fainolo ia hono tolu te tau teuteu ki ai. Hoko mai pē kuata fainolo fakaʻosi, Mālisi, Siaʻavo Veiongo. Pea mo Fasi Maʻufanga. ʻUluaki eni, ē? Fasi Maʻufanga naʻa nau ki ai vainga taimi ni tuʻu haʻu he tafaʻaki. Feinga mai, ka ko ʻenau hekeheke foki e malaʻe. Lava pē ke te tō heheke, ka ko e meʻa pē ke te puke maʻu e pulu. Ke ʻoua naʻa tō. Ka ko ʻene tuʻu ia ʻi he taimi ni. Pulu ʻa e Vaotā Koula. Pulu ʻa e Vaotā Koula. Pulu ia ʻa ʻAtonaisa. Kātaki, ʻikai, ko e pulu ia ʻa Lepone. Lepone, hili e pulu maʻa Vaotā. Monoʻi mai, ʻikai ke maʻu lelei Naisa. Haʻu e pulu ia tō, toki mafua hake toʻo ʻe Sione. Mono mai ki tuʻa ki heʻene kapakau ko ia ʻi tuʻa ia ai. Lele mai. ʻAlu he tafaʻaki ki kona, tau fetuli ki ai. Ko ʻenau muʻomuʻa atu ki ai he taimi ni ʻa e lele ko ia ʻa Sione. Sione tau feʻulungaki ena. ʻIkai ke mole pulu ʻe haʻu ia he taimi ni pea mo Fasi Maʻufanga. Kuo pehē ʻe he fakamaau. ʻIkai. Tautea. Kātaki, sikalamu, sikalamu, pulu ʻa e Vaotā. Sikalamu pulu ʻa e Vaotā. ʻO Pulu ʻa Lepone, lī ki loto ʻe Lepone, takai mai ki he tuʻa sikalamu, laku mai ki mui. Naisa, homo e pulu ki mui kae pehē pē fakamaau knock back pē. Laku ki he taimi ni ʻo aʻu ki tuʻa. ʻAlu e laku ki tuʻa, toe takai hake pē ki ai ko Sione, tau feʻulungaki ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. Haʻaki ki lalo ʻe he tauhoa, tuku hifo ai ki lalo. Kei tuʻu ʻa e kai tauʻakinoa pē he taimi ni. Laku mai ki loto. ʻAlu atu ai pea mo Mōsese. Tuku mai ki tuʻa, homo e pulu mei nima ko ia ʻo Sione. Sione Manuopangai ia. Homo e pulu mei hono nima, ʻa ia ko e faingamālie eni ko ē. Sikalamu ia ʻa e timi ko ia Fasi Maʻufanga. Ko e fetongi ena ʻoku ʻalu atu ki he timi ʻa Fasi Maʻufanga. ʻIo, ko ʻenau ʻoni, ē? Ko ʻenau sai kilia, ko ʻenau sitali atu ʻosi. Kae kehe, pulu ʻa Fasi Maʻufanga ʻi he sikalamu ko eni. ʻAlu e laku ki he tautoʻa he taimi ni, ʻoku ʻi ai e kau tautoʻa taukei ʻa e timi ko ia Fasi Maʻufanga, ʻalu aʻu ki he kapakau ki tuʻa, tali ʻe homo e pulu ia. Toe toʻo hake pē, pick up pē. Tēkolo ʻuluaki, hao tēkolo ua. Pick up hake pulu he tuliki. Hekeheke foki e malaʻe. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie lelei ʻo Fasi Maʻufanga ai. Naʻe mahino pē naʻe faingamālie. Ka koeʻuhi ko e kiʻi hekeheke ange malaʻe, tau kiʻi feinga he taimi ni ke nau puleʻi lelei e pulu, ē. Laine ʻauti eni. Laine ʻauti ia ʻa Toloa. Tuku mai ki lalo. ʻAlu atu e pulu ia pea mo Sione Manupangai. Tuku mai ki tuʻa ki he tautoʻa he taimi ni. ʻOsi ʻi ai e kau tautoʻa, ʻi ai ʻa ʻEneasi, ʻEneasi ʻene ʻakahi fakatō. ʻAlu e pulu ia ʻova ki tuʻa ia. ʻO ia foki mai ia ki he meʻa ko ē naʻe fai ʻaka ai ʻa ʻAi, hangē naʻe tō pē ʻi loto. ʻAi, kapau naʻe tō ki tuʻa ʻe ʻalu ke foki mai ki he meʻa ko ē naʻe fai ʻene ʻaka, ē. Kae kehe, ka ko e line out ia ʻa Fasi Maʻufanga. Tolongi atu, toʻo lelei hifo pē kau puna pulu ko ē ʻa Fasi Maʻufanga. ʻAlu ʻenau laku ki tuʻa he taimi ni, Kamoto, Vehikite. ʻOsamu. Tā e pulu ia ʻo tō. Haʻu ki fakafekiki e kau tama ʻa Fasi Maʻufanga naʻe taaʻi. Kau pē fakamaau ʻikai. Mahalo ko e faʻo paasi pē. ʻAlu pē he ua ia, ē? Ka ko ia, tuʻu ia ʻa e vaʻinga he taimi ni, kei taʻoki noa pē ʻa e tau ko eni teʻeki ai ke ʻi ai ha kai. Manatuʻi ko e ngaahi takai fainolo eni ia, kuo pau pē ke ʻi ai e timi ʻe mālohi. ʻE ʻi ai pē hono ngaahi founga, ka kuo pau pē ke ʻi ai e timi ʻe mālohi. Neongo ʻene māhanga, ʻai ke tuku mai ki mui, Toloa. ʻAlu atu e tafaʻaki ko ē ki he Sione ʻEneasi, pea mo e kau fōueti Tautoaʻa, tuku mai, Fasi Maʻufanga he taimi ni, ʻano ʻakahi māʻolunga mai ki he mui, ʻosi holomui ki ai ʻa Sione Taufeʻulungaki ko e leʻo kolo ia, toʻo e pulu, lele ki he tafaʻaki ko Takai, feinga ke ne hanga takai he taimi ni ʻa e tifeni ko ia Fasi Maʻufanga. ʻIkai ke lava, ʻano tēkoloʻi ka kuo ʻosi ʻakahi e pulu ia ki muʻa. Tuku ia atu he tafaʻaki kapakau ko ē ki kō, ʻosi tēkolo. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Toloa. Tauteaʻi he fakamaau ʻa Toloa pea kāti engeenga. Hoko atu e vaʻinga tali māʻolunga. Toko ua Fasi Maʻufanga ʻi tuʻa. ʻAlu ʻi tuʻa. ʻIkai kehe, kei Fasi Maʻufanga pē taimi ni. Lako ki loto. ʻAlu ʻenau kau laku ki loto. Vehikite. Homo e pulu. ʻO knock on. Homo e pulu ʻo knock on, ko ia. Ko e ifi atu e taimi mei tuʻa ko e mālōlō ē. Mālōlō naʻe kei tauʻaki halakai pē, kei tauʻaki noa. Mālōlō ia vaʻinga ko eni, kuata fainolo ia hono ua ki he ʻaho ni. Kei tauʻaki halakai. Mālie ʻaupito. Teuteu mai Kolomotuʻa Hateiho. Ni he tafaʻaki ko eni ki he Sunia Mafileʻo, Jim, Toloa mei he tafaʻaki ko. ʻAi ke tuku mai ʻaka he taimi ni haʻu. ʻI ʻaka fakatō atu e tafaʻaki ki kō. ʻAi, he laine ʻauti ʻa Toloa ia. Laine ʻauti ʻa Toloa. ʻAi, Vata Koula. Teu ko Moses, ʻoku lī pulu, ē. Maʻu ia Fasi Maʻufanga. Tuku hifo ʻenautolu ki lalo. ʻAi, teu ko haʻu ʻenau laku ia Fasi Maʻufanga he taimi ni. ʻAi, kau Tautoaʻa mo e fōueti ko ia Fasi Maʻufanga. Tuku mai ki mui. Ko e kau fōueti mo e kau Tautoaʻa, ʻalu atu sokaʻi ki he loto laine tataʻo, toe sokaʻi pē ia ʻo halo ʻauti ki tuʻa. Foki mai ki he sikalamu ʻa Fasi Maʻufanga he mita 5. Sikalamu ʻa Fasi Maʻufanga. ʻOatu ai pehē ni ʻa e talitali lelei kiate kimoutolu kotoa pē, mou lava mai ki heʻetau ʻaho fakaʻosi ko ia ʻo e Kolomotuʻa Sevens hono ua ki he taʻu ni. Haʻu ki tuʻa kia Katieli. Tolongi ki tuʻa, ʻova tuʻa. ʻAlu ʻo aʻu ki he kapakau ki tuʻa. Ko e tataʻo ai pē ia ʻa Fasi Maʻufanga. ʻOfa mai he ngaahi pisinisi ko ia Kolomotuʻa. Ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē, fakamālō atu kimoutolu ʻi he tokoni mai ke lava toe fakalele ʻa e seveni ko ia hono ua ki he taʻu ni. Toe ʻa e ʻaka. ʻA ia ko e fuofua poini ena ki he kuata fainolo ko eni. Fasi Maʻufanga ia. ʻAka he hū. 7 ki he 0. 7 ʻa Fasi Maʻufanga, 0 ʻa e Vao Tā Koula. 7 ʻa Fasi Maʻufanga. Laini hāfoi ne drop kick off mei ai ʻa Fasi Maʻufanga. Tolopu māʻolunga atu ʻe Taniela. ʻE Finepolo. ʻAlu e vaʻinga he taimi ni, tuku mai ki mui. Toloa, Vao Tā ena. Feinga ke lele, toʻo ʻe Fasi Maʻufanga e pulu he taimi ni. ʻAlu atu. Pea mo Siu. Tuku mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Ko ena ʻoku kei ʻalu pē, ʻalu pē. ʻOe pē toe aʻu ʻa Fasi Maʻufanga ia ki he laini tataʻo. Toe ʻalu ki he loto kolo ʻo tataʻo. Toe ʻunu hake Fasi Maʻufanga he taimi ni ʻo 12. Tuku e konga hono ua eni. ʻA ia ʻoku mahino e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e vaʻinga ko eni ʻe kiʻi faingataʻa ki Toloa, ki he Vao Tā Koula. Ke nau fai ha tuli kai he taimi ni kuo ʻosi lele konga ua he taimi ni. Toe ʻa e ʻaka. ʻAka he hū. Ko ia ʻalu hake ʻo 14. 14 ki he 0. 14 Fasi Maʻufanga. 14 Fasi Maʻufanga, 0 ʻa Toloa, ʻe Vao Tā Koula. Kae foki mai ki he laini hāfoi. Drop kick off mei ai. ʻI ai e fetongi ki loto. ʻI taimi ʻa loto kae fai e fetongi. Hoko atu e vaʻinga. Tolopu māʻolunga atu, ʻalu atu. Tō e pulu mafua ki ʻolunga. Toki toʻo hifo ia ʻe he kapakau ko ē ʻa Toloa. ʻOku vave ʻaupito e tauhoa ia ʻa Fasi Maʻufanga. Nau molo mai, molo mai atu ki lalo ka kuo tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Fasi Maʻufanga. ʻAlu mo e kaati ki ai. Toloa ena ia. Tepi ai pē ʻenautolu e pulu, Vao Tā. ʻAlu e laku mai ki he tafaʻaki ko eni, toe homo e pulu ia. ʻO knock on. Toe homo e pulu knock on. ʻAi ke, pulu ia Fasi Maʻufanga. Pulu ia Fasi Maʻufanga, Sione, ʻoku ʻi ai e pulu. ʻAi ke free kick atu ai. ʻAi lī ko e pulu. Vao Tā. ʻAlu ʻenau laku ki he tautoʻa. ʻAlu aʻu ki tuʻa ki he senitā ki he kapakau ki tuʻa. ʻAi ʻene kiʻi ʻaka fakatō mai ʻanai ki loto. ʻOsi talitali lelei atu mei ai ʻa Sione. Toe foki mai ki tuʻa he taimi ni. Kei lele pē taimi ni ʻa Fasi Maʻufanga ia. Toki mate atu ki loto mālie, tō e pulu ʻatā pea toe knock on pē. ʻA e pulu ka kuo tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Fasi Maʻufanga. ʻE ka tau ko e vaʻinga pē ia ʻi lalo. Neongo kuo ʻosi tokoto ʻi lalo. ʻAi ke, ʻalu e vaʻinga taimi ni Toloa. Vaotā, tepiʻi, ʻalu. Tuku ki lalo. Knock on. ʻAlu he taimi ni e tuliki ko ʻEi. ʻAlu pē vaʻinga he taimi ni, ʻoku kei. ʻI taʻofi Foena. Haʻu ki heni. ʻAlu ki tuʻa e toenga. Tuʻu e kai he taimi ni 14 Fasi Maʻufanga, kei noa e Vaotā. Tātaaʻi he taimi he konga hono ua eni ia, ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. ʻA e kiʻi fakatonutonu, ʻa e kiʻi makuku ia naʻe hoko. Ko ia, ʻalu e kati ngenga ia e masi Toloa ko ē. Toko ua. Ko e ngenga ʻe ua Toloa. ʻO toe faingamālie lahi ai pē eni ia ki Fasi Maʻufanga. Ke nau toe aʻu leva ki he laini tataʻo. Tuku mai ki tuʻa. Haʻu e laku Nio. Tuku mai ki ʻakahi fakatotolo atu ai ki loto e ʻalu ki he ongo kapakau ki tuʻa. Nau taufetuli, toe sokaʻi. Sokaʻi, ʻalu hifo ki he veʻe laini tataʻo. Puke ai ka ko e aʻu ki ai fakamaau. ʻA e knock on ai ʻa e Vaotā. Knock on e Vaotā. Naʻe tui ko e toko nima pē taimi ni e Vaotā. Toko fitu kakato ʻa Fasi Maʻufanga hena. Ka ko e ifi atu e taimi ia, ko e pulu fakaʻosi ai pē ena ia Toloa, ʻa Fasi Maʻufanga. ʻAsi ai Toloa e pulu he taimi ni. Kaunita mai Toloa, haʻu aʻu ki he kapakau ki tuʻa toe hapoto. ʻE mahino pē ʻe kiʻi lahilahi hapoto ia he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e ʻuha. Hao mai e kapakau ki tuʻa na, ʻakahi mai ki muʻa ka nau taufetuli mai ki ai. Pe ko hai te ne maʻu e pulu. Vave ʻaupito e holomui mai ki ai ʻa Sione ia, toʻo atu e pulu mei he timi ko ē ʻa Fasi Maʻufanga. Foki atu ʻa Sione. Paasi mai ki loto kia Nio. Nio. Toe saiti ʻa Nio. ʻOua, ʻoua naʻa tataʻo ʻa Nio. ʻAlu. Mono mai ki mui kia Taniela. ʻAlu aʻu ki heʻene kapakau ki tuʻa. Hekea. Kei maʻu pē pulu. Foʻi toko nima ʻa Toloa ʻe ʻu. ʻIkai ke lava Fasi Maʻufanga aʻu ai. ʻIkai ke. Fute atu. Toe pē toko taha. Monoʻi hifo ki he tuliki. ʻOiauē, aʻu ʻa Nio ki he laini tataʻo, tataʻo. Silaʻi ʻe ʻAtonio Kulitapa ʻa e vaʻinga ko ia, kuata fainolo ko eni maʻa Fasi Maʻufanga. Toe ʻaka. ʻAlu atu kia Sione ʻo ʻakahi, ʻikai ke hū e ʻaka. ʻAlu hake pē kai ʻo 19. 19 ke noa ko e ikuna Fasi Maʻufanga ʻa e kuata fainolo ko eni. ʻA ia ko Toloa, Fasi Maʻufanga, ko e ikuna ia he taimi ni. ʻI he Mālō. Ko e ikuna ia ʻe Fasi Maʻufanga, ʻo sea ki he hoko atu e vaʻinga ko eni ko Kolomotuʻa, ki he pale ʻuluaki. Mālō, Haʻateiho. Kolomotuʻa pea mo Haʻateiho. Spartan. Spartan eni. ʻA ia ko e ikuna Fasi Maʻufanga ko e 19. Toe taimi e vaʻinga ʻOtu Muʻomuʻa mo Vaotā Koula. ʻI he hili ko ia e vaʻinga kuata fainolo ʻa Malisi ʻi Siako Veiongo. ʻA ia ko e hokohoko atu ai pē ena. Puka ʻe Fasi Maʻufanga, ke vaʻinga ia mo Toloa, ʻuluaki semifainolo ki he pale ʻuluaki. Kolomotuʻa ena ʻoku nau maluʻi mai e tafaʻaki tahi. ʻOsi ai ʻa Lampeti. Lampeti Havea ke ne kick off mai e vaʻinga. Tolo pulu māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni, aʻu ia ʻauti hangatonu ia ki tuʻa. ʻI fehālaaki ʻuluaki ia ʻa Kolomotuʻa. Foki atu ki loto ʻe tepi mei ai ʻa Haʻateihoia. ʻAlu atu ki loto ʻosi ai ʻa Tevita. Tepi pē Tevita tuku mai ki he tafaʻaki ko eni ki he kau fōueti mo e kau tautoʻa ʻa e timi ko ia ʻa e Sipateni. Tevita tuku mai ki mui. ʻAlu ʻo laku he tafaʻaki ki he ʻalu kia Sifa. Toe homo e pulu ia. ʻA ia ko e pulu ia ʻa Kolomotuʻa. Pulu ia ʻa Kolomotuʻa, pulu ia ʻa Viliami Helu. Lī ki loto Viliami, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Vave ʻaupito hono ʻohofi atu ia ʻe Haʻateiho, ka ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha faingamālie, foki ki mui. Aʻu ki he tafaʻaki, feinga ke tukuange e kapakau ki tuʻa. Hū hangatonu mai ki loto. Kei Kolomotuʻa pē, paasi mai kae ke maʻu lelei, paasi ʻe Joe. Homo e pulu, tau pē hono vaʻe, Joe ena ʻoku ne māmālie mai ki he laini tataʻo. ʻIkai, ʻoleva ke fakapapauʻi ke fakamaau pe naʻe homo e pulu, pe naʻe tataʻo. Yep. ʻIa, tataʻo ai leva Kolomotuʻa. Fakaava ia e ʻuluaki tataʻo ʻe Kolomotuʻa. Mei heʻenau kapakau ko ia ʻa Kolomotuʻa. Joe. Toe ʻakahi, ʻikai ke hū e ʻaka. Kuata fainolo eni hono tolu ki he ʻaho ni, Kolomotuʻa, Haʻateiho. Kei taki pē ʻa Kolomotuʻa ko e 5. Ko ia, 5 ki he 0. Kolomotuʻa ia. Vaʻinga ko ia ʻo e houa ni. ʻAi, ko e vaʻinga ko ia ʻo e houa ni ia, ē. Faingamālie ʻoku tau kau fakataha atu ai he houa ni. Tau kuata fainolo eni hono tolu eni. Kuata fainolo eni hono tolu. Ko e tuʻu e kai 5 ʻa Kolomotuʻa, 0 Haʻateiho. Kolomotuʻa eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. ʻAlu ʻenau laku ki tuʻa, ki he tautoʻa. Haʻo mai ki loto. ʻIkai pē ke ʻi ai ha faingamālie, lamipeti ena mo e kau tautoʻa ʻoku nau ʻi ai. ʻIa, tuku mai ki mui. ʻAlu atu pea mo Tevita. Tuku mai ki mui. Lusikava. Kau tautoʻa ko ia ʻa e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Tuku mai, haʻu. ʻIkai pē ke ʻi ai. Veʻe laini tataʻo pē eni, ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Feinga ke ʻohofi mai. Tō mai pē he laini tataʻo, ʻikai pē ke aʻu. Tuku mai ki mui. ʻAlu e laku ki tuʻa. Lamipeti. Hangatonuʻi mai. Saiti mai tokotaha, toki ʻatā ki tuʻa. Ka ko ʻene ava ʻaupito ia. Tuku mai pē ki he loto kolo tonu ʻa e tataʻo ko ia ʻa Kolomotuʻa. Aʻu ʻa Kolomotuʻa ki he laini tataʻo. ʻUnu hake e kai he taimi ni ʻo 10, teʻeki ke lau e ʻaka. ʻAkahi e lamipeti, hū. ʻAlu hake e kai 12 ki he 0, 12 ki he 0. Teuteu mai ʻetau kuata fainolo fakaʻosi, Malisi Siakoveiongo. ʻAho fakaʻofoʻofa moʻoni eni ʻene mokomoko. Tuʻu ia ʻa e vaʻinga he taimi ni, hangē ko ia ʻoku naʻe fakaongo atu ʻaneafi ʻe ʻEva Mafi ʻoku ʻi heni he faiako ko ʻetau timi toko fitu. Hangē pē naʻa mou vaʻinga ko ē ʻi Nuʻusila. ʻE fai ha vakai ki he fānau ko eni. Talitali lelei kimoutolu. Koeʻuhi ʻoku ʻi heni pē ʻa e faiako fakafonua ko ia ki he toko fitu. Toko fitu, ē. Ke tokoni. Ke tuʻu mai Lusikawa ki loto. Kia moutolu, ki hono vakaiʻi e fānau feʻunga pea mo ʻetau timi. Vaʻinga lelei, kae puli e talēniti ko ia. Sipateni ena, ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Kolomotuʻa, ʻalu e Lusi ki tuʻa. Aʻu. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie lelei. Hangē kiate au naʻe knock on. Pe naʻe paasi muʻa ia. Ke mole ai e faingamālie ko ia ʻo Kolomotuʻa ai. Lusikawa, Joe mo Penisimani. Ko e kau matatolu ia Kolomotuʻa. Hafe atu kia Viliami. Fesi ko Alampeti. Kae kehe, Sipateni eni, tuku mai ki mui. Kiʻi ʻalu ʻenau taufetuli ki ai. Maʻu lelei mai pē ʻe Kolomotuʻa, tuku ki tuʻa. Hoe toe homo e pulu ia knock on. ʻAlu e vaʻinga ʻoku ʻasi e fakatokolahi e timi ʻa Kolomotuʻa ʻi loto. Kae kehe. Tau angamaheni he kau striker ko ē ʻoku lele ko ē he loto malaʻe ko e tangata ko e monumanu eni ia ʻe kehe ʻaupito ʻetau toko fitu ia Kolomotuʻa. Kae kehe, ʻalu e vaʻinga ʻo nofo atu ki he veʻe mita 22 ko ia ʻo Kolomotuʻa. Feinga ke lī vave ʻa e pulu, ʻikai pē fakamaau ʻosi fuoloa, ʻe lī fakalelei pē ʻa e lī pulu ko eni. ʻA ko e ifi atu e taimi ko e mālōlō ē. ʻA ia ko e vaʻinga fakaʻosi pē ena. Ko ʻene mate pē pulu ko eni ko ʻenau mālōlō ia. Kolomotuʻa, tuku mai ki tuʻa. ʻA e foʻi ʻaka fakatau mai mei ai ʻa Sunia. Haʻu, haʻu, nau taufetuli mai kapakau e tafaʻaki ko eni. ʻOsi toʻi mai kapakau ko ia ʻa e Sipateni. Ka ʻoku pehē fakamaau, naʻe ʻi ai e knock on ai pea ko ʻenau mālōlō ia. ʻE tau ko eni. 12 Kolomotuʻa. Vaʻinga kuata fainolo hono tolu ki he ʻaho ni, kei taki ʻa Kolomotuʻa ko e 12. Kei Halakai ʻa Haʻateiho. Tuʻu hake konga hono ua he taimi ni. Tuʻu hake konga hono ua he taimi ni, kei maluʻi mai ʻe Kolomotuʻa he taimi ni e tafaʻaki ko eni Sunia Kaveka. Sunia Mafileʻo. Tuku mai ki mui. Ka ʻoku haʻu pē ʻa e ʻaka ia ʻalu ʻo ʻauti. Siʻi tau ai e tokotaha Kolomotuʻa. ʻAuti ai pē ia Haʻateiho. Haʻateiho he taimi ni ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Tafaʻaki ko ia ki he halfway he taimi ni. Kei lakulaku pē he taimi ni ʻa Haʻateiho ʻi tuʻa. ʻI ai ʻenau kau tangata. Pāuni mamafa ʻi he tautoʻa mo e fōueti Paula, Tausinga mo ʻApolosi. Haʻo mai, haʻo mai foʻi lele ko ia. Haʻo ʻo pē kaleni tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIo, foʻi tataʻo ia ʻApolosi. Nau toki fakahoko atu pē hingoa ʻApolosi he kau matatolu ko ia he timi ʻa Sipateni. Mo ʻene maʻu e pulu. Mo ʻene tataʻo ia. Toe ʻakahi pē ʻApolosi hū. 7 ki he 12. ʻE tuʻu ia e kai. Foki ki he laine hāfoi ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Sipateni. Tolopu māʻolunga mai, tuku mai ki lalo. Kolomotuʻa. Toʻo hake ia ʻe he Poasi. Poasi, tuku mai ki mui. ʻAlu atu pē mo Sunia. ʻAlu atu ki tuʻa kia Lusi. Lusi Kava, mate atu, tēkolo ki ai, tuku ki lalo. Toe maʻu pē Kolomotuʻa. Paasi ki tuʻa ki he kapakau ki tuʻa. Kakalo atu mei ai ʻa Kolomotuʻa. Toe paasi mai ki loto. ʻAlu atu pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. ʻIo. Toe aʻu ʻa Kolomotuʻa ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo, ʻunu hake kai ʻo Kolomotuʻa ʻo 17. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. 17 teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAkahi ia, ʻikai ke hū e ʻaka. Ko e vala ke pē kai 17. 17 ki he 7 ki Kolomotuʻa. ʻE tolopu kick off ʻa Kolomotuʻa mei he laine hāfoi. Lambeti. Tolopu nounou atu pē, ʻalu atu ki ai ʻa Lusi, toʻo hake pulu. Tolongi mai ki tuʻa, ʻosi ʻi ai e kau tautoʻa mo e fōueti ai. ʻAlu atu pē mo Poasi, pea mo e liʻi ki tuʻa ki he kapakau. Ko e toe takai atu ai pē, feinga pē ki loto kolo, ke ofi ki he ʻaka. Toe tataʻo ʻa Kolomotuʻa ia. ʻUnu hake kai he taimi ni ʻo 22. Teʻeki ai ke lau ki ai pē mo e ʻaka. ʻOsi mālōlō foki eni ko e konga hono ua eni ʻoku ʻi ai. 22 Kolomotuʻa ki he 7 ʻa Haʻateiho. 24. ʻAlu hake kai ʻo 24. Ngalingali pē toe kiʻi matangataʻa ange he taimi ni ki he timi ko ia ʻa e Sipateni ke nau tuli kai. Tolopu atu ʻe Lampeti. Toʻo lelei mai pē ia ʻe he Sipateni. Haʻu ki loto. Kau playmaker ena ʻa e Sipateni ʻenau ʻi ai he taimi ni. Lopeti. Masi ko Lopeti Wolfgram. Kae kehe. Pea fakamaau naʻe paasi muʻa. Pea fakamaau naʻe paasi muʻa e foʻi paasi ko ia. ʻIo, kiʻi fetongi ʻa Lampeti. Kae kehe, pulu ia ʻa Kolomotuʻa. Tuku ki he kapakau ki he tafaʻaki toʻomataʻu, ʻosi ʻi ai ʻa Peni ai. Foki ki loto, papae atu ʻa Poasi, ki heʻene kiʻi ʻaka fakatō. Nau taufetuli ki ai. Maʻu mai e leʻo kolo ko ia ʻa Haʻateiho. ʻOsi aʻu atu ki ai ʻetau hoa. Hateiho. Kei ʻi ai pē pulu, tuku mai ki he tautuaʻā he taimi ni. Kia Kahifakatō mai ʻe Tevita. Toe lele mai pē Tevita ke ne toe toʻo hake pulu he taimi ni, kei maʻu pē ia. Ka ʻoku vave pē kava mai e tifeni ko ia ʻa Sipateni, ka ʻoku tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Kolomotuʻa ʻo e heu e pulu, ngāueʻaki e nima. Sipateni he taimi ni ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Tolongi lōloa ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai e kau tangata taukei ʻa Sifa. Ngie mo e kau tangata ko ia ʻa Sipateni. Hangatonu, ʻio, hangatonu ʻi ai pē ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. Ko e tokotaha e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa he taimi ni ʻoku tokoto ʻi loto malaʻe. ʻAkahi ʻo hū. ʻI taʻofi e vaʻinga. ʻI he 14 ki he 24. 14 ki he 24 e kai he taimi ni, 24 Kolomotuʻa. 14 e Sipateni. Kiʻi taʻofi e vaʻinga, tokotaha e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa ʻoku tokoto ʻi loto malaʻe. ʻIate au ko e toe hū atu pē fesi ko fetongi ʻa Lamipeti ko e toe lave ai ʻi loto. ʻI taʻofi e vaʻinga ai, fakamālō ai pē ki he kōmiti ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa. Koeʻuhi ko e poupou, lava ke tau kau fakataha ʻi he fakamafola ʻo e Tautau Toko Fitu. Takai hono ua eni e Tautau Toko Fitu ʻa Kolomotuʻa eni. Ko ʻetau aʻu mai ki he ngaahi kuata fainolo. Mahino e tuʻu he taimi ni, ko e talitali ai ʻa Toloa pea mo Fasi Maofanga ʻuluaki ki he kuata fainolo e ipu. Ko ʻene ʻosi pē ngaahi tau kuata fainolo ko eni ʻe hoko mai e ngaahi kuata fainolo ko e poulu. ʻA ia ʻe tafa malaʻe ai e ʻOtu Muʻomuʻa ia mo e Vaotā Koula. ʻA ia ko e foʻi ko ē heni ʻe hoko atu ai. Ia mo e foʻi ko ē he kuata fakaʻosi, ko e ngaahi timi ʻe fā te nau semi ko ē ʻi he poulu. Kae ʻunu e foʻi fā mālohi ki he semi fainolo ʻo e ipu. Pea toki hokohoko leva mei ai e ʻalu hifo e kau foʻi ko ia, ʻo toe hoko atu mei ai hono ʻa e ngaahi takai hoko mai. ʻOku kiʻi lahi e fiemaʻu pelepelengesi e lavea ko eni, fiemaʻu e mohenga ke fata ai. Pelepelengesi ʻaupito e lavea ko eni, fiemaʻu ʻaupito ʻa e fakaalaala lelei hono feingaʻi ke hiki ki he mohenga, feingaʻi hono tuku mai ki tuʻa, ʻe fai leva ha ngāue ki ai. ʻOi, ʻoku kiʻi tuʻu e vaʻinga ai he taimi ni, toe ʻa e ongo kuata fainolo ʻe taha, toe pē kuata fainolo ʻe taha. ʻA ia ko ʻetau aʻu ia ki he fakaʻosi ko ia ʻo e ngaahi kuata fainolo. ʻE, ko eni kuo tuku mai ki tuʻa ʻe fai ki ai ha tokanga ia e kau toketā. Kae hoko atu e vaʻinga he taimi ni ʻi loto malaʻe ia Kolomotuʻa he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. Tuku mai ki mui, tolongi lōloa mai kia Lusi Kava. Haʻu ai pē ki he tafaʻaki ko eni, ʻosi ʻi ai ʻenau kau tautoʻa ai mo e fōueti ai. ʻAlu atu pē mo Noke. Tolo ki tuʻa. ʻAlu aʻu ki he kapakau ki tuʻa, ʻosi tuʻu mei ai ʻa Lampeti Havea. Toe takai atu ki ai ʻa Sunia. ʻAlu atu ai pē he tapaʻi laine. Ki he laine tataʻo. ʻO toe tataʻo pē mo e ifi atu e taimi ia, ko e lava ia. 29 ki he 14. Ko ʻene lava ia e vaʻinga ko eni ʻa Kolomotuʻa pea mo Haʻateiho. Ikuna e Kolomotuʻa ko e 29, toe ʻa e fakahū ki he 14. Mālō, kei ʻi ai pē faingamālie ki he vaʻinga. 29 ki he 14 e vaʻinga ko ia. Hoko atu. Malisi Siakoveiongo. Tuʻu e vaʻinga he taimi ni, kuata fainolo fakaʻosi. Kuata fainolo fakaʻosi eni. Ko e timi ko ia Malisi, pea mo e Siakoveiongo. Malisi mo e Siakoveiongo. Ko e kuata fakaʻosi ia ko eni, ē. Mālō, Siakoveiongo. Timi ʻa Sia, timi ʻa Malisi. Kātaki, teuteu mai ʻOtu Muʻomuʻa, Vata Koula. Maʻu ia te mo vaʻinga ʻi he vaʻinga hoko. Timi ʻa Malisi ʻoku nau kick off mai. Timi ʻa Sia ʻoku nau maluʻi atu e tafaʻaki ko eni ki he Sunia Mafileʻo. Tuku mai ki lalo, ʻikai ke maʻu lelei hapo e Vainikolo. Tō e pulu ia ka kuo pehē fakamaau, ko e knock on ia. Knock on ia Vainikolo Halafihi. Maʻa e timi ko ē Sia. ʻA ia ko e pulu leva ia ʻa e Malisi. Pulu ʻa e Malisi he taimi ni. Ko ia Richie. Ko e hafe ia. Kau tangata vaʻinga ia ko e timi ʻa e Malisi. ʻAi ke lī ki loto, tekelele, Richie, toʻo ki mui, ʻasi mai pē mo Seluini. ʻAlu ki tuʻa ʻo aʻu ki heʻene kapakau ki tafaʻaki kia Anthony, ka kuo maʻu he tēkolo, tuku ai ki lalo. Foki e laku he taimi ni. ʻO aʻu mai ki heʻenau kau fōueti ʻoku toe fakatokolahi mai mei ai ʻa Paea. ʻAlu ki tuʻa ko Owen eni ʻoku tuʻu kapakau mai mei tafaʻaki ko ē. Kakalo mai ki loto. Kei kalo pē. Mono hifo ki loto kia Sali. Toe mono mai kia Owen ka knock on e pulu. ʻIkai ke na feongoongoi ʻi he tuʻu ko ia. ʻAi ke mole pulu ia, pulu ia ʻa Sia. Pulu ʻa Sia, ka ko ʻenau sikalamu. Pulu ʻa Sisi. Lī ki loto Sisi, takai ia ki he tafaʻaki blind side, ʻalu tokotaha pē ia ai. Kuo vave ʻaupito e tuli atu ko ē ki ai, ka kuo toe saiti mai ki loto. Mono mai ki heʻene kau fōueti, tuku mai ki mui, AJ, haʻu ai pē kia Vainikolo. Tolongi lōloa Vainikolo ki tuʻa ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki toʻohema, ʻosi teleʻi hake ia ai. ʻAlu e laku ki loto. Kei toe fakapapaʻe mai ki loto. Toki mono mai ki he tafaʻaki ko eni, kuo ʻosi ʻi ai pē mo e kau fōueti ai ʻa e timi ko ia ʻa e Sia ko Veiongo. ʻAlu e vaʻinga taimi ni ʻo aʻu ki he mita 22 ko ia ʻa Malisi, kei maʻu pē Sia ko Veiongo ai. AJ, mo e kau Velepulu, ʻalu atu, hangatonu ia atu ai pē. Teʻeki ai ke aʻu. Puke tuʻu ai. Ko e hā e lave fakamaau, pe kuo aʻu. ʻIo, tā ko ena kuo aʻu. Aʻu pē. Tataʻo ko ia ʻe Sia. Hangē te ko valu. Ko Hokeʻasi. Toe ʻa e ʻaka. Ko e fua tataʻo ia ko Sia, toe ʻa e ʻaka. AJ. ʻAkahi māʻolunga ʻalu atu hū. Ko e kai ia ko e 7 ki he 0. 7 ʻa e Sia, 0 ʻa e Mālisi. Foki mai ki he hāfoi, ʻe kick off atu pē ia ʻe he timi ʻa e Sia ko Veiongo. Tolopu māʻolunga atu ʻe Vaiola. ʻAlu atu ki he tafaʻaki kapakau. Kamata homo mai kapakau ʻa e Mālisi ka kuo toe knock on hono nima. Ko ia ko e toe pulu ai pē ia ʻa e Sia. Te nau sikalamu atu ai pē he tafaʻaki laine ʻauti ko ena ki he fakahihifo. Tafaʻaki laine ʻauti fakahihifo, pulu ia he timi ʻa e Sia. ʻAi, fuoloa, ē? Free kick. Tepi vave mai pē Mālisi he taimi ni. Haʻu kae toe homo e pulu ia. Toe mole pē faingamālie ko ia ʻo e Mālisi ai. ʻE toe sikalamu ai pē e timi ʻa e Sia. Toe pulu ai pē ia ʻa Vaiola. Pulu ai pē ʻa Vaiola. Tuku mai Vaiola ki mui kia Montisa. Montisa, ʻalu atu. AJ. Tuku ai ki lalo kei Siape. Ngali mole pulu ki he Mālisi, nau kiʻi feinga ko ē ke maʻu e pulu. Atu foki kiʻi hekeheke pulu kuo vikuviku e malaʻe. Kuo kiʻi tuʻu mai ʻuha he taimi ni. Kiʻi tuʻu mai ʻuha he taimi ni ka ʻoku mahino pē tānoano mo e vikuviku e malaʻe. ʻE pau pē ke ʻi ai e ngaahi nānunga ʻo e hekeheke malaʻe. Sisi. Tuku ki loto, AJ. Haʻu ki he tafaʻaki hema, toe ʻene kapakau ai e tokotaha e tafaʻaki ko ia. Paasi atu pē ki ai, takai ki tuʻa, valu. Takai ki tuʻa, kae homo e pulu he tēkolo. Tautea ʻe fakamaau ai ʻa e Mālisi. Tali māʻolunga. Pulu eni ʻoku kia Vaiola he taimi ni. ʻI tukuʻi atu pē ki he tuliki fuka. ʻAi pē hanau kiʻi laine ʻauti, mita 5 ai. Ka nau feinga ki he laine tataʻo. Tuʻu e kai ia, ʻoku 7 e Sia, 0 e Mālisi. Kei tuʻu faingamālie pē kai ki he ongo timi loua. Konga ʻuluaki pē eni teʻeki ke mālōlō. Taili ki he pulu. ʻI tuʻu e ʻuha ka ʻoku kei malumalu talavai pē. Hangē pē ko eni ʻoku tau fononga mo ia ʻe lolotonga ni. Toʻo lelei foki pē ia ʻe Kolomotuʻa, Sia ko Veiongo. Nau kiʻi fakamaʻu ka nau tekeʻi e taimi ni molo. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻalu atu, toe pē tokotaha ʻi tuʻa. ʻAlu atu, ʻalu atu ki he tuliki, tukuʻi hifo ai ʻi he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Mālie ʻaupito e molo ko ia ʻe Sia. Tātā taha foki ha te sio kita ki ha rocking maul ʻa e tautau toko fitu. ʻI meʻa ko e te sio pē he lau ko ē ʻa e kau Fisi. Laʻilaʻi nima pē. ʻA ko eni ʻoku fai he Sia ko Veiongo ia ʻa e rolling maul. ʻI he taimi ko e mālōlō, toe ʻa e ʻaka, 12 ki he 0. ʻAka he huhu. ʻIo, 14. Tuʻu ia e vaʻinga ko eni, 14 ko e Sia, quarter final 0 ʻa e Malisi. ʻI he ʻuluaki konga, ʻoku taki ʻa Sia ko Veiongo ko e 14. Kei halakai ʻa Malisi. Teuteu mai e vaʻinga hono nima ki he ʻaho ni, ʻOtu Muʻomuʻa, Vātā Koula. Mou ʻai e vaʻinga heni. Mele, Mele Talipulu. ʻOku fē ʻa Mele Talipulu? ʻIkai ke toe ʻatu ha vahe. ʻAi ke tuʻu hake e konga hono ua he taimi ni. Maluʻi atu e Malisi e tafaʻaki ko eni ki he Jim Sunia Mafileʻo. Mālō Mele. Ka e kick off mai ʻa e Sia. ʻI ai e ʻikai ke mita ʻe 10 ia. Tepi vave ʻaupito pē timi ko ia ʻa e Malisi he taimi ni. Nau kau playmaker ʻenau ʻi ai. Paea, ko Taholo, ko Seluini. Toe faingamālie ena ʻo e timi ʻa e Sia ke nau kiʻi ʻohokai mai mei honau mita ʻe 10. Lī ki tuʻa. AJ, ʻalu ai pē ki tuʻa. Poki mai ki mui. Vaiola ena pea mo AJ mo e kau playmaker ko ia ʻa e timi ʻa e Sia ʻoku ʻi ai he taimi ni. Toʻo ʻe Vainikolo, tuku ki tuʻa. Mole pulu ia he taimi ni. Feinga e Malisi ke nau kiʻi hū mai ā leva ki tuʻa. ʻAlu e laku he tafaʻaki ko eni, kakalo. ʻO maʻu ʻaupito, ʻova e kapakau ki tuʻa. ʻAlu, ʻosi kava hake pē mo e leokolo ki loto. Toe foki mai ki mui. ʻAlu atu ai pē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha felave. Aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIo, aʻu ai e Malisi ia ki he laini tataʻo. 5 ki he 14, teʻeki ai lau e ʻaka. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Tolopu ʻo hū, ko e hala ko 7. Tuʻu ia e kai he taimi ni, 14 Sia ko Veiongo, 7 Malisi. 14 e Sia, 7 e Malisi. Ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Quarter final fakaʻosi eni. Tolopu kick off atu e Malisi, Kolomotuʻa Sia. Toʻo lelei mai pē ia ʻe AJ, haʻu he taimi ni, taliʻi he tēkolo. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa e Sia, ko e hū mei he tafaʻaki, tepi vave ʻaupito pē ʻa e Malisi he taimi ni. Nau kiʻi feingaʻi e kiʻi foʻi toenga taimi ko eni, ke nau maʻu e hanau, ka nau mālohi, ē. ʻIkai ke, lakulaku, foʻi toko ua pē ena ki he toko tolu ʻa e Sia. Tekeʻi mai ki he ʻauti ʻo ʻauti mai ki tuʻa. Ka kuo tauteaʻi he fakamaau ai ʻa e timi ko ia ʻa e Sia, ko e ʻikai ke tukuange tēkolo. Haʻu e laku he taimi ni ki tuʻa e Malisi. ʻOva e Malisi ki tuʻa. ʻOva. ʻAlu atu ai pē ki he loto kolo. ʻO tataʻo. Foʻi hoko ua hake pē ʻa e Mālisi, ʻakahi ʻo hū. ʻAlu hake taimi ni ʻo na māhanga ko e taʻo 14. 14 ki he 14, ko e tuʻu ia ʻa e kai. Foki mai ki he laine hāfoi. Seluini, tolopu māʻolunga Seluini, toʻo lelei hake pē ʻe Vainikolo. ʻAlu hake tafaʻaki, lele fakapapae pē, tali ia, tuku ki lalo, mono mai ki mui. ʻI heʻenau kau fōueti ai kia Lopeti. Puke tuʻu ʻa e molo ʻi ʻolunga, feinga e Mālisi ke nau hanga maʻu e pulu ko eni, ka nau ʻateki atu ai pē ʻi he mita ʻe 10. Mālie ʻaupito e anga fakakaukau e timi ko ia e Mālisi. ʻAlu atu mo e fetongi ki loto, kiʻi pamu mānava. Kiʻi tekeʻi ʻa e leva ki he toenga taimi ko eni. Ki ha foʻi kai. Lolotonga māhanga foki e kai taimi ni. Mahino pē ʻe ʻikai ke māhanga. Kuo pau pē ke vete pē ke ʻoua ʻe māhanga. Tuku ki loto ʻe Sali. Aʻu ki mui. ʻAi, toe tautea ʻe he fakamaau ai ʻa e Sia. ʻIkai ke tukuange ʻa e tēkolo, ʻunu atu. ʻUnu atu taimi ni. Vave ʻaupito hono feinga ke lele ʻaki e vaʻinga he taimi ni he kauleka ko eni ʻa e Mālisi. ʻAlu ki tuʻa e tafaʻaki tō hema taimi ni. ʻOva ki tuʻa. ʻAi ke vaʻu pē tau hoa ki ai. Tuliki tō hema eni. Mālisi homo e pulu, ʻe pehē fakamaau knock back pē. Maʻu ia ʻe he Sia he taimi ni, haʻu pea mo ʻa e Sia, ka ko ena kuo toe mole faingamālie ʻo e Sia. Pulu ʻa e Mālisi he taimi ni. Ko e tātāʻi pē eni ʻa e taimi. ʻI he konga hono ua, naʻe kei māhanga pē. Naʻe kei māhanga pē, mahino ʻe ʻosi e vaʻinga, kuo pau pē ke vete, ke ʻoua pē naʻa māhanga. Paea, lī e pulu takai mai ki mui. Tuku mai, haʻu pē ki tuʻa ki heni kia Seluini mo e kau tautuaʻa. Haʻu ki he kapakau ki he tafaʻaki ko eni. Saiti, takai ki tuʻa ka naʻe fetohotohoʻi atu ai pē. Ko ʻene aʻu ia ki he laini tataʻo. Ko ʻene ʻova ia ʻa e kai. Ngalingali, naʻa ko hono silaʻi ia he Mālisi ʻa e vaʻinga. 19 ki he 14 he taimi ni. Toe ʻa e ʻaka. Pea ko e toenga e taimi, ʻoku toe siʻi pē. Toe tuli kai mālie ʻaupito ʻa e Mālisi, naʻe ʻosi 14 e timi ʻa e Sia. Pea nau toki tataʻo. Toe ʻakahi ʻo hū. Toe ʻalu e kai ia 21. 21 ki he 14 he taimi ni e kai. Mālisi. Tolopu atu e Mālisi he tafaʻaki ko ia ki kō, toʻomataʻu ʻalu pē pulu ʻauti. ʻA ia ko e pulu ia ʻa e Sia. ʻA ia pē naʻe ʻuluaki knock on ʻi loto e Mālisi ia. ʻEne lele ko ē ki he pulu. ʻIkai ke. Pulu ʻa e Sia. Ko ē naʻe tau, naʻe ʻikai ke knock on ka naʻe tau hono vaʻe. Toe tā hifo pē ia ʻo toe ʻauti. Laini ʻauti ia ʻa e. ʻŌ, ko e ifi ʻa e taimi ē. Ifi ʻa e taimi ē, hangē naʻe ʻikai ke hangatonu e lī. Ka ko ʻene lava ʻana ia. Kuo ikuna e timi ko ē Mālisi. ʻA e kuata fainolo ko ia. Vaʻinga ko ikuna e Mālisi. Ko e kai ko e 21 ki he 14. 21 ki he 14. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ē taimi ni te tau ʻunu leva ke toe vilo mai pē. Pea mo Mālisi. ʻA e hoko mai ʻo Muʻomuʻa, Matakoula. Semifainolo eni ia ki he poulu. Hoko mai ai e ngaahi timi ko eni. Ko ʻetau vilo eni ki he nima, ono, fitu, valu. Mo muʻomuʻa, ē? Mālō. Ko ia, tuʻu ia he taimi ni Vaotā Koula mo e ʻOtu Muʻomuʻa. Naua ia ʻi heni. ʻE Vaotā eni ʻoku nau maluʻi atu e tafaʻaki ko eni ki he timi ko ia ʻa e Sūnia Mafileʻo. Tolopo atu. ʻAi, ʻikai ke aʻu e ʻaka. ʻIkai ke, ko e tuʻu ia e vainga he taimi ni. Ko ena ʻOtu Muʻomuʻa ena ʻoku haʻu aʻu ki he kapakau he taimi ni ko e taiva pē ki he tuliki. Ko e aʻu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Yep. ʻUluaki fuofua tataʻo ia kuo fai ia he timi ko ena ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Toe ʻakahi, ʻikai ke hū e ʻaka. Ko ia ʻoku ʻalu hake pē ʻo nima. Tataʻo mālie naʻe fai e ʻuluaki. ʻIkai pē ke aʻu. Vaotā eni te nau pulu nautolu ia he taimi ni. ʻI tepi pē ia ʻe ʻEneasi, ʻalu atu, ʻEneasi, hangatonu atu. Tēkolo ʻuluaki, mono mai ki mui. ʻAlu atu pē kau fōueti, mo e tautoʻa ko ia ʻa e timi ʻa e Vaotā, Mōsese. ʻAkahi fakatō ʻe Mōsese ki he tuliki ko eni ki heʻene kapakau. Tuli atu ki ai ʻa Naisa. Toʻo e pulu. ʻAlu atu pē ki he tuliki. ʻAno toe pampaʻi mai tēkolo ia. ʻAlu atu ʻo tataʻo. Ko ia kuo toe tataʻo. Aʻu atu e Vaotā Koula tataʻo. 5 ki he 5, teʻeki ai lau e ʻaka. 5 ki he 5, teʻeki ai lau e ʻaka. ʻIkai ke hū mo e ʻaka ko ia. Ko ia te nau māhanga ai ko e tauʻaki nima, ē. 5 Vaotā, 5 ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Foki mai ki he laini halfway ʻe tolopu kick off mei ai ʻe Vaotā, Mōsese. Tolopu māʻolunga Mōsese ki he tafaʻaki kapakau, toʻo hema. Toʻo lelei mai pē he kapakau ko ia ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa kae pehē fakamaau naʻe paasi muʻa e kiʻi foʻi paasi ia. ʻA ia naʻe ʻikai ke hangatonu. Pea naʻe knock on mai siʻi lane puke pulu. ʻA ko ia, ko ʻene tuʻu ia. Sikalamu ʻa e Vaotā. ʻI he mita 10 atu pē ko ena ʻo e timi ko ia ʻOtu Muʻomuʻa. Lī ki loto, ʻikai ke fiemālie fakamaau ki ai. Pulu ʻa Kulisi. Ia. Ngata ko Anuanu. Lī ki loto, toʻo mai ki mui. Kei toʻo atu pē ʻa Manu. ʻAlu, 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 ʻalu ai pē ia ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Haafe pē ia. Toe aʻu ai ʻe Vaotā ia ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻAkahi ʻo ʻikai ke hua e ʻaka. Toe ʻalu hake pē 10. 10 ki he 5. Tuʻu ia ʻe Kai. Tolopu mei he laine halfway. Mōsese, ʻalu atu ki he tuliki, toe maʻu pē ia ʻe Tolo, ʻe Vaotā, tuku mai kia Sione. Ka Naisa, haʻu e pulu ki mui. Hū atu mei loto ai ʻa ʻEnesi. Paasi mai, faʻo paasi taimi ni ʻotu muʻomuʻa. Ka kuo vave pē hono ʻaofi atu, kei maʻu pē, laku ki tuʻa. Tuku mai ki mui. ʻO laku ki tuʻa. Meimei homo e pulu mei he nima kae maʻu pē. ʻO he taimi ni kau tangata pāuni mamafa e timi ko ia ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Tuku mai ki mui. Haʻu pea mo ʻUluaki. Laku ki tuʻa, laku ki tuʻa. Kamata hū mai ai ka kuo taʻofi tuʻa atu ai ʻa Lemisio. Lemisio ki tuʻa ki heʻene kapakau ki tuʻa. ʻIo. Foʻi tataʻo mālie ia e timi ko ia ʻOtu Muʻomuʻa. Naʻe fakahoko ia ʻe Nio. Nio ʻUluvalu. Toe ʻa e ʻaka. Manatuʻi kuo 10 ki he 5. Ka toe hala poini ʻe maha. ʻOla ke taimi ni ʻo na mahanga ko e taʻoki 10. Teʻeki ai lau ki ai ʻaka ko eni. Ko ia, na mahanga. ʻOla ke pē na mahanga ko e taʻoki 10. Foki ki he laine halfway e tolopu kick off mei ai e timi ko ia ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Pulu. Tolopu hangatonu mai ʻosi talitali lelei atu mei he tafaʻaki ia ko eni ʻa e kau tangata lele pulu ko ia ʻa e Vaotā Koula. Haʻu ai pē ki tuʻa ki heni. Nale, tuku mai ki lalo. Maʻu ia ʻe ʻEneasi, tuʻu he pulu. Feinga ke toʻo pulu ka ko ena. ʻI faingamālie, Mōsese. Tuku ki tuʻa ki he tafaʻaki ko ē kia Naisa. ʻAlu aʻu ki he kapakau ki tuʻa. Toe homo pulu ʻo knock on ka kuo faingamālie e timi ko ia ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa he taimi ni. Loto kolo ʻe hangatonu ki ai Vainga he taimi ni. Toe kaihaʻasi pē ia ʻe he Sia, ka kuo tauteaʻi he fakamaau ai ʻa e timi ko ia ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Koula, Vaotā Koula eni. ʻAlu atu e pulu he taimi ni. Pea mo Nale. Paasi ki tuʻa ki heʻene kapakau ʻosi tuʻu mei he tafaʻaki tuʻa Kulisi. Kulisi. Tuku hifo ai ki lalo. Toe toʻo hake pē Nale. ʻAlu atu. ʻAlu atu. Tēkolo ʻuluaki ena hao ai. Veʻe vave ʻaupito e kau tuli. Ka ko e maumau fuʻu sino lahi ʻaupito e masiʻi ia, ʻoku ʻikai ke lava ia ke tēkoloʻi, ē. Toe aʻu ai e timi ko e Vaotā. Nale Penisa. Toe tataʻo. Tuku mai kia Mōsese Taufaloa, kapiteni pē ia. ʻIkai ke hū e ʻaka. 15, ko ia te nau mālōlō ʻaki ia. Mālōlō ʻaki ia, kuo 15 e Vaotā, kae 10 e ʻOtu Muʻomuʻa. Kei taki pē Vaotā Koula ko e 15 ki he 10 ʻa ʻOtu Muʻomuʻa. Tuku hake konga hono ua he taimi ni e semifainolo ko eni, ʻuluaki semifainolo eni. ʻA ia ko Hake Hoia mo Siakoveiongo. ʻOtu Muʻomuʻa pea mo e Vao Takoula. Toloa Fasi-Maofanga, hoko mai pea Kolomotuʻa Laini hafu ia e timi ko ē ʻOtu Muʻomuʻa. Tolopu māʻolunga atu. Pea ko e tēniti ko ia ke faʻahi fakahahake. Ko e toutou ui mai ke mou meʻa ange. Haʻu he taimi ni e timi ia ʻa e Vaotā he taimi ni. ʻOua te ke toe hela ki loto kolo. Tau ke he fakamaau ʻa e timi ko ia ʻa ʻOtu Muʻomuʻa ko e tali māʻolunga. E tepi pē ʻa e timi Vaotā ʻalu ki tuʻa ki heʻenau kau fōueti ki tuʻa. Tuku hifo ki lalo, paasi hake kuo faʻo paasi ka toe knock back pē, ʻalu pē vaʻinga. ʻOtu Muʻomuʻa, ʻoku ʻi ai e vaʻe pulu he taimi ni, fute atu pea mo Lemisio. Tuku mai ki mui ʻi heni. Kei maʻu pē he timi ko ia ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. ʻOsi ʻi ai mo ʻenau faingamālie ki he tautea. ʻIkai ke tuku ange tēkolo. Tepi vave atu pē ia he Tino, ʻalu e laku ki tuʻa. ʻAlu atu ki he tafaʻaki ko eni, ko ena 26, tali ia ia Tevita ai, tuku mai ki mui. Tautea he fakamaau ai ʻa e timi ko ia ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Vaotā ena ko e faingamālie ena ke nau haʻu ai. Mono ki he kapakau ki tuʻa, ko e taufetuli ai pē ki he laini tataʻo. Ko fē e ʻuluaki. Iop, heke mai he ko e, heke ko e malaʻe ʻoku ʻikai ke toe meʻa. Tō kita he mita 5 ʻo hekea mai ai aʻu pē ia. Ko e tataʻo ʻa e timi ʻa Vaotā. Ko Sione Taufelungaki. Ange ka tau ko Naisa ena ia. Naisa Folau. E tataʻo. ʻIkai ke, ʻakai. ʻIkai ke hū e ʻaka. Toe ʻalu hake pē kai he taimi ni ʻo 20 ki he 10. 20 ki he 10. ʻAlu atu e fetongitongi mei tuʻa he taimi ni. ʻE kiʻi taʻofi e vaʻinga ai ʻoku ʻikai fai e fetongi. ʻE mo e tokotaha ʻoku fiemaʻu ke tokanga toketā. Tokanga fakatoketā ki ai. Tuku mai ia ki mui. ʻEneasi, haʻu ki mui. ʻOi, ʻOtu Muʻomuʻa. Lele mai siʻi kapakau ia ʻOtu Muʻomuʻa, ʻo tō pē ia ai, ʻoku teʻeki ke aʻu ki ha tēkolo ia Romney. ʻIkai ke he ʻOtu Muʻomuʻa eni ʻoku ʻalu he taimi ni, hū ia ki loto ʻe Lemisio. Lemisio. Kei fute pē mai pulu. Tuku ki lalo. Feinga ke fakatātā mai ki tuʻa. ʻOfa. Haʻu pē ki tuʻa. Tuku mai, tuku mai ʻo aʻu ki he kapakau ki tuʻa. ʻAlu atu ai ʻa Romi. Romi Vanila. Tuku mai ki tuʻa heni kia ʻOfa. ʻOfa. Mate mo e pulu. ʻOfa ʻOtuafi. ʻIkai ke, kei maʻu pē he timi ko ia ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Tuku mai ʻe Lemisio. Paasi ki tuʻa. ʻIa Pulu, mate mo e pulu ai. Toe vilo atu pē ki he tafaʻaki ki tuʻa ʻa Lemisio ʻo toʻo e pulu ai. Ka kuo tali ia ki tuʻa ke ʻauti. Ko ia te nau fakahoko e laini ʻauti, ko e pulu ʻa e Vaotā. Konga hono ua eni, kei taki e Vaotā Koula ko e 20 ki he 10. ʻUluaki semifinal eni ʻo e poulu eni, tau ʻunu tautolu ki ai. ʻA e semifinal ʻe ua, pea hoko mai leva e semifinal ʻo e ipu. ʻAi ke lako he taimi ni e Vaotā, ʻalu ʻo aʻu ki tuʻa kia Sione. Sione Taufeʻulungaki ena, ʻene kiʻi ʻakahi fakatō mai, toe tuli mai ki ai, tuli mai ki ai, muʻomuʻa mai, kiʻi sokaʻi mai. ʻIkai ke tau hono vaʻe ai, ka toki tau hono vaʻe, nau taufetuli mai, ʻo, toe puna mai pē ki ai ʻa Sione ʻo tataʻo. Ko ia, ʻo e toe aʻu ai e Vaotā Koula ai, ki he laini tataʻo. Sione Taufeʻulungaki. Toe ʻunu hake kai he taimi ni ʻo 25, teʻeki ai lau e ʻaka. ʻIo, ʻikai ke hū ia, 25. 25 ki he 10, ko e tuʻu ia e kai ia, ē. ʻA ia ko e ʻuluaki semi ia e poulu ia, Vaotā Koula mo e ʻOtu Muʻomuʻa. Hoko mai ai ʻa Haʻateiho pea mo e Sia ko Veiongo. ʻI he ʻosi eni, ē. Kae kehe, kiʻi ʻunu atu he taimi ni ʻa e timi ko ia ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Lele atu e tafaʻaki ko eni e pulu. Paasi ki tuʻa kia ʻOfa. Kakalo mai ʻOfa. Kei kalo mai pē. Tuku mai ki lalo. Ē, kātaki. Ko ʻOfa naʻa ku ʻi loto, ko e masi kapakau ʻe ia ʻi tuʻa ko ē. Kae kehe, tepiʻi vave atu pē ia ʻe Lemisio. Kae tautea ʻe fakamaau ai ʻa, toe tautea pē. ʻIkai ke mita 10. Tepiʻi vave pē Lemisio. Mono mai ki loto. Haʻu kia ʻOfa. ʻOfa, saiti atu ki loto. Ka kuo tauteaʻi he fakamaau ai ʻa e timi ko ia ʻa e Vaotā. Pulu ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Tepiʻi vave pē ia. Hangatonu atu. Pea mo Lemisio. Tuku ai ki lalo. Toe tautea pē. Tepiʻi pē ia e tuliki. ʻAlu atu ki he tuliki. Aʻu ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Toe aʻu ai e timi ko ia e ʻOtu Muʻomuʻa. Lako 15 ki he 25. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. 15 ki he 25. Ko ia, mamaʻo atu e ʻaka ia. 15 ki he 25. Tuʻu ia e kai, tātaaʻi pē mo e taimi. ʻA ia ko e fetongi. ʻAno tolopu māʻolunga atu. Tō mai Sione Tuʻungafasi. Mono hake ki loto kia Naisa. Toe tuku atu pē ki mui. Haʻu ai e kau fōueti ko ia ʻa e Vaotā. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa ko e offside. ʻUnu mai, ʻunu mai. 13. Haʻu ki tuʻa. Lemisio. Ko e hifia e taimi mei tuʻa, ko e mate pē pulu ko ena, ko e lava ia. ʻI ʻAkai fakatō mai ki loto ka nau taufetuli mai ki ai, tuli mai ki ai ʻApenisa. ʻIkai pē ke faingamālie. Toʻo hake ia ai ʻe Toloa he taimi ko ena. Sione Tuʻunga, Sione ʻalu ki sokaʻi ki tuʻa ki heʻene kapakau ka ko e sokaʻi ia ʻalu ʻauti ki tuʻa. Mālō ʻaupito e vaʻinga, fai ʻaki ai ia. Ikuna ai ʻe Vaotā Koula ia ʻena vaʻinga ko ia mo ʻOtu Muʻomuʻa. Mālō he Vaotā ko e 25 ki he 15. Ki he ʻulungia ko ia he vaʻinga hoko, Haʻateiho, Sia ko Veiaho. ʻA ia ko e hoko mai ko Haʻateiho mo e Sia. Taimi eni ʻo moua. Ko ia mālohi ai, vaʻinga ia mo Vaotā Koula ki he fika 5. ʻAlu ʻa ʻOtu Muʻomuʻa, tali ia ke na vaʻinga mo e timi ʻulungia heni ki he fika 7. ʻOsi pē ko ia hoko mai ʻa Toloa Fasimafanga ʻi he ʻuluaki semifainolo ki he ʻuluaki. Hoko mai pē ʻa Kolomotuʻa Malisi, semifainolo ia hono ua. Mālō. Kae kehe ko ʻetau hoko atu foki he taimi ni ʻa e ngaahi semifainolo pē ko ia ʻe Poulu, ʻo tau ʻunu atu ki ai. Kae hangē ko ʻeku lave, ʻoku ʻi heni foki e faiako tautau toko fitu fakafonua ko ia ʻa Tonga, ʻa Tēvita Tuʻifua, ke fai pē ha vakai pē ki he anga e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau toko fitu mo sio ki he tuʻunga ko ia. Ko e faingamālie ko eni ʻe anga e faingamālie kia Tēvita ke kiʻi fakamatala pē ki he ʻuluaki pē ki he anga e tuʻu ko ē ʻetau toko fitu fakafonua ʻatautolu mei he taimi ni ke ne hokohoko atu ʻi he lolotonga ni. Mālō Tēvita. Mālō ʻaupito ʻemau faingamālie, pea tuku pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo fakatapua. Kae ʻatā muʻa ke u fai ha kiʻi fakamatala pea fekauʻaki mo e toko fitu lolotonga ʻoku tau ʻi ai. Ko e tuʻu e polokalama toko fitu he taimi ni he kalenda ʻoku tau hanganaki ke teuteu ki he Challenger Series ʻoku fakahoko ia ʻi Cape, ʻi ʻAfilika, South Africa, ʻi he uike 3 mo e uike 4 ʻo ʻEpeleli. ʻA ia ko e fakafuofua ko e uike 6 mei heni, kuo fai e feʻauhi ko ia. Ko e lēke ua ko ia, ko e timi ʻe 12 ʻoku kau ki ai. ʻA ia ko e region ʻe foki ʻe ono ʻi he World Rugby, pea ko e timi ʻe ua mei he region. ʻI he feʻauhi ko ia, ko e winner mei ai, te nau hoko atu nautolu ki he feʻauhi, ko e stage fakaʻosi ia ʻo e qualifier, ʻe fakahoko ia ʻi he lēki fakaʻosi ko eni ko ē ʻa e World Series ʻa ia ʻoku fakahoko ʻi Lonitoni. Pea ʻe kau ai ko e foʻi timi ʻe fā ʻe kau ai. Ko e timi ko ia, ko e winner ko ē mei South Africa. Pea ko e tolu leva mei he fakakātoa e series, ko e foʻi timi ʻe 15 ʻe core teams he taimi ni. ʻA ia ko e fika 15 ʻi he feʻauhi ko eni ʻe fakahoko ko ē ʻi Falanisē. ʻA ia ko e fika feʻauhi ʻe pea hoko ko eni ko ē ʻa Lonitoni. Ko e fika 15, straight relegate pē mei he kulupu, pea ko e fika 12, 13 mo e 14, te nau tau nautolu ʻi Lonitoni mo e winner ko eni ʻi he feʻauhi ko e Challenger ko ē ʻi South Africa. ʻA ia ko e foʻi fā ko ia, ko e timi ko ē ʻe mālohi he foʻi fā ko ia ʻi Lonitoni, ko ia leva ʻe go through leva ki he kalenda hoko ko eni ʻo e World Series ki he taʻu foʻou. Ka ʻoku ʻi ai e fakaangaanga, ko e timi pē ʻe 12 he core teams. Pea kuo ʻosi confirm e meʻa ko ia ki he kalenda hoko e polokalama toko fitu. Ka ko ʻetau tuʻu ʻetau faingamālie ki ai, ko hotau faingamālie eni. Neongo ʻe fakahoko pē meimei he taʻu kotoa ʻa e Challenger, ka ko hotau faingamālie eni ke tau fakahoko ai, ē? ʻoku tui ko e kalenda ia, ʻoku tau teuteu. ʻA ia, mahino pē foki naʻa tau ʻi ai pē he ngaahi tafaʻaki hangē ko eni naʻe fakaafeʻi kitautolu ki ai ʻi Hamilton mo Senē. Pea naʻe ʻilonga ai ʻetau feʻauhi ko ē mo e ngaahi timi tuʻukimuʻa. ʻE mahino te tau ako e meʻa lahi mei ai. Pea ʻasi e fakalakalaka ʻaupito naʻe ʻasi mei heʻetau timi ʻi he ongo feʻauhi ko ē, ko e fakaʻamu ia ke kapau te tau hokohoko pehē ʻetau hū ki loto, ʻe toe fakalakalaka ange ʻetau timi, ē. Ko ʻetau fakaʻamu lōloa foki heʻetau polokalama ke tau lava maʻu ha mētali he ʻOlimipiki. Pea ʻe fou leva mei ai ki he hokohoko atu, ʻoku fiemaʻu ke tau qualify ki ai. Pea ko e qualify ki ai, ʻoku fiemaʻu ke tau maʻu ha teuteu lelei ki ai. Pea ko e konga teuteu lelei, ke tau kau ʻi he core teams ko ē, ʻo e feʻauhi toko fitu. Ke lava ke tau maʻu ha fakafuofua mo ha teuteu lelei ki ai. Pea ko e konga ke tau make ai ko ē ki he core teams, ʻetau feinga ko eni ke tau Challenger Series ko ē ʻoku tau hanganaki ki ai. Pea ʻoku ou tui ʻi he anga hono feʻauhi ko ē naʻa tau toki sītuʻa mei ai, naʻe fakaafeʻi pē kitautolu. He ko e leki kotoa pē ʻoku fakahoko, ʻe timi ʻe taha ʻoku fakaafeʻi ʻi he region ni pē, ki he ongo leki ko ia, ē. ʻA ia ko e meʻa naʻe fakaafeʻi ai kitautolu. Pea naʻe lava ko ia, naʻe maʻu ai ʻetau, ʻe mālohi maʻu ko e nima, pe ko e ono ʻoku maʻu. Ka ko e lava ke tesi ai ʻetau fānau, fehangahangai mo kinautolu ko eni ʻoku full time, right through he foʻi taʻu kakato. ʻO tesi ai kinautolu. Pea naʻa tau lava pē ʻo maʻu ngaahi ola maʻu naʻe ʻosi meaʻi mai pē. Ka ko e meʻa ʻoku fakafiefia ai, ʻoku tesi ai ke maʻu e confidence e fānau. Pea mo lava ke mau fakafuofua mei ai ʻetau teuteu, ke toe lelei ange. Mālō. Hangē pē ko e mahino ʻe tuʻu he taimi ni, ʻoku mahino hoʻo squad ʻaʻau ia mo e teuteu ko ē, te mou hokohoko atu moutolu ia he teuteu. Ka ko e anga ko eni ngaahi feʻauhi pehē ni ko ʻatautolu ko eni, ʻe ʻi ai pē faingamālie ai, ē? Ka tau pehē pē, ko ha kiʻi niʻihi tokosiʻi pē, mahalo ʻe lava. ʻOku, ko e tuʻu ko ē mo e anga e condition e ngāue he taimi ni, heʻikai te u lava maʻu fakafuofua mo fika pau ke u nofo mei ai ʻo fai e ngāue. ʻE foki mai pē ki he anga e tuʻunga fakahoko fatongia ʻoku ou fakahoko, mo e commitment ʻoku ou maʻu, mo e kau ngāue. Resources ʻoku mau maʻu, ē. ʻOku ou tui maʻu pē au ke maʻu faingamālie fānau lōkolo, pea ʻoku ou tui maʻu pē au, ʻoku talēniti ʻoku ʻi heni. Ka ʻe anga fēfē ʻetau hanga ʻo teleteleʻi kinautolu ke tau maʻu ha fakafuofua te nau lava tesi kinautolu ʻi he level, high performance level. Ko e hā e resources ʻoku tau maʻu ke kau ia hono consider kinautolu he. Pea ko e fakalele feʻauhi ko eni, ʻoku ou fakamālō lahi ai, he ko e keimi ia ke vaʻinga e fānau. Tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga ʻi ai e feʻauhi, ka ko e kamataʻanga lelei ke vaʻinga e fānau e keimi. Pea ko e ruck step ia. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻoku ou nofo ai ke u hanga tāpuni pe te u fakangatangata e faingamālie e fānau lōkolo ha taimi, pe ko ha taha ʻi tuʻa mei he ngaahi fonua kehe. ʻOku ʻikai ke u tui pehē. Kinautolu naʻa nau kuli ʻenau ke nau hanga fakafofongaʻi e fonua. Ko e meʻa ʻoku totonu ke tau fakakaukau ki ai. Mālō ʻaupito Tēvita, mahalo ko e faingamālie lelei pē ia. ʻE kiʻi lave mai ki he anga e tuʻu ʻetau timi toko fitu ko ē ʻi he lolotonga ni, ʻi he taimi ni. ʻA ia ko e mahino pē ko e squad ʻoku nau takitaha pē ʻene polokalama teuteu ai, pe ko e hā e taimi te mou fakatahataha ai ke hangē ko eni ko e teuteu ki ʻAfilika. Tauake nima. Ko e tuʻu he taimi ni, sai. Ko e moʻoni ʻoku ou fiemaʻu ha paʻanga ke fakalele ʻaki e feʻauhi. Pea ʻoku teʻeki ai ke maʻu ha paʻanga ke fai ʻaki e feʻauhi, ʻe lele ʻaki e teuteu, pea mo lele ʻaki ʻemau kau ngāue. Pea ʻoku takitaha lele pē ʻi hono feituʻu e fānau, pea ʻoku ʻosi ʻi ai pē kulupu ʻoku mau vahevahe pē ai he social media ʻamautolu he Facebook, ʻoku ʻi ai pē mo ʻenau assignment fakauike, kuo pau ke commit ki ai, pau ke send mai e meʻa ko ia. Ke lava ke vakai kotoa ki ai e kulupu. ʻOku teʻeki ke maʻu e squad. Ka ko e step ʻuluaki ia ko ē ʻi hono ʻokoʻoko e fānau ki he feʻauhi ʻoku hanganaki mai. ʻI he taimi tatau lahi e ngaahi meʻa ʻoku hoko, ʻoku ʻosi meaʻi pē foki. ʻoku fai mai fiemaʻu ia ke puka e Falaite, fiemaʻu ke ʻoange name ia, toe fuʻu faingataʻa ange he taimi ni mei ha toe taimi. Ko e ʻuhinga pē ʻoku meʻa ʻoku hoko he māmani. Ē? Taimi ko ē naʻa mau ʻalu ʻo toki fainolo pē timi ia he weekend pea tau folau au. Ko e taimi ni ʻoku tau mai, ʻomai ho timi ʻa koe ia. Timi folau. Ko e fakatātā pē taha naʻe faingataʻa, ē? Ko e hā e meʻa te u fai ko e faiako. Pea mo e tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ha meʻa fakapaʻanga ke teuteu mo e fānau. Ka ko e ʻoatu e timi he ʻaho ni, pea hoko ha lavea. ʻOku ʻi ai haʻatau paʻanga ke tau totongi e tama hoko. Ē? Ko e anga pē ʻoku fakatau, ē? Ko e Falaite ʻoku tau talanoa tautolu ki he 10,000 tupu. Return mei South Africa. Ka ʻoku ou fakamālō maʻu pē ki he ngaahi feilaulau he ngaahi fāmili ʻoku nau tuʻu he tuʻa e fānau. Feilaulau, fakahoko. Pea mo ʻetau ʻiunioni, ʻi he ngāue kafakafa ʻoku tau feinga ki ai, neongo heʻikai ke tau maʻu kakato ʻetau ngaahi fiemaʻu ʻi he taimi ʻo teuteu, ka ʻoku tau nima taha mo uma taha hono teke ngāue. Ke ala fiemaʻu ko eni ʻatautolu fekauʻaki mo e timi, mo ha ola te tau fakafiemālie mei ai. Pea pehē foki he ako tupu e fonua. Ko ia. Mālō ē Tēvita he faingamālie ʻoku ta kau fakataha ai. Fakaʻosi pē mahalo ko e, ka hangē ko e lau. Ko hangē ʻoku ke kiʻi fakaʻila mai pē fakaʻamu mo e meʻa ka ko e, toe tuku atu pē faingamālie, ko e hā e fiemaʻu kapau ʻoku hoʻo ngāue ke fai, ke faingofua pea fengāueʻaki mo e ngaahi meʻa pehē. Koeʻuhi ke fakalakalaka ʻetau timi, ʻoku mahino e tuʻu he taimi ni ʻoku ʻasi e fakalakalaka. Mālō, ko e ʻuluaki fiemaʻu vivili ia kiate au ʻoku ou fiemaʻu e tokoni ia fakasēniti e paʻanga. Ē. Ta fakatātā pē eni. ʻOku fiemaʻu ʻe au ha foʻi uike ʻe ono ke mau teuteu ai. Pea uike ʻe tolu e folau fakakātoa, ko e uike ʻe hiva. Pea ko e timi ko eni ʻoku ou fiemaʻu ke nau ʻi he feituʻu ʻe taha. Ke mau teuteu fakataha. Ko e tunamene ko eni ke mau tuʻu ā, mahalo naʻa mau toki fakataha pē he uike folau. Ē? Pea tau, neongo naʻe maʻu e ola, ʻoku fakafiemālie, ka ko e pau ke fai hotau faʻahi ʻo tautolu. Ka tau toki manga ki hono fakamaauʻi e fānau. Ē? Pau ke tau keita nautolu ki he siʻi fiemaʻu he ngaahi fāmili, ke nau lava ke nau komiti mai ki he polokalama ko eni ʻoku tau fakaʻamu ki ai. Ko e fiemaʻu vivili ia. ʻUluaki ke nau kiʻi allowance e fānau mo e kau ngāue. Pea makehe mei ai, ʻo pau ke ʻi ai ha allowance. ʻOku fuʻu fiemaʻu pē mau Tonga mo ia mau tau ke mau fio mei ai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku mau hele ʻa taimi ni. Ko e, ke tau toe makahe atu mei ai, ko eni. Tau mahuʻinga mālie, mai talēniti ʻoku tau maʻu. Ko hai naʻa ne tāpuekina kitautolu. Fiemaʻu ke tau manga tautolu ke kole. Ke kole tautolu ke lahi ange ki he ʻOtua e tokoni ange. Ē? Tau fiemaʻu mau ivi ʻa mautolu ke mau kiʻi toe kiʻi fakamāʻoniʻoni ki mautolu kau ngāue, kau vaʻinga, mau ʻātakai. Ke toe lelei ange mau ʻeni, ke tāpuekina kimautolu. He ko e taimi ʻoku mahuʻingaʻia mālie ai ki he fānau pea mo kimautolu, ʻa e ʻuhinga mo e makatuʻunga ʻo e fatongia. Te mau kei likuesi pē fiemaʻu vivili, kae tō mamafa kiate kimautolu e faingamālie. Mo e talēniti ʻoku tāpuekina. Pea ko e meʻa naʻa mau kei lele. ʻIkai ke tui ha taha ia e lēvolo ʻoku ʻuluaki. ʻOku lava ke mau operate taʻe ʻi ai ha sēniti ke tokonia e ngāue, ka ʻoku mau contest ʻi high performance level. Pea ko e fānau ko eni, ta talanoa tau ki he fānau ko eni ko e club level. ʻOku pulu eni mei he kau leka ko eni. Ke nau manga ke perform ʻi ʻolunga ʻi he lēvolo ʻo e high performance. Ko e tau talanoa high performance pē. ʻOku kakato e ʻū meʻa ia. Pea nau tau lava pē ʻo maʻu e ola. Ka ʻoku tau fakaʻamu foki he break ʻi loto, mo e consistency e ngaahi result mo e meʻa ko ia. Ka ʻoku ʻi ai foki pē ngaahi poini moʻui he fānau. Te nau hanga mai. Te ke demand mai kiate au ko e fitness ko ē. Ka ko fē meʻa ke ke fafanga kiate au. Ē? ʻA ia ko e meʻa ʻoku ʻosi fai ʻemau mindset ʻamautolu ʻemau kulupu. Tuʻunga ko ē ʻoku mau ʻi ai. Ke toe fakatō mamafa ange e tui mo e feilaulau ʻiate kimautolu. Ē? ʻOku ʻIkai ke u nofo ke u hanga ʻo tuhuʻi ha taha ʻoku tō hono fatongia, he ʻoku ou fiemaʻu pē ke ʻoua naʻa mau nofo fakamaau ha taimi, mau fakahoko homau fatongia. Ka ʻoku fiemaʻu ke mau mahuʻingaʻia ʻi he fatongia ʻoku tāpuekina kimautolu ʻe he ʻOtua. Mo e talēniti kuo ne hanga ʻo tuku mai. Ko e ngaahi tāpuaki ʻoku ke lava mau sio mata ki ai, ē? Neongo ʻoku lahi e ngaahi taimi ʻoku fakapoupouʻuli ai, ke mau lava sio ki ai. Ko e anga ʻemau teuteu ʻa kimautolu mo hono feinga ke fakamāʻoniʻoni, fakafoʻituitui kimautolu. ʻE lava ke mau sio ki ai. Ē, he taimi ʻe ʻikai ke toe lava ʻe ha ʻanū ia mei meʻa. ʻE mau sio mautolu mavahe mei he tuʻa laine. Ē? ʻE moʻui, te mau hoko ngaahi tamai ʻa ʻaho. Fakatōʻuta ngaahi fāmili ʻoku tāpuekina kimautolu. Pea ʻoku ou tui he taimi ko ē ʻoku hanga ʻo foaki ai e Falani, ʻi he tuʻunga ko ē he taimi ni. ʻE ongo ʻe he tamasiʻi vaʻinga, ē, ʻa e fonua mo hono fatongia, mo hono mahuʻinga kāfakafa, siʻi feilaulau nai. Pea ʻoku ou fuʻu fakamālō ia, pea ʻoku lava leva ange ke fakamālō ia, ngaahi feilaulau. He ko e kakai lelei ʻoku tuʻa. Pea ʻi he loto nautolu ke recognize honau hingoa. Pea ʻoku mahuʻinga ia lahi ʻaupito ia ʻi he siʻi ngaahi fāmili, nau tuʻu he tuʻa e fānau. He ko e anga e fānau mei heni ki Nuʻusila, ʻoku ou fakaʻamu pē ke nau mavahe mei Tonga ni. Toe ʻatā ange sio Nuʻusila, mo feinga e manga ʻi kalapu ke tokonia kinautolu, ke maʻu siʻenau faingamālie vaʻinga ʻi Nuʻusila. Pea mo poupou ai pē kinautolu. Pea ko e tuʻu ko ia, ko e ō atu ki he ngaahi fāmili ʻi Nuʻusila. Kuo pau ke ʻomai he vai, ʻe sivi, ʻe liliu leva ʻenau routine ʻanautolu fakaʻaho, fakauike, ko hono siʻi tolo mai ki tamaiki fakafoki. Ko e anga ko ē fakalau, ko e talanoa ko ē faiako, ke te fakahoko e selection, final selection. Ka te toe fakakaukau ke te lōloa atu ko ia ki he anga feilau, ē. Te ongoʻi ʻe kita. Ko e ke te taau kita ke te hanga fakahoko e ngaahi tuʻutuʻuni. Ke lava match up mo e feilaulau naʻe fakahoko, ē. Pea ʻoku ou feinga maʻu pē he taimi lahi, fiemaʻu ke u toʻa au. Ke u lea hangatonu ki he tamaiki vaʻinga. Meʻa ʻoku fakalelei, ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻi muʻa, pea ko hotau ʻātakai ʻe pehē heʻikai te u fufū ha meʻa ko ē. Neongo ʻoku kei ʻi ai e tōnounou. Ka ko e ʻātakai ʻoku mau langa, pea ʻoku fiemaʻu ke mau adapt ki ai, fengāueʻaki he taimi ni, ē? Ko e ʻuhinga ko e condition ʻoku mau ʻi ai. He ko hotau vaka, ko ʻene angi mei he matangi, ʻoku liliu e laʻā ke tau fakahua ki hē ka tau. Pea ko e kiʻi meʻa pē ʻoku fakatō mamafa ki he fānau. Fakaʻosinga e ʻaho, ko e fatongia maʻa e fonua. Pea ko e tāpuaki ko ē ke maʻu e talēniti. Mei he Tamai Hēvani ke ne hanga ʻo ala mai hono nima fakamoʻui, ʻo fakamoʻui e ngaahi laumālie. Ngaahi feituʻu kotoa ʻoku mau sio mai ko hoʻomou perform he malaʻe. Fiefia e siʻi fānau atu ʻi motu, nau tangutu atu he lalo manioke. Ē, fanongo mai ko hoʻomou vaʻinga. Kae kehe, ko e anga pē foki e ngaahi talatalaifale, ko e tamai ia. Siʻi fānau, ka ʻi he tuʻunga ʻoku ʻi ai, kuo pau ke mau adapt ki ai. He ʻoku ʻalu pē taimi ia. ʻOhovale pē ʻoku mau heka mautolu he vaka ʻo ʻalu, ē? Ka ko e anga e ngaahi feilaulau hoku tuʻa, ko e ke hā mai ki tuʻa. Fakamālō ia pē meʻa ʻiate au fakalūkufua. Siʻi kakai ʻoku nau behind me he ngaahi fatongia ʻoku lava mau fakahoko. Mo e ngaahi laumālie lelei ʻoku lava ke mau create homau ʻātakai. Fakatō mamafa ki he fānau, mo e fakamālō ki he poate. Hono kei fai fatongia ki he motuʻa ni. Ke fakalele e polokalama. Ka ʻoku fuʻu fiemaʻu lahi. Ko e fiemaʻu vivili ia. Fuʻu fiemaʻu ha paʻanga ke fakalele ke feʻauhi. ʻA e timi. Ko ia pē. Mālō. Mālō ʻaupito Tēvita, pea ʻoku ou talamonū atu ki he ngaahi teuteu atu e ngaahi teuteu ki he ngaahi feʻauhi hoko mai. Pea mo ha feʻauhi lelei ai pē ke tau, ko ʻetau fakaʻamu ia ke tau poupou kotoa pē ki heʻetau timi, ke nau aʻu ki he tuʻunga māʻolunga taha mo e vahenga taumuʻa ʻo e feʻauhi. Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. Ko ia, ko e faiako ia ʻetau timi tautau toko fitu fakafonua Tonga. Tēvita Tuʻifua, ko e kiʻi talanoa fakaikiiki atu pē he koeʻuhi ke tau maʻu pē puipuituʻa. Hangē ko e ngaahi feʻauhi ko eni ʻa hono taumuʻa ki heʻetau fānau, neongo ko e feʻauhi fakalotofonua, ka ʻoku ʻi ai e faingamālie, hangē ko ia ko e lave. Heke, ko e tuʻunga ē kuo tau aʻu mai ki ai, pea tau ʻunu atu. ʻA e tau ko eni e semifainolo foki eni ʻa e pulu fakaʻosi. Ngali kuo ʻi ai ha kiʻi faingamālie heni ʻo e timi ko ia ʻa e Sia ko Veiongo. Kae ʻosi pē eni hoko atu ki he semifainolo ki he ipu ia. ʻA ia ʻoku teuteu mai ai ʻa Toloa pea mo Fasi-Maʻufanga. Toloa mo Fasi-Maʻufanga, ko e Malisi pea mo Kolomotuʻa. Ko e semifainolo ia ki he ipu ia te tau hanga ki ai. Vaʻinga he taimi ni ʻoku kei loto, Haʻateiho eni ʻoku nau kulo kiʻi fulihi e falani ko ia ʻo Sia ko Veiongo ia ke kiʻi fulihi ia ki loto ke hinehina. Koeʻuhi ʻoku nau kulokula fakatouʻosi foki nautolu ia mo e timi ʻa Haʻateiho. Ko Haʻateiho eni ʻoku nau feinga mai nautolu he taimi ni. ʻAlu ki tuʻa. Hū mai he taimi ni ʻa Lopeti. Lopeti. Lopeti Wolfgram. Kau playmaker eni e timi ko ia ʻa e Spartan ni. ʻEke. Ko e ifi ʻa e taimi, ko e ʻosi ʻa e taimi kakato. Ka ko e kei moʻui pē vaʻinga, ko e tautea. Ko e kai he taimi ni, Tauaki Maʻahanga, 12, 12. ʻIo, tā ko ia. Tuʻu e kai he taimi ni 12, ē. Ke maʻu ʻa e mālohi. Mahino he taimi ni kuo pau pē ke ʻi ai e mālohi. Kuo pau pē ke ʻi ai e fokotuʻutuʻu. Ke ʻi ai e mālohi. ʻIkai ke faʻa, ʻō, takai ki tuʻa ka na taufetuli, ʻō. Hū ki loto. ʻAlu ki ai, ʻō, lī mai ko ē ki ha taha ai. Ko fē pē timi ʻe tataʻo heni ko e timi ia ʻe mālohi. Ko e kei moʻui pē, ʻō. Tā ko eni ʻosi ʻa e taimi. Kuo pau pē ke vilo. ʻE toe ʻi ai ha golden point. Pē fetongikolo. Fetongikolo pē kae taki miniti ʻe ʻuluaki poini pē. ʻŌ, golden point pē. Fetongikolo pē ʻo poini koula pē. Ko ia pē ʻuluaki poini ko ia ʻe mālohi. ʻOni he taimi ni kau tama fika ʻuluaki he taimi ni. ʻE ongo timi. ʻA ia ko e fetongi tuʻunga pē, kae fetongi tafaʻaki pē kae hoko atu. Hangē ʻoku lave, ʻunu mai timi ko ē ki tuʻa kae ʻalu atu e timi foʻou ia ki loto. Fiemaʻu e ivi lahi ke kiʻi tekeʻi ʻaki e toenga ko ia e foʻi vaʻinga ko eni. ʻO ia. ʻOku toko valu ʻa loto ia he timi ko eni ʻa Spartan ni. Fiemaʻu ke haʻu e toko taha ki tuʻa. Haʻu e kikofu he ki lalo. Tuku mai ki mui. Sia ko Veiongo ena pea mo e Spartan ni. Tautea he fakamaau ai e Sia. Ko e puke pulu ʻi lalo. Tuku mai ki tuʻa. Spartan ni ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. ʻAlu atu. Kau tama playmaker ko e Spartan ni. Foki ki loto. ʻAi hono hangatonuʻi. Hangatonuʻi kae ʻatā, koeʻuhi kae ava mai e muimui pulu mei tuʻa. ʻI nokoni, sikalamu ʻa e Sia. Matu ko e golden point pē eni. ʻA ia ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe te na taki miniti ʻe fiha. Mahalo te na toe ko e lele ko eni e miniti ʻe fiha. Ka ko e ʻuluaki tataʻo pē. ʻUluaki tataʻo, ʻuluaki ʻaka fakahū, ʻuluaki tolopu, hā pē ha faʻahinga kai. Ko ʻene ʻosi ia. Pulu ʻa e Sia. Sikalamu ko eni honau mita ʻe 10. Takai mai mei he tafaʻaki ko ē ki mui. Vaiola. ʻAlu ki tuʻa. Ki he kapakau. Homo e pulu ʻo tō ki he ʻauti, ʻe ʻauti heni ʻa e Spartan. Pulu ʻa e Spartan. Laine ʻauti ko eni. ʻAi ke golden point eni ʻoku nau ʻi ai. ʻOsi e taimi kakato ia kuo na māhanga ko e tauʻaki 12. ʻA ia ko e tuai e laine ʻauti ia, pole pulu ia ki he Sia. Valu, mo e kau tautoʻa. Lote, tuku ki lalo. ʻIa tautea ia e Sia. Hangatonu mai mo Lote. Tuku ki muʻa kia Vaiola. ʻIkai ke ʻalu. Foki ki loto pē mo ʻOfa. Kapakau ko ia e Sia. ʻO, tō e pulu mafua ki ʻolunga. Valu, kapakau ia he tafaʻaki toʻomatau. Feinga ke takai ki tuʻa, ka ʻoku vave pē kapakau ia ʻa e timi ko e Spartan. Tuku mai ki mui. Hangē kiate au naʻe tēkolo ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ai. Tautea ʻe fakamaau ai ʻa e Sia. Tepiʻi fakavave pē, ʻakahi ki mui ka nau tau fetuli ki ai. ʻAlu hifo, kolosi hifo e kapakau ko ia ʻa Sia ki ai. ʻO e aʻu leva ki he laine taʻotaʻo, tuliki, tataʻo ai e Spartan, pea ko ʻene lava ai pē ʻana ia. ʻA e vaʻinga. ʻO ikuna ia he timi ʻa e Spartan. ʻUluaki ki he pale ʻuluaki. ʻUluaki ʻa 17, ē. 17 ki he 12. Mālō. ʻAi ke pulu ia ʻa e free kick. Ko e ʻuluaki vaʻinga eni, ʻuluaki semi-final eni ʻi pū eni. Toloa, nau fili ke nau sikalamu ʻi he halfway tonu. Tuʻu ia e vaʻinga he taimi ni. Tau kau fakataha atu ai he lolotonga ni. Halfway tonu Samisoni lī pulu. Samisoni lī ki loto. Takai mai ki he tafaʻaki toʻomatau. Toe pē ʻene kapakau e tokotaha ia mei he tafaʻaki ko. ʻAlu ki ai, ʻa eni kiʻi ʻaka fakatō, ngali ʻova e foʻi ʻaka ki he ʻauti. ʻIo, foki mai ki mui. Ko ia, pulu ia ʻa Fasi Maʻufanga. Tuku mai ki loto. Timi ʻa Fasi Maʻufanga, kei tauʻakinoa pē. Teʻeki ai ke ʻi ai ha kai he taimi ni. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga ko eni he taimi ni. Heuʻi mai ki mui ʻe Samisoni, ʻalu ki he tautoʻa he taimi ni. Nau kiʻi helekosi ai ʻa Taufuʻi pea mo e, kae kehe, tuku ki lalo. Toe ʻunu mai pē ki ai. ʻAlu ʻo aʻu ki he kapakau ki tuʻa. Foki ki loto. ʻAlu ʻene foʻi lele fakapapae. Paasi mai ki mui kia Samisoni. Hangatonu atu ai pē ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. ʻUluaki fuofua tataʻo ia, havangi ia he toloa. ʻA ke kai ko e 5 ki he 0, teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni ia. Toloa Fasi Maʻufanga. Foki mai ki he laini halfway. Ke tolopu kick off mei ai. Samisoni, tolopu māʻolunga atu ki he tafaʻaki ko toʻo lelei pē ia ʻe Fasi Maʻufanga he taimi ni, foki mai, haʻu he tafaʻaki ko eni ʻe Siu, tuku mai ki lalo. Kei lele mai pē taimi ni ʻa Sione, Sione, fute pē Sione, haʻu ai pē ki lalo ai, Sione Toki. Tuku hifo ai ki lalo, paasi ki mui. ʻAlu, haʻu pea mo Taulanga. Kae kehe. Toe homo e pulu mei he nima ko ē ʻa Taulanga. Kau ai ʻo knock on ai. Ka ko e ʻuluaki knock on ia naʻe fai ʻe Toloa. ʻA ia toe pulu pē ʻa Fasi Maʻufanga ia ʻi he tuʻu ko ia. Toe pulu pē ʻa Fasi Maʻufanga. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fātō ʻoku tokangaʻi mei he fakamaau mei tuʻa ko e tautea ia. ʻIo, ka te ngenga mai pē ki tuʻa. Toko ono pē taimi ni ʻa Toloa ʻi loto. Tepi pē ia ʻe Sione, tuku mai ki tuʻa. ʻAlu e laku ki he tafaʻaki ki tuʻa. Haʻu pea mo Taulanga. Mole pulu ia ki Toloa. ʻAsi atu mo Samisoni. ʻAsi. Tolongi ki tuʻa ki heʻene kapakau, ka kuo pehē ʻe he fakamaau naʻe paasi muʻa e foʻi paasi ko ia. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai ʻo Sēmisi ke lele ʻi tuʻa he kapakau. ʻO e kiʻi sinipini mai ko eni ki tuʻa he taimi ni ʻe he timi ko eni ʻa Toloa. ʻAi, hoko atu e vaʻinga ʻi he taimi ni. Pulu ʻa Samisoni. Kātaki, pulu ʻa e Fasi Maʻufanga. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Toloa ko e foueti. Tepi vave pē ia ʻe Sione, tuku ki tuʻa ki he tautoʻa. ʻAlu ki he kapakau ki he tafaʻaki ki kō. Ne hoa mo e kau foueti tautoʻa ko ia ʻa e timi ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. Toe tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Fasi Maʻufanga ko e puke pulu. Tepi vave ʻaupito pē ʻe Toloa. Samisoni ʻasi ʻene ʻau ki ai e pulu he taimi ni. Kalo ki loto. Toe paasi ki tuʻa. ʻAi kiʻi ʻaka fakatō ia ai ʻa Sēmisi. Kae ʻikai ke tataʻo ia. Sikalamu pulu ia ʻa, ʻai naʻe 25 ia. 25. Ke nau sikalamu ai pulu ia ʻa Toloa. ʻOsi atu mo e sinipini. Mo e kapakau ko ena ʻa Toloa. Hoko atu e vaʻinga taimi ni. Sikalamu ʻa Toloa he mita 5. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu atu ai pea mo Semisi. Semisi kalo ki mui. Toki paasi mai ki tuʻa ki heʻene senitā ki tuʻa. Toe fakafoki ki loto. ʻIa Siaosi. Tolongi lōloa ʻe Siaosi ki tuʻa ki he kapakau. Ko ia. Tataʻo ai pē ia Toloa. ʻA ia ko ʻenau toki tataʻo ia. Tekelau ʻe ʻaka. Nima Tekelau ʻe ʻaka. Samisoni ʻAsi, ʻene fai ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka ia. Ko ia ʻoku fokotuʻu pē kai ko e nima ki he noa. Tuku ʻi māʻolunga atu he taimi ni. ʻE Fasi Maʻufanga ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Tuku mai kapakau ʻena tapa ʻi lali tāva ʻe ʻi ke ʻauti. ʻAuti ki tuʻa, feinga ke lī vave pea Toloa, ka ʻoku pē fakamaau ʻikai. Foki mai ki he laini ʻauti. Kae kehe ko e tuʻu ia ʻoku ʻi ai ko ē he taimi ni ʻa e ongo timi. ʻE hū ki loto e kau fetongitongi ko ia timi ʻa Fasi Maʻufanga. ʻAlu atu. ʻAkahi fakatō ki loto, nau taufetuli ki ai, muʻomuʻa atu kia Sione. Toʻo mai pulu, takai mai. Saiti mai tokotaha. Kei lele mai pē. Kei hao mai pē, toe mai tokotaha. Toki tali ai ka homo pulu ʻo knock on. Toʻo atu pē Samisoni. ʻAlu atu ki tafaʻaki ko ē ki kō. Kei takai ʻa Samisoni ki tuʻa. ʻAlu ai pē ai ka nau taufetuli. Kei lele pē Samisoni pukeʻi ʻe Falani. Tuku ai ki lalo, toʻo mai ʻe Fasi Maʻufanga. Foki mai Fasi Maʻufanga ki tuʻa he ki muʻa he taimi ni. Toe paasi ki tuʻa, toe mole mai pulu ē ki Toloa. ʻAlu atu ia ē pea mo Semisi. Toki mono mai ki loto. Aʻu ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Tataʻo fakataha pē mo e toe ifi atu e taimi mei tuʻa. Ka ko e tuʻu e kai ko e 10 ki he noa. Tuʻu ia e kai he taimi ni. 10 ki he noa. Taki pē ʻa Toloa ko e 17, toe ʻaka fakahū. Pea tau mālōlō ai ʻi he ʻuluaki semifainolo ki he ʻuluaki ʻi he ʻaho ni. Teuteu mai Kolomotuʻa pea mo Malisi ki he semifainolo ia hono ua. Pea ka hili ia hoko mai pē ʻa Muʻomuʻa, pea mo e sia ko Veiongo. ʻO hū, ʻakahi ʻo hū. 19, ē? 19 ki he noa, mālōlō ia. teuteu atu ki he tuʻunga ua. Ko ia e mālohi ʻalu ia tali mei he fainolo ki he ʻuluaki. Manatuʻi ko e semifainolo eni ki he ipu eni. Ko e foʻi sitepu pē taha mei heni ko e fainolo ia. Tuʻu he kai taimi ni, mālōlō, 19 Toloa, ʻe noa pea Fasi Maʻufanga. ʻI he laine haafe ʻe drop kick off mei ai ʻa Toloa. Drop māʻolunga mai ia ʻe Samson Asi, haʻu e meʻa ka ke mita ia 10. Foki ia ki he free kick ʻa Fasi Maʻufanga. Tepiʻi vave atu ai pē ia ʻe Sione. Sione Toki, ʻalu kia Nio. Nio ena ʻoku kiʻi mangaʻi ʻe Nio kae feinga ke hū. Tuku ai ki lalo. Tautea he fakamaau ia ʻa Toloa ko e ʻikai ke tuku ange tēkolo, Sione. Haʻu ki mui kia kau tautuʻa Neo. Neo Feʻao mo e kau fōueti ʻoku nau ʻi ai kātoa. ʻAlu ki he kapakau ki tuʻa. Leleʻi atu ʻo taliʻi ki tuʻa ki he ʻauti ka kuo ifi mo e fakamaau ai. Kuo ʻi ai e meʻa naʻe fakatokangaʻi mei he fakamaau laine mei tafaʻaki. ʻE fakamālō ai pē ki he Liutai Enterprises ʻi he tokoni mai ki heʻetau ngaahi pale makehe. Vaʻinga he taimi ni ʻoku ʻi he mita 22 ko ia ʻa Toloa. Ko ʻene maʻu pē palepale ko ia fakahake pea tiliva mai, mālō ʻaupito. Pe ʻoku kei talitali pē. Sai. Pulu ia ʻa Toloa. Tuli mai ke kulukula ko ena. Toloa, kei tukuʻi māʻolunga mai ʻe Soni ia ki mui. Nau taufetuli mai ki ai ʻoku ʻosi muʻomuʻa mai pē ʻa Sione Toki ki ai. Foki atu mo e pulu, ʻalu atu toko tolu maʻa Toloa, ʻakahi hangatonu atu pē ia ki he nima. Ko e tokoto hake ai pē ki he tuliki, ʻio pea, tataʻo. Mālie ʻaupito e foʻi vaʻinga ē ko ia, ko e foʻi ʻakahi hangatonu atu pē ki he nima. Ko e haʻu hangatonu ai pē tataʻo ai. Kevini Tuaimeiʻapi. Ko e tataʻo ia ʻa Toloa. ʻUnu hake kai he taimi ni 24, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. ʻO kamata ke motu atu e kai ia. ʻAkahi ia ʻikai ke hū, ko e ʻalu hake 24. ʻAlu hake 24 ki he noa. Foki ki he laine haafe ke drop kick off. Tolopu nounou mai pē ʻa Samisoni he tafaʻaki ko eni, nau fakapaaki ka nau ʻunu mai ki ai. ʻE puʻi hake pē ia he fōueti, tautoʻa ko eni ʻa Fasi Maʻufanga. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Toloa ko e tali māʻolunga. Tepiʻi atu ai pē ia ai ʻe kimuʻa. Sione. Toe tauteaʻi pē fakamaau ai, kei māʻolunga pē. Tepi vave pē Sione. ʻAlu atu. ʻAlu atu ki he tuliki. Feinga ke ne hanga leleʻi. Tuku mai kia Nio. Nio, takai mai pē ki loto, toe takai ki he tafaʻaki blind side. Ka kuo ʻauti ki tuʻa. ʻAuti ki tuʻa. ʻA ia e laine ʻauti ʻa Toloa. Tolongi lōloa ki mui kia Nela. ʻAlu ki he tautoʻa he taimi ni. Kakahi māʻolunga ki mui ka nau taufetuli mai ki ai he taimi ni. Haʻu e taufetuli ʻo tautea. Foʻi tautea ē, tautea tataʻo ē leva ē. Ko ia, hangatonu ai pē fakamaau ia ki he loto kolo. Ko e foʻi tautea tataʻo, ʻalu atu ai pē mo e kaati ki ai. Ko ia toe foʻi kai tautea tataʻo ko ia. 3-1, ē? 3-1 ki he 0. Tolopu māʻolunga mai Samisoni he tafaʻaki ko eni, teka mai pulu, teka mai pē pulu, haʻu, ʻikai ke ʻauti. Foki atu ia ʻi loto. Pea mo Nela, ʻalu atu ʻo taliʻi ai, tuku ki lalo. Toe soka atu ʻe Neo. ʻOku ʻikai pē ke ʻi ai ha faingamālie ai. Pulu ia ʻa Toloa. Tautea free kick ke fakamaau. Samisoni, tukuʻi mai ki heʻene kapakau ko eni tafaʻaki ko eni. Toʻo lelei pē mo e faʻaki ʻe Tekolo e kapakau ko ē ʻa Fasi Maʻufanga ke toʻo e pulu ka kuo tautea ʻe he fakamaau. Kiate au ko e tali māʻolunga. ʻAtu pē mo e kaati ki he ngai ʻa Nio. ʻAi, fuʻu lōloa pē ʻa Nio ē ki he kapakau masi. ʻAi ke, tukuʻi mai pē ki tuʻa. ʻIkai ke ʻauti, toe foki hangatonu atu he tuliki pea mo Sione. ʻAkahi fakatō. Tō e pulu mafua ki loto. Kei toʻo pē Fasi Maʻufanga. ʻAlu ki he tafaʻaki tō he mā blindside. Tuku mai ki mui, tautea ʻe he fakamaau ʻa Toloa. Feinga ke tepi vave ai ʻa Fasi Maʻufanga. ʻAlu atu. Ripi e pulu ʻo knock on. Tuʻu ia e kai ia kuo ʻosi faingamālie e tuʻu ia ʻa Toloa. Ka ʻoku kei fakafekiki pē ʻa Fasi Maʻufanga ia. ʻAi ko e mālohi pē ko eni ko e hū ia talitali mai mei he fainolo. Ki he semifainolo hono ua, ʻe fetaulaki ai e Malisi mo Kolomotuʻa. Malisi mo Kolomotuʻa, ko e semifainolo hoko ia. Haʻu kia Neo, toho pulu mei Nela kātaki. ʻA ko ʻene lava ia. Lava ia e vaʻinga ko ia. ʻO ikuna ai pē ia ʻe Toloa. ʻA e kai ko ena ko e 3-1 ki he 0. Hoko atu e Kolomotuʻa mo Malisi. Kuo ikuna foki ʻe Toloa e vaʻinga ko ia semifainolo, puka ia hono sea. Kolomotuʻa pea mo Malisi. Semifainolo Ipu eni hono ua. Pea mo Malisi. Tuʻu he taimi ni kuo maluʻi mai e Kolomotuʻa e tafaʻaki ko ē ki tahi. Tolopu kikofu mei he halfway ʻo Lampeti Havea. Tolopu mai ki he tafaʻaki fakahahake, tō pulu ia, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ai, toki toʻo mai Malisi, tuku mai ki tuʻa. Richie, tolongi mai Richie ki tuʻa ki heʻenau kau kapakau ki tuʻa. ʻAi ki hū atu ʻa Taholo. Haʻu ki tuʻa kia Richie. Haʻu pē ʻo aʻu mai ki he senitā ki he tafaʻaki ko eni kia Seluini, ʻalu ai ki heʻene kapakau. ʻIa Taholo. Tuku ai ki lalo. Tuku mai ki mui. Richie, haʻu pē ki heʻenau kau tautoʻa mo e fōueti ai. Haʻu ia kotoa pē ʻOueni. Kae tauteaʻi he fakamaau heni pea ʻe kāti. ʻI māʻolunga foʻi tali ko ia. Tepiʻi vave atu pē Seluini, ʻalu atu. Mo hono ʻi foki loto. Haʻu kia ʻOueni. Tali ʻa ʻOueni, tuku ai ki lalo. Tauteaʻi he fakamaau ʻa Kolomotuʻa. Tepi vave pē Seluini, tuku mai ki mui. Haʻu pē ki heʻenau tautoʻa, kei Malisi pē he taimi ni. Kae paasi ʻo ʻalu ki tuʻa. Ko e sikalamu eni ʻa Kolomotuʻa. Halfway eni, tafaʻaki fakahahake. Kolomotuʻa, tuku ki tuʻa kia Lampeti. Nau kiʻi helekosi. Pea mo Sunia, tuku mai ki mui. Kei maʻu pē Kolomotuʻa taimi ni. ʻOva Kolomotuʻa ki kō. Toe mono mai ki loto. Nau tau fetuli mai ai. Haʻu pē ki he laini tataʻo. Haʻu pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Iop. Fofo e tataʻo ia ʻa Kolomotuʻa. Saia. Tataʻo mālie Saia. Maʻa Kolomotuʻa. ʻIa ko e fakaava ia ʻo e tataʻo ia. ʻIo, ʻakahi ʻo hū e Lampeti. Tuʻu e kai ko e 7 ki he 0. 7 ʻa Kolomotuʻa, 0 ʻa e Malisi. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Foki ki he laini halfway. Teuteu mai ʻa ʻOtumuʻomuʻa, Siako Veiongo. Vainga hoko mai ia heni, ʻa ia ko e tauʻi ia ʻa e fika 7. Ko ia ʻe ʻulungia, fika 8 ia. Tolopu kikofu mai, haʻu ʻo ʻova ia ki tuʻa. ʻI fehālaaki ia Hoko mai ai pē ʻa Vata Koula, Haʻateiho. Ki he fika 5. Tuku mai ki mui, kau tautoʻa ko ia ʻa e Malisi he taimi ni, ʻalu aʻu ki tuʻa. Hake atu ki lalo. Tepi vave pē ʻa Seluini, kau vā foki ʻa Richie, kau tautoʻa ko ia ʻa e Malisi. ʻI ai e faingamālie ai ʻo Kolomotuʻa ke nau toʻo e pulu. Tauteaʻi ʻa e Malisi ai. ʻUnu mai ki ai ʻa Lampeti Havea ke ne tukuʻi mai ki he laine ʻauti. Kumi kelekele pē. ʻOsi tuʻu foki e taimi ia ko ʻa e kai ia ko 7 ʻa Kolomotuʻa ia he taimi ni. ʻAkahi mai, haʻu hangatonu pē ia, ʻikai ke ʻauti ia, tō lelei atu pē ia ʻe Richie mei mui, ʻalu atu ʻe foki atu ia. Pea mo e pulu he taimi ni. Paasi mai ki heʻenau kau fōueti mo e tautoʻa, ʻalu kia Seluini. Paasi ai ki tuʻa kia ʻOueni. Tali atu ki lalo. Tuku mai Seluini kia Richie. Haʻu ai pē ki tuʻa. Haʻu ki heʻenau tafaʻaki ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Kapakau ki tuʻa ʻoku ʻi ai. Tataʻo he taimi ni na tuku tataʻo atu. ʻAlu, ʻalu, ʻalu ai pē, ʻalu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻIkai ke maʻu ʻe Joe e foʻi tuli ko ia. ʻAi ke, toe ʻa e ʻaka. 5 ki he 7, 7 ki he 5. 7 ki he 5, ē? ʻAi naʻe ʻikai ke hū e ʻaka, ē? Ko ia mālohi eni, puka hono sea, ke fainolo mo Toloa, Tolo māʻolunga atu ʻa e Malisi. ʻAlu ki he tafaʻaki kapakau ko ia ki tuʻa. Foki mai ki loto kei ʻoni pē pulu, ka kuo pehē fakamaau naʻe ʻi ai e knock on ai ʻa Kolomotuʻa. ʻA ia ko e pulu ia ʻa e Malisi. Tuʻu ia vaʻinga he taimi ni, lī ki loto, takai mai ki tuʻa ʻa Richie, mono mai ki tuʻa kia Seluini. Kei kati pē. Toe fakafoki mai ki loto. Hao hangatonu atu ki he loto kolo. Ko e founga ia ʻoku fai ʻe Malisi ia. Toe aʻu ai ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo, mo e tataʻo loto kolo. Taitai meʻa leka ia ke kiʻi kai taimi, ē. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni, ko e ifi ʻa e taimi mei tuʻa ko e mālōlō, ē. Kuo ʻunu hake kai ia Malisi he taimi ni ʻo 12 ki he 7 ʻa Kolomotuʻa. ʻUnu hake Malisi ʻo 12 ki he 7 ʻa Kolomotuʻa. 12 ki he 7. 12 ki he 7. Teuteu mai atu mo muʻa, Siaosi Veiongo. Lava pē eni mo hoko mai. Ko ia, tuʻu ai e vaʻinga taimi ni. Kolomotuʻa ʻo kiʻi hapo tō. Pulu ia ʻa e Malisi taimi ni. Sikalamu ʻa e Malisi he mita 22 ko ia ʻo Kolomotuʻa. Lī ki loto Richie, takai ki mui, ʻosi ʻohofi foki ia ʻe Kolomotuʻa. Toʻo ʻe nautolu ia ʻa e pulu he taimi ni, teuteu ke laku mai ki tuʻa. Haʻu kia Joe, haʻu ai kia Lampeti, toe takai mai pē ki ai. Joe. Tuku mai ki lalo. ʻOsi fao ki tuʻa ē ka toe kiʻi fehālaaki ai ʻa Kolomotuʻa. Knock on. Toe mole ʻenau faingamālie ai. ʻI loto ai ʻa Peni, ko e kau fōueti ia e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa ʻi he, ko Peni, ko Joe, ko Lusikava. Kae hū ki loto. Saia. Lī ki loto ʻe Richie. Takai ki he tafaʻaki Blindside, toe foki mai ki loto. Aʻu ki mui, ʻikai ke maʻu lelei e paasi. Ka ʻoku kei ʻi he mālisi pē. ʻUnu atu kei taki foki e mālisi he taimi ni ko e 1-2. ʻE kiʻi mole e pulu. ʻA ia ko e tuʻu ʻeva ʻi he ngaahi taimi ni, konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Ka ko e kai, 12 Mālisi, 7 ʻa Kolomotuʻa. Pe ʻe toe aʻu ʻa Kolomotuʻa fainolo he takai ko eni pe ʻikai. Helekosi he taimi ni ʻa Kolomotuʻa, hū ki loto pea mo Sunia. Mono mai kia Saia, tuku ai ki lalo. Aʻu atu ki ai ʻa Lampeti, tuʻu hafe atu. Mono mai kia Lusikava. Kava, Lusi, ʻalu, pampa e tēkolo, toe tokotaha ki tuʻa ka kuo mate pē mo e pulu ki lalo. Toe toʻo atu ʻe Saia, ʻalu atu. Tuku hifo ai ki lalo, Lampeti. Saiti atu ki mui. Lusikava eni ʻoku haʻu e tafaʻaki ko ē ki tuʻa. ʻOva tuʻa. ʻOva tuʻa. Laku ki he kapakau ki tuʻa. Ko e tuliki ai pē ʻo tataʻo. Toe aʻu ʻa Kolomotuʻa ki he laini tataʻo. ʻAlu ke kai he taimi ni ʻo na māhanga. 12. 12 ki he 12. Manatuʻi ko e semi-final eni. Kuo pau pē ke ʻi ai pē mālohi. Kuo pau pē ke mālohi pē taha. Hangē ko e tau ko ē naʻa tau toki sītuʻa mei ai. ʻAlu ki he golden point. Kae kehe, tolopu mei a Tukehe ka hū e foʻi tolopu ia ʻa Lampeti. Tolopu māʻolunga, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻalu atu. ʻIkai ke hū, ē? ʻA ia, ʻoku ʻalu hake pē ʻo na māhanga he taimi ni ko e 12. 12, 12 he taimi ni ʻe kai. Tātāʻi he taimi ia. Foki mai ki he laini halfway. Na māhanga. Taʻaki 12. Foki mai ki he halfway he taimi ni, tolopu kick off mei ai ʻa Kolomotuʻa. Lampeti, tolopu māʻolunga ki he tafaʻaki ko ē ki kona, ʻoku lele ki ai, toʻo lelei pē kae homo. ʻA e knock back pē ʻa e Mālisi. Takai mai kapakau ko ē Mālisi ke ne ʻaka ka kuo ʻauti hono vaʻe. Ko ia te nau line out ka ko e pulu ia Kolomotuʻa. Fiemaʻu pē fakamaau ke lī e line out. Faingamālie ena. Ko fē pē timi ʻe ʻuluaki tataʻo heni, pe ko ʻena ʻunu ki he golden point ni. Lī ki loto ʻe Saia, tetepi pē kia Saia. Haʻu ki tuʻa kia Lampeti, hangatonu ki loto. Tali he toko ua, toki offload mai kia Saia. Offload mai kia Sunia, ka kuo homo e pulu ia, maʻu ia ʻe Mālisi. Mālisi eni ʻoku haʻu mo e pulu he taimi ni, tēkolo ʻe homo, knock on, toe knock on Mālisi, toe maʻu atu pē Kolomotuʻa. Foki atu mo Lampeti, mono hifo kia Saia. ʻAlu he taimi ni e vaʻinga ko fē pē tataʻo he taimi ni, ngalingali ko e timi ʻe kiʻi tuʻu lelei. Mono hake ki ʻolunga, mono ki tuʻa, hao atu ki tuʻa he tafaʻaki ko ē, kae toe tuli atu pē kei maʻu pē, teʻeki ke aʻu ki he laini tataʻo, tuku mai pulu ki mui. Tēkolo, nau ʻunu kātoa atu ki ai. Pulu kei maʻu pē ia ʻe Kolomotuʻa. Kolomotuʻa, hangatonu atu ai pē mo Lusi. Ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Kolomotuʻa ki he laini tataʻo. ʻA ia kiate au ko Lusikava. Tātāʻi e taimi, ʻunu hake kai ʻo Kolomotuʻa he taimi ni ʻo 17, teʻeki ke lau ki ai pea mo e ʻaka. Fatongia ʻoku tōtō atu ʻi tuʻa Taniela pea mo Viliami. Tautoʻa, ʻikai ke hū e ʻaka. 17, 12. 17 ki he 12 e kai. Taki ʻa Kolomotuʻa. Hū ai pē ʻa Kolomotuʻa ke na toe fainolo mo Toloa. Taniela eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni, kātaki ko Viliami. Viliami, tolopu māʻolunga lōloa ki mui. Holomui ki ai e leʻo-kolo ko ia ʻa Malisi he taimi ni. Foki mai mo ia tafaʻaki fakahahake. Tēkoloʻi. Tuku hifo ai pē ai he loto mita 22 pē ko ia ʻo e Malisi pē. Tautea ʻe fakamaau ai ʻa Kolomotuʻa ko e puke ʻa e tēkolo. ʻIkai ke mita 10, toe holomui ki mui, kiʻi tokanga Kolomotuʻa he taimi ni, he ko e kau leka ko ē ʻa Malisi ko e vave atu mo e matakai. Tuku mai ki tuʻa, Seluini. Tuku atu ai ki lalo, ʻio, Malisi. Toe. Tuku hifo, kei Malisi pē. Feinga Malisi he taimi ni ke nau kiʻi aʻu leva ki he laini tataʻo. Kae kehe, Malisi he taimi ni kei ai pē. Nau feinga he taimi ni ke nau kiʻi aʻu leva ko nau ka nau tataʻo ʻa ka hū, ʻova ki tuʻa, toe ʻikai ke maʻu. Foki ki loto. ʻOueni, tolongi lōloa, toe ʻova mo e tafaʻaki ia ko eni. ʻOva, ʻova ki tuʻa. Aʻu ki tuʻa. Kapakau ena ʻoku kei ai pē. Foki mai ki loto. Puke tuʻu ai. ʻAlu e paasi ki loto. Kei feinga pē. Malisi he taimi ni ʻova ki tuʻa. ʻAlu ki he laini tataʻo. Tuliki. Yep. Tataʻo. Ko e toe eni pē hā e ʻaka. Kapau ʻe hū e ʻaka ko e mālohi, kapau ʻe hala, ko ʻena toe ʻunu ki he. Ko ʻena māhanga. Na māhanga, ē? Ko e ʻaka fakahū. Tuʻu he taimi ni na māhanga. 17 ki he 17. Toe ʻa e ʻaka. Manatuʻi ko e foʻi tataʻo eni ia mei he tuliki fuka. Foʻi tataʻo eni he tuliki fuka. ʻA ia ko e kapau ʻe hū, ʻe kiʻi mānava lelei ʻa e Malisi. ʻAkahi, tolopu haʻu, haʻu pē ʻo tō loto pē ʻikai ke hū, ko e ʻuna māhanga. Ko ia, tuʻu ia he taimi ni, golden point leva. Ko ia, tau toe hoko atu. Ngali ia ko e semifinal. Na tau ki 17 he taimi ni, na kiʻi fetongi tuʻunga pē, kae hoko atu ki he golden point. Fakamālō atu pē foki he tau kau fakataha ʻi he kōmiti ʻakapulu ko ia Kolomotuʻa. Ko e sea, Tēvita Puloka. Poupou maʻu pē ki he tau fakamafola. Pea hokohoko atu ai pē. Fakamālō atu kia Paula Moimoi. Fakamālō kia Paula Moimoi Lātū. Ko e kapau ʻoku toe muimui mai pē, ʻoatu he Broadcom FM. Ko e ʻoatu pē he ngaahi live stream ko ia ʻa Paula Moimoi Lātū ʻe lava ke ke toe maʻu ai ʻa e ngaahi fakamafola ko eni. Fakamālō he fengāueʻaki ʻa Paula Moimoi Lātū. Ko e taimi koula eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Golden point. Ko e hoko atu e konga hono ua. ʻOku tau pehē pē tautolu ko e konga hono tolu eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Maʻu pē tau hoko atu. ʻUluaki poini pē. ʻA ia tau ʻoku ʻi tuʻa. ʻOku ʻi tuʻa e tokotaha ia timi ʻa Kolomotuʻa. ʻA ia tau ko Lusikava ʻoku ʻi tuʻa ia. Mei ngalingali kuo ʻosi pē mo hono taimi. ʻO foki ki loto. Tuʻu he taimi ni, tolopu mai ʻa Kolomotuʻa. Mei he tafaʻaki ki tahi. Ko Lambeti. Lambeti Havea. Tolopu māʻolunga ki he tafaʻaki ko eni. ʻOsi talitali lelei atu mei ai kapakau ko ia ʻa Malisi. Paasi mai ki mui. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai. Tukuʻi lōloa ki he tafaʻaki ko eni. ʻI ai ʻenau ongo kapakau ai, lele atu pea mo Taholo, Taholo, ʻai ke ne paasi ki tuʻa ka ʻoua eni ʻikai ke lava. Toe foki mai ki loto. Haʻu pē he tafaʻaki ko eni ki heʻene fesi, tafaʻaki ko eni kia Richie. Richie, ʻalu ki tuʻa tafaʻaki ko eni kia Seluini. ʻAlu ki heʻene kapakau ki tuʻa. Kia Folau. Haʻu mo e pulu ia, ʻalu ki he tafaʻaki ko ia Kolomotuʻa. Manatuʻi ko e golden point eni. ʻIkai ke toe fiemaʻu ha toe fakavaivai heni. Ko e ʻuluaki poini ko ʻene mālohi ia. Pe ko e tolopu, pe ko e ʻaka tautea, pe ko e hā ha faʻahinga meʻa. Tukuʻi mai ki tuʻa ʻe Lampeti. Haʻu e pulu ʻo ʻauti mai ki tuʻa. Pulu ia ʻa Kolomotuʻa ai pē. Pulu ia ʻa Kolomotuʻa ai pē, pulu ʻa Saia. ʻE lī pulu maʻa Kolomotuʻa. Lī mai ʻikai ke maʻu ha taha, maʻu ia ʻe Malisi he taimi ni. Ko e lako eni ʻa Malisi ko e 1 ki he 1, pe ko hai pē te ne lava. Toe tō e pulu, ʻikai ke ʻai ki ʻaka fakatō ka nau tuʻu fetuli ki ai. Saia ena mo e kapakau ko ia ʻa Malisi ʻoku na tau fetuli ki ai, toe kiʻi sokaʻi pē, ʻalu e pulu ʻo ʻauti ki tuʻa. Mole foʻi faingamālie ʻa Malisi ai. Ko e faingamālie ʻoku ʻi ai pē. Ko e faingamālie ʻoku ʻi ai pē. Laine ʻauti ʻa Kolomotuʻa ʻi honau loto mita ʻe 22 tonu. Saia. Lī ki loto, haʻu pea mo Lampeti, hao mai he taimi ni ko Sunia, Sunia, toe pē toko taha he taimi ni ki tuʻa. Sunia, kei lele mai Sunia. Haʻu ai pē ki he tuliki fuka. Haʻu ai pē ki he tuliki fuka. Yep, ko e mālohi ai pē ia ʻa Kolomotuʻa mei he foʻi golden point ko ia. Ko ia, ko e mahino e vaʻinga ia. ʻI he tau ko ia, ko e ikuna Kolomotuʻa. Hū ʻa Kolomotuʻa ke na toe fainolo pē. Toe fainolo pē ʻa Kolomotuʻa mo Toloa. ʻI he ipu ko ia ʻa Kolomotuʻa, takai hono ua. Fakamālō atu e vaʻinga mālie ʻaupito ʻa Malisi, pehē foki ki Kolomotuʻa. Kole atu pē tau kiʻi break ai. Kātaki. Tau kiʻi break ai ʻa e kiʻi miniti pea te u toki fakahoko atu. Taimi ni ke tau Ko e kiʻi break ai. Fakamāmālohi ai. Ka tau toki hoko atu. Hū e fakamāmālohi he taimi ni. Mālō. Mālie. Moutolu ko ena ʻoku meʻa mai. Hū e kiʻi fakamāmālohi he taimi ni. ʻOua naʻa aʻu mai ia ki heni. Mālō ʻaupito Paula Moimoi Lātū e poupou. Ko e nuku. Fiefia e kau tama. Tuʻunanimi, toe pē ʻetau miniti ʻe 5 ka tau kick off ʻa ʻetau vaʻinga ko ia, kamata ki he konga fakaʻosi ʻo e ʻaho ni. Teuteu mai muʻomuʻa mo Siako Veiongo. Ko moua ia, ke mo hoko mai heni. Pea hoko mai pea Vata Koula pea mo Hateiho. Hoko mai ʻa Fasi Maofanga pea mo Maris. Pea toki fainolo leva ʻa Kolomotuʻa pea mo Toloa. Mālō, tau teuteu ke tau kick off. Maʻu pē ʻotu muʻomuʻa, pea mo Siako Veiongo, pea mo lava hake ki loto, ka ʻalu atu fakamaau ka tau kamata. Mou ō mai kotoa heni, Koeʻuhi ko e meʻa heni ʻe fā fakalāngilangi ʻo ʻetau feʻauhi ʻaho ni, ko e Tokoni Palēmia ia, Honourable Samiu Kuita Vaipulu. Mou lava kotoa mai e ngaahi timi, ʻoku meʻa atu pē heni, pehē foki ki he kōmiti, ke talitali kimoutolu. Ko homou punou, mou lava mai pē ki ai, pea toki lava leva ki loto ki heʻetau vaʻinga. Mālō ʻo muʻomuʻa, Siako Veiongo, lava mai leva he taimi ni. Fakatokangaʻi ange ʻoku ʻi heni pē mo e faiako ko ia ʻe toko fitu, fakafonua. Haʻu ʻe Siako Veiongo heni he kapiteni. Koeʻuhi heʻikai puli e talēniti kuo ʻoatu maʻamoutolu. Fakaʻaliʻali heni he ʻaonga ʻaupito ia maʻa ʻetau timi fakafonua. Ē? Ē? Ē ko ē. Kepi. Mālō Siako Veiongo, ʻoatu muʻomuʻa ʻena. Mālō, teuteu ki heʻetau kick off. Konga fakaʻosi eni ʻetau feʻauhi ki he ʻaho ni. Tauʻi eni he ongo timi ko eni pe ko hai te ne maʻu e fika fitu. Mo e meʻaʻofa paʻanga ʻe tukuange ʻanai. Kae kehe, ko e fakakakato atu ai pē eni ia ʻetau ngaahi tau ko ia ʻo e ʻaho ni. Timi ʻa ʻĒsia, timi ʻa ʻOtu Muʻomuʻa, ko e tauʻi eni ʻo e fitu mo e valu eni. ʻUluaki kick off mai ʻĒsia. Tuku mai, ʻio. ʻOtu Muʻomuʻa. Ko ia ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni ʻi honau mita ʻe 10. Kau tangata fakaʻutaʻuta he timi ko ia ʻa ʻOtu Muʻomuʻa. ʻAlu ki he tafaʻaki ki tuʻa ki he kapakau. Tuliki, kapakau ena ki he tuliki fuka. Toe pē tokotaha mei mui, toko ua. Taliʻi atu ki lalo. Maʻu hē ʻe Tautea. Kae ke tukuange ʻa e pulu mei he tēkolo, ē. Kili, ʻatu pē ʻo haʻihaʻi ē ke malu mei lango. ʻAtu pē ʻo tuku ē ʻo haʻihaʻi. ʻAtu ʻo tuku pē ʻo haʻihaʻi ke malu mei lango. Ka toki kai ʻanai nai. Sia eni ʻoku haʻu he taimi ni mei honau laini tataʻo. Timi ʻa Sia ko Veiongo. Ko e timi fika ua pē ia Kolomotuʻa ia. Tau kau fakataha atu ai he vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho. Ia. Homo mai pulu ko knock on. Kae kehe ko e tuʻu ia ʻa e vaʻinga. ʻOtu Muʻomuʻa he taimi ni. Pulu, lele mo e pulu, ka kuo toe holomui mai ki mui. Monoʻi hake ki ʻolunga kia Tevita. Tevita ki loto, kia ʻOtoʻota. ʻOtoʻota ki tuʻa, kia Tevita ai pē. ʻAlu ai pē ki tuʻa, ki heʻene kapakau mei tuʻa kia Matangi. Tuku ki lalo. Toe foki pulu, maʻu ia he Sia he taimi ni. Lako atu ki ha taha te ne fiemaʻu. Ka kuo pehē fakamaau ʻa e sikalamu ʻa e timi ko ʻOtu Muʻomuʻa. Ko e tauʻi eni e 7 mo e 8 eni. Pea ʻe hokohoko atu ai pē, tauʻi e 6 mo e 5. Tauʻi e 4 mo e 3. Tauʻi e 2 mo e 1. Tau toe pē foʻi tau ʻe fā. ʻA ia ko e foʻi tau eni hono fā fakaʻosi eni. Ko e lili ʻosi eni. ʻA ia ʻoku mahino pē ʻe toe fainolo pē ʻa Kolomotuʻa pea mo Toloa. ʻA ia ke tuku mai ki mui ʻa e timi ko eni ʻa ʻOtu Muʻomuʻa he taimi ni, nau lele mai ʻo aʻu mai ki he kapakau e tafaʻaki ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa Matangi. Tuku fai ki lalo. ʻOneʻone ia. Foki ki he tautea. ʻI tepiʻi vave ʻi hake pē ia ʻe ʻOtoʻota. Tolongi lōloa mai ʻOtoʻota ki loto. Kiʻi hapotō ai ʻe masi ko Lemisio. ʻIkai, ko Tino, ē? Kātaki, ko Tino, Tino ena. ʻOtoʻota ena ʻoku ʻi ai, tuku mai ki mui, kia Tevita. Tevita ena ʻoku ʻi ai pulu he taimi ni, tepiʻi. Haʻu ki loto, kia ʻOtoʻota. Haʻu mei ʻOtoʻota kia Tino. Tino, feinga ʻene kakalo. Toe mono mai pē ki mui ka pulu. ʻAlu mei tuʻu ki ai ki tuʻa, kia Lemisio. Lemisio, fute atu ai pē mo e pulu ai, tuku fai ki lalo. Ko ena Lemisio ne toʻo mai pulu, tuku mai ki tuʻa kia Tino. Tino kia ʻOtoʻota. ʻIkai ke ne maʻu lelei pulu. Toe teka pulu ia knock on. Ka kuo tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Kolomotuʻa. Tēkolo ʻikai ke ha pulu. Tali muʻa. Ko e tali tōmuʻa, ē. Tepiʻi vave atu ai pē ia ʻe Tevita. Mono mai ki mui kia Tino. Tolongi lōloa ki heʻene kapakau ki tuʻa ki he tuliki ko eni. ʻAlu atu ki he tapaʻi laine. Aʻu ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Ko ia ko e tataʻo ia. Tataʻo ia ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Nau fokotuʻu e poini ko e 5, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka, ē? 5 teʻeki ai ke lau e ʻaka ki ai. ʻAka ia, ʻikai ke hū, ʻa ia ko e 5 ai pē. 5 ki he 0. ʻOtu Muʻomuʻa ai. ʻA ia ko ʻOtu Muʻomuʻa ko e timi fika ua ia, timi ko e Mālisi. Pe ko e kau leka Mālisi pē. ʻA ia ke tolopu lōloa atu, ʻalu atu, ʻalu atu ki he loto laine tataʻo. Ka kuo maʻu mai pē ia ʻe he timi ko ia ʻa Sia. Hangatonu mai he taimi ni mo Vainikolo. Vainikolo, kei lele mai pē. ʻIkai ke tonu ke ne toe ʻaka, ʻoku tonu ke lele ai pē ia, masiʻi ʻoku fuʻu lahi mavahe atu ia he ongo kiʻi tama ko ē. Nau foki mai toe toʻo hake pē Vainikolo, toe paasi hake ki ʻolunga. Homo hifo ki lalo, ʻikai ke, ʻo, knock on ia, knock on ia, toe mole faingamālie ai. Pulu ia ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Ka ko e ifi ʻa e taimi ko e mālōlō, ē. Pulu ia ʻa Tino. Liki loto tino, takai ki he tuʻakosi, vilohi ia ʻe Sia. Ka kuo tauteaʻi pē fakamaau ia ʻe Sia, ko ʻenau teke he ʻengikolo. Lele ʻoma ki muʻa he taimi ni ʻa Tino. Paasi mai ki mui kia Tēvita. ʻAlu meia Tēvita ke ne kapakau ki tuʻa. Nau toe foki mai ki loto. ʻI ai ʻa Lemisio ai mo e kau playmaker. Tuku mai ki tuʻa. Kapakau ʻene tafaʻaki toʻohema. Tuku mai ki loto. Haʻu kia Tino. Haʻu mei ai ia Pulu, kau taliʻi he toko ua. ʻAi, tautea e fakamaau, ʻai ke tukuange ʻa e tēkolo. Tepi atu ai pē ia ʻe Vainikolo. Haʻu. Mono mai ki loto. ʻIa, Sia ko Veiongo ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. Ka ko ena kuo toe tautea he fakamaau ai ʻa e ʻOtu Momoʻa. Haʻu kia AJ, Vaiola. Haʻu ki heʻenau kau tangata tautoʻa ko ia ʻa e timi ʻa e Sia ko Veiongo. Feinga ke nau helekosi, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie, toki monoʻi hake kia Sisi. Sisi, feinga ke ne takai ki tuʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie. Mono mai ki loto. ʻIkai ke maʻu lelei Pulu ia. Ka ʻoku lahi e nokoni ia. Mālōlō ia e vaʻinga ko eni. Mālōlō, fetongi ai pē. Timi ko ia ʻOtu Momoʻa. ʻOtu Momoʻa ko e 5 ki he 0. Mai pē Vata Koula pea mo Hateiho, ko maua ia ʻe hoko mai heni. 5 ʻOtu Momoʻa kei halakai ʻa Sia ko Veiongo. Tuʻu hake ʻene konga hono ua ia. Tolopu kick off mai ia ʻe, toʻo mai ia ʻe ʻOto, mono mai ki mui. ʻAlu hifo mai ʻenau laku, Liku, mo e kau tautuaʻa, ʻalu atu pea mo ʻOto, ʻOto, kei lele pē ʻOto, offload hifo ki tuʻa kia AJ. ʻAlu atu kia Vaiola, wipe atu. Kae tauteaʻi he fakamaau ia ʻa e Sia. Puke pulu e tēkolo. ʻOtu Momoʻa ena. ʻAsi ʻa ʻOfa ʻi loto. ʻAlu e laku ki tuʻa. ʻAlu atu ʻo aʻu ki tuʻa. Toe pē tokotaha, ʻOfa ki tuʻa. Foki mai ki loto. Kei ʻOtu Momoʻa pē. Aʻu ki mono hifo, ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe ʻOfa. Toʻo hake ʻOfa he taimi ni. Hangatonu mai. Toe pē tokotaha. Toe paasi fakafoki ki mui. Tuku hifo ki lalo. Loto ko loto Nuenu ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Toe paasi atu ki tuʻa kia ʻOfa. ʻOfa ki Tamiloi pē. Maʻu ʻe he tēkolo, paasi kia Tino. Kei lele pē ʻa Momoʻa he taimi ni. ʻAlu e laku, kalo mai ki loto, hangatonu mai, tēkoloʻi. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai. ʻAlu ki tuʻa. Tauteaʻi e fakamaau ai ʻa Kolomotuʻa. Pea toe kaati. ʻAi Sia, ē? Tuku atu ki tuʻa, ʻOtu Momoʻa he taimi ni ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e vaʻinga he taimi ni, kau tangata lemle fefeka ko ia, Tēvita mo e kau tama. Aʻu, mole pulu ia ki he Sia. Nau pepikitaki ai kuo tautea he fakamaau ia ʻa timi ko ē ʻOtu Momoʻa ko e Kola. Kola ʻe Falani. Vaiola ni ʻoku ʻi ai e pulu. Mākaʻi atu ai pē ai. Tuku ia atu ki tuʻa. ʻAlu atu, ʻauti atu ki tuʻa he mita ʻe 22. Vahaʻa mo e mita ʻe 10. Lele tali pulu, ʻomai pulu. ʻAi ke. ʻIo. Tuku hifo ki lalo ʻa e timi ko ia Sia, ko Veiongo. Ka kuo tautea he fakamaau ʻa Sia ai. ʻIo, tepiʻi vave mai pē ia ʻe Tino. Mono hifo ki mui. Toe knock on, teʻeki ai ke mita 10. Toe tautea foʻou pē. Toe tautea foʻou pē. Tino. Tepiʻi. Haʻu lōloa ki loto ki heʻenau kau tautuaʻa. Tolongi lōloa ki tuʻa kia ʻOfa. ʻOfa! ʻOua! Toe homo e pulu ia. Fanga kau leka ko ena ʻOtu Momoʻa. Ko e kakalo mo e matakai, ē? Kae kehe, kau kei tuʻu pē kai. Kei taki pē ʻOtu Momoʻa ia ko e 5 ki he 0. Pulu eni ia ʻa ʻAisia. Pulu eni ia ʻAisia. Tuku mai ki mui ʻe Liku. ʻAlu ki he tafaʻaki blind side ia Lika. Lika. Tēkoloʻi ai, puke pulu ki lalo. Tuku ange mai ki tuʻa. Maʻu he Malisi. Ka kuo tautea he fakamaau ia ai ʻa e ʻOtu Momoʻa. ʻIkai ke tuku ange tēkolo, ē. Pulu ena ʻoku ʻia Vaiola he taimi ni. Haʻu kia AJ. Aʻu ai kia Lika. Feinga ke saiti, kuo vave ʻaupito hono taʻotaʻofi mai, tātāpuni mai tēkolo. Tuku ai ki lalo. Aʻu atu ki ai ʻa Vaiola. Tuku mai ki mui kia ʻOto. ʻOto. Takai ʻa ʻOto. ʻAlu. Toe pē ʻene kapakau ki tuʻa. Toe sio mai pē ʻa ʻOto ki loto. Toki paasi hake ki ʻolunga. ʻAlu atu ai pē ai ʻa Valu. Ko ena ko Vaiola ena ʻoku kei ʻi ai pē ʻOto. Heuʻi mai Vaiola ki mui. Kia Valu. Hangatonu atu pē he tēkolo pē. Tuku mai ki mui kia AJ. Haʻu ai pē kia Lika. ʻAno kiʻi taitaimi pē ka feinga ke ne hanga huʻi ʻa e leva foʻi faingamālie ko ē. Paasi ki tuʻa ki heʻene kapakau. Foki mai ki loto. Valu. Tuku hifo ki lalo. ʻAsi mai pulu he tafaʻaki ko eni. ʻAlu pē vaʻinga. AJ. Kalo ki loto. Hangatonu atu ai pē he taimi ni. Na tau fetuli atu ki he laini tataʻo he taimi ni. ʻAlu atu ai pē tēkoloʻi. ʻIkai ke aʻu ki he laini tataʻo. Toe pē mita nai ʻe 1. Feinga ke toʻo e pulu. Feinga mai ongo tama ʻOtu Momoʻa ke toʻo e pulu. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ka kuo tautea ʻe he fakamaau ai ʻa e ʻOtu Momoʻa ko e ala ʻi he ruck, ē. Hangatonu atu ai pē mo ʻOto ki he loto kolo ʻo tataʻo. Yep. Ngalingali ʻe kiʻi faingamālie Siako Veiongo heni. Na tauʻaki nima he taimi ni. 5 ki he 5, toe ʻa e ʻaka. Toe taimi ni na mahanga. Tauʻaki nima. Tataʻo loto kolo. Toe pē ʻa e fakahū, fakafaikehekehe ia ki ia. ʻAkahi ʻo hū. Ko ia, 7 e sia, kae 5 pē ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Ko e ifi atu e taimi ē ko e lava ai pē ia ʻa e vaʻinga ko eni, pehē fakamaau ke nau vaʻingaʻi leva e foʻi kikofu. Vaʻingaʻi kikofu, kae toki vakai mei ai. 7, 5. ʻAlu atu e kikofu ki he tafaʻaki ko e kiko. Toe ʻunu mai ko eni ʻa e timi ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa, kapau te nau toe aʻu nautolu ki he laini tataʻo. Ko e mahino ʻenau mālohi ʻanau ko ena. ʻAlu ki tuʻa, ʻova ki tuʻa. ʻAlu Meatino, ʻalu ko ena ʻova ki tuʻa, ko e tapaʻi laine, ko e koloa pē ke tataʻo. ʻAlu atu ai pē ki loto, homo pulu, pea ko ʻene ʻosi ia. Kuo ikuna leva e timi ʻa Siako Veiongo, mo miniti fakaʻosi pē ena. Fakahaofi foʻi tataʻo ko ia, ʻo mālohi ʻa Siako Veiongo. Fika 7 ia, kae fika 8 ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Fika 8 moutolu. Lava hake ai pē ki he fakalāngilangi, ko e Palēmia Leʻoleʻo ia ʻoku ʻi heni, ʻe Vātakoula. ʻIo, mālō. Kātaki pē ngaahi timi ko eni, mou vakai hake pē ʻoku ʻi heni e fakalāngilangi. Mālō, mālō. Toenga ko ia kōmiti, ke mou lava pē ki ai ʻo fakaʻapaʻapa ki ai. Hoko atu eni ki hono tauʻi e nima mo e ono, ko e Vātakoula, pea mo Haʻateiho, Sipateni. ʻAi, ko ʻene tuʻu ia. Kuo mahino e tafaʻaki ko ia. Vātakoula pea mo Haʻateiho he taimi ni. Ko e tauʻi eni nima mo e ono. Mālohi e fika 5, ko e foʻi e fika 6. Mālō Aleki. Tuʻu mai Vātā mei he tafaʻaki ko ia ki tahi. Sipateni eni tafaʻaki ki ʻuta. Tolopu māʻolunga mai. Haʻateiho eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. ʻO Lopeti ena mo e kau tama. Tuku fai ki lalo. Tuku mai ki mui. Maʻu e Vātā he taimi ni, hangatonu mai ki muʻa. Malu ʻaupito pē hono ʻaofi atu he tau hoa. Kei kumi ava mai pē, faingamālie ʻa e Vātā, monoʻi atu. ʻAlu ki tuʻa. Tuku fai ki lalo, toki ʻoniʻi hake ki ʻolunga ka kuo tōmui ia kuo nokoni. Nokoni. Pulu ʻa e Sipateni pē ʻi honau mita 5, ē? Pulu ʻa e Sipateni ʻi honau mita 5. Hiki loto, ʻano kiʻi taʻi e vaʻe. Aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIo, ʻikai ke maʻu lelei e pulu ʻe he hafe ko ia ʻa e Sipateni. Kae aʻu mai ai pē Vaotā ʻo tataʻo. Mōsese Taufaloa. ʻAkahi. ʻIkai ke hū. ʻE tuʻu e kai 5 ki he 0. Foki ki he laini halfway. Mōsese, ʻakai mai, haʻu. Tau pē ʻene kapakau ʻalu ʻauti ki tuʻa. He nima ʻo Folau Hola. ʻA ia e free kick leva ʻa e timi ko ia ʻa e Sipateni mei he laini halfway. Tausinga, tepiʻi ki tuʻa, Lopeti. ʻAlu aʻu ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ki tuʻa, kia Sifa. Feinga ke kati ʻa Sifa ki loto. Unu atu. Mo e Paota he taimi ni ʻoku nau foki mai nautolu ia. Tafaʻaki, kapakau. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai. Kei maʻu pē Vaotā. ʻA ia ʻoku kiʻi hekeheke foki e pulu. ʻIkai ke lava ke nau piki maʻu ki he pulu. ʻA ia ko Spa ena ʻoku ʻalu atu pē mo ʻenau fika ʻuluaki. Pe ko e fika 7, Tēvita. ʻA ia ko Tuku mai taimi ni ʻe Sifa. Foki ki mui ʻa Sione Tuʻangafasi. Tuʻu ʻo ne hanga mai ʻo ne ʻakahi fakatō mai ia ki he tuliki ko eni. Toe tuli mai pē kia Sione Tuʻangafasi ai. Mo ʻene kapakau ko e tafaʻaki ko. Ka kuo ʻosi hiki e nima e fakamaau laini ʻoku ʻauti. Ko ia te nau ʻai e laini ʻauti. Laini ʻauti e Sipateni. Konga ʻuluaki pē ʻoku nau ʻi ai. 5 e Vaotā Koula ki he 0 e Sipateni he taimi ni. Tolongi mai ki tuʻa. Tolo mai ki tuʻa, ʻomai ki heʻenau kapakau ko eni kia Siaosi. Siaosi, foki ki loto Siaosi. Tuku fai ki lalo, tuku mai ki mui. ʻAi e kiʻi step hake pē ki he tafaʻaki, tukuʻi atu ki mui. Holomui vave ʻaupito ki ai ʻa e leʻo kolo ko ia ʻa Tolo ʻa e Vaotā, haʻu he tafaʻaki ko eni mo Mōsese. ʻAofi atu e tēkolo, toe tolongi mai ki loto, na toko ua pē. Tuku fai ki lalo. Tuku mai ki mui, kei Vaotā pē, paasi lōloa mai ki loto. Ia Taki, Taki ki tuʻa. ʻAi ʻene kiʻi mono kia Taki, ʻikai ke ne maʻu lelei, ʻalu pē Vaʻinga, kei ʻoni pē Vaʻinga he taimi ni. Kiʻi ʻakahi fakatō mai ka nau taufetuli mai ki ai he laini tataʻo he taimi ni. ʻAi ke maʻu lelei pē ia ʻe Sipateni. Foki mai ia pea mo ʻenau kau fōueti mo e tautuaʻa. Haʻu pea mo Sifa. Sifa ena ʻoku ne ʻai ʻene kiʻi ʻaka fakatō. Ka na taufetuli ki ai. Toe manga pē Sifa ʻakahi ka kuo pipiki e pulu ia he pelepela. Toe tafoki mai pē ki mui ʻo toʻo atu. Takai ki tuʻa. Takai ki tuʻa. ʻAlu, ʻalu ki he tuliki. Iop. Aʻu pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Na tauʻaki nima he taimi ni, teʻeki ai lau ki ai ʻaka e Sipateni. Tataʻo mālie ia ʻa e Sipateni. Na tauʻaki nima, teʻeki ai lau e ʻaka. ʻIo, ʻAkahi ʻo hū. Ko ia kuo fakalaka e Sipateni ia 7. Fakalaka Haʻateiho 7 ki he 5 ʻa e Vaotā. ʻI ai e fetongi ki loto. ʻAlu pē ngau fetongitongi ki loto. Tolopu māʻolunga atu ʻa Lopeti, ʻalu atu. Tō, foʻi knock on. ʻIkai ke knock on ia, ē? ʻAlu pē. Vaotā ena ʻoku haʻu he tafaʻaki kapakau ki kō. Tolo mai ki loto. Hū mai ai ki muʻa ʻa e kau tangata lele pulu ko ia ʻa e timi ko ia ʻa e Vaotā Koula. Haʻu ki he kapakau ki tuʻa. Tēkoloʻi ʻa Sione ai ki tuʻa. Pē fakamaau. ʻO leva. Ko e kola. ʻA e foʻi engeenga ʻau. ʻAlu e vaʻinga he koeʻuhi ko e tautea ko eni. Tepi mai pē ʻi tuʻa. Takai ki tuʻa. Haʻu, toe pē tokotaha ʻi tuʻa. Tuliki fuka ai pē. Tataʻo. Toe aʻu ai e Vaotā ki he laini tataʻo. Nau ʻunu hake leva ʻo 12 ki he 7, ē. Vaotā Koula ki he 7 ʻa Haʻateiho, toe ʻaka fakahū, pea tau mālōlō ʻi he vaʻinga ko eni. 10, ʻio, 10 ki he 7. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Fasi-Maʻufanga, ko moua ia te mo hoko mai ʻi he vaʻinga ko eni. 10, teʻeki ai ke lau e ʻaka, ʻAkahi haʻu māʻolunga, haʻu māʻolunga ʻikai ke hū. Ko ia ko ʻene tuʻu ia, mālōlō. 10 ki he 7. Fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē mou sponsor ʻo tokoni mai ki heʻetau feʻauhi hono ua, Kolomotuʻa Sevens ki he taʻu ni, ki he Puleʻanga Tonga, pehē foki ki he Poate ʻAkapulu ʻa Tonga, mo e ngaahi kautaha pisinisi ko ia ʻa Kolomotuʻa, ki he Liutai Enterprises, ki he ngaahi pale makehe, fakamālō atu kia moutolu kotoa pē fekauʻaki, moutolu mou meʻa mai ʻi he ʻaho ni ki heʻetau ʻaho fainolo, ʻaho lelei eni, tō hono tāpuaki, toe lava pē mo ʻetau ngaahi vaʻinga ʻi he ʻaho ni. Tau teuteu atu ki he konga hono ua ʻo ʻetau vaʻinga fakaʻosi ko eni ʻi he tauʻi ko ia ʻo e fika 5. Konga hono ua eni e tauʻi ʻo e 5. Sipateni Haʻateiho, Vaotā Koula. Tolopu māʻolunga mai mei he halfway. Toʻo atu pē ia ʻi muʻa hena ʻe Vaingalo. Kātaki. ʻE Vaotā, timi ʻa Vaitā, Vaotā Koula ena. Tau ngaahi pini veve ko ena ʻi he ngaahi tēniti, ʻosi teuteuʻi pē he ʻAlu aʻu ki he kapakau ki tuʻa ki he tafaʻaki kia Sione. Taufelungaki na. ʻAkahi fakatō, na taufetuli ki ai, maʻu pē ia he Sipateni. Ko e paasi muʻa. Toe mole faingamālie ko ia e Sipateni. Tau toko ono pē taimi ni e Sipateni. Ka ko ʻene ʻosi eni e tauʻi ʻe tolu mo e fā, pea hoko atu ai pē ki he tauʻi ʻuluaki mo e ua. ʻAlu e taimi ni e timi ʻa Vaotā, ʻalu ki tuʻa. Mei ai ki heʻenau kau tama. Foki mai he taimi ni e Sipateni ia. Haʻu, hao mai, toe pē toko ua, toe mono ki loto. Tolongi ki he kapakau ki tuʻa, tuliki he taimi ni ko ē. Lele pē ki he tuliki, toe kalo mai ki loto. Haʻu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Tataʻo mālie ia, naʻe fakahoko ia ʻe Vaingalo. Naʻe ko Vaingalo Fine. Toe ʻa e ʻaka. Toe ʻunu hake pē ʻa e Spartan ia ʻo 12. Toe ʻaka ia hū ʻo 14. Ko ia kuo taki e Spartan he taimi ni, 14 ki he 10. Drop kick off mai e Spartan. ʻIkai ke fiemālie fakamaau, ʻova e kau tuli pulu ia ki muʻa. Free kick ai ʻa e timi ko ia ʻa e Vaotā. Tepi vave pē, holomui ki mui. Vave ʻaupito hono taki atu e lele tafaʻaki ko ē Sione. ʻE Naisa kātaki. Naisa. Toe lele mai Sione mei he kapakau ʻo sokaʻi mai ki loto. Manga atu pē Sione, toʻo e pulu, heke atu pē ki loto kolo ʻo tataʻo. Sione Taufelungaki. Tataʻo. Toe ʻunu hake kai ia 15. Fakalaka he taimi ni e Vaotā. 15, ʻalu mo e kai ʻo hū, 17 ki he 14. 17 ki he 14, ʻo tuʻu e kai. Siʻi fetongi foki e konga ua eni, ē. Nau lele ai ko eni. Ko e toe leka pē. Drop kick off mei he laine halfway. Paasi ʻo knock on ai ʻa e Spartan, mole honau faingamālie ai. ʻI taofi e taimi ʻoku ʻi ai e tama ʻe toko taha he timi ko ē ʻa Vaotā ʻoku fai ki ai e fiemaʻu e tokanga ē. Toketā. ʻIkai ke, kiʻi taufisi e vainga ai. ʻI fakamālō ai pē foki ʻetau kōmiti ʻakapulu ko eni ʻa Kolomotuʻa. Ko e poupou mo e fengāueʻaki, fakaaʻu atu ai ʻetau fakamafola mo e Broadcom FM Broadcasting. Kia kimoutolu e kau mamata. Pehē foki ʻa e aʻu atu he ngaahi live stream ko ia, Paula Moimoi Lātū. Taipeʻi pē ko e Paula Moimoi Lātū, Facebook pe ko e YouTube. ʻAsi pē ai. Ngalingali pē fetongi. Fakaongo atu ʻanenai ʻetau MC ʻe ʻEva Mafi ʻoku meʻa heni ʻa e ʻEiki Tokoni Palēmia, Honourable Sami Vaipulu. ʻOku tau kau fakataha heni he malaʻe Halano ʻi he fakakakato e ngaahi fainolo ʻo e ʻaho. Ko e poupou ia e puleʻanga, kau foki e puleʻanga he sponsor fika ʻuluaki ia, pea pehē foki e ʻIunioni ʻAkapulu ʻa Tonga, pea mo e ngaahi hoa ngāue. ʻIkai ke, lako he taimi ni timi e Vaotā Koula, haʻu he taimi ni kia Sione. ʻAlu kia Naisa Kataki. Ano, ʻakahi fakatotolo ki loto kolo. Toe tuʻulu atu pē ki ai ʻo tataʻo. Naisa. ʻIo. Toe ʻunu hake kai ʻo e Vaotā Koula ia ʻo 22. ʻIkai ke hū e ʻaka, 22. Tuʻu ko eni ko e 22 ki he 14. Tātaaʻi pē mo e taimi. Ko ʻetau ʻunu ko eni, ko e 5 eni mo e 6. Ko e 3 mo e 4 ʻoku hoko mai. ʻAkahi fakatō atu ia ʻo nokoni. Ko ia ʻe sikalamu ai e Sipateni mei honau mita 22. Sikalamu ko eni he mita 22 ko ia ʻo e Sipateni. Lopeti Likiloto. Takai mai ka ʻoku tight head mai ia e Vaotā he taimi ni. Hangatonu atu ki loto pea mo Naisa. ʻAlu atu, ʻalu atu. Aʻu ki he laini tataʻo. Hangē kiate au naʻe 25ʻi. Ko ia, 25ʻi. ʻUnu mai leva ki he mita 22. He drop kick off mei ai ʻa e Sipateni. ʻIkai ke fiemālie e fakamaau ki he maaka. Ia ʻe faingamālie ai ʻa Vaotā Koula ia ke nau sikalamu atu ai pē nautolu ia mita ʻe 22. Ka ko e ifi ʻa e taimi ia mei tuʻa. ʻE lava ai pē koeʻuhi ko e mahino e vaʻinga ia, ka ko e taimi kuo ʻosi. Pulu fakaʻosi e vaʻinga ko eni. Ka ko e toe pē ke mate pulu ko eni. Ko e 22. Vaotā Koula, 22 ki he 14. 22 ki he 14. Teuteu mai ʻa Toe tauʻi eni e 5 mo e 4, ʻa e 3 mo e 4. Tauʻi eni e 3 mo e 4. Mālō Fasi. Fasi Maʻufanga. Pea mo e Malisi. Pē ʻalu ko eni ʻa Fasi, Falangilangi, ko e Palēmia Leʻoleʻo ia ʻoku ʻi heni, pehē ki he kōmiti. Mo e kau tangataʻeiki ʻo e kolo. ʻalu atu pē ʻo fakaʻapaʻapa ki ai. Mālō ʻenau meʻa mai ʻo Falangilangi. ʻAi ke he Sipateni eni ngaahi ʻa hono faingamālie ʻunu mai, ka kuo lava ia ʻa e taimi. Mālō. ʻE lava ia e vaʻinga ko eni. Ikuna ia e Vaotā Koula. ʻA e fika 5 e Vaotā Koula. Kolomotuʻa Sevens hono ua. Fika 6, Haʻateiho Spartan. Tuʻu ia ʻa e vaʻinga he taimi ni, ʻa ia ko ʻetau fakahokohoko eni mei ʻolunga, mei mui. Tau fakahokohoko eni mei mui, ē. Fika 8 e ʻOtu Muʻomuʻa, fika 7 e Siako Veiongo, fika 6 e Sipateni, fika 5 e Vaotā Koula. Ko e hoko atu ko eni ko e tauʻi ia ʻo e 3 mo e 4. Fili. Fasi Maʻufanga, pea mo Malisi. Fasi Maʻufanga eni mei he tafaʻaki ko eni, tolopu māʻolunga atu. ʻAlu atu, toʻo lelei mai pē he Malisi mei heʻenau laine tataʻo. Tuku mai. ʻAlu aʻu ki tuʻa ke nau kapakau ʻi tuʻa kia ʻOueni. Kei maʻu pē Malisi. Laku ki he tafaʻaki ko ē ki loto. Laku aʻu ki he kapakau ko ē ʻi he tuliki ʻe taha. ʻI offload ki mui. ʻOsi hao mai kapakau he taimi ni. Toe pē tokotaha ko Leʻokolo. Taliʻi atu ki lalo. Vave ʻaupito pē foki e laku ko ia ʻa Malisi he taimi ni ki heʻenau tautuaʻa. ʻAlu atu ai kia Seluini, ko pehē foki ki heʻenau kau fōueti. Mo ʻenau tautuaʻa ai. Mole mai pulu ki he tafaʻaki ʻo Fasi Maʻufanga. Lako he taimi ni ʻa Fasi Maʻufanga. Sione, mono mai ki mui. ʻAlu atu pē mo Neo. Sikalamu ai ʻi he mita 22 ko ia ʻo Fasi Maʻufanga. Lī ki loto ʻe Malisi, takai mai ki he tuʻa ko ia ʻo e sikalamu, takai mai ai pē ki he tafaʻaki ko eni ʻa Richie. Nau fefusiaki ai he pulu he taimi ni. Tuku fai ki lalo, ngali maʻu pē Fasi Maʻufanga, tuku mai ki tuʻa. Haʻu ai pē ki tuʻa. Ki he tafaʻaki ko eni ki ʻakahi fakatolo ki loto. Holomui vave ʻaupito pē ki ai e timi ko ē Malisi, nau foki mai. Foki mai nautolu mei he laine haafe ʻo Richie, haʻu kia ʻOueni. Tuku ai ki lalo. Richie. Tuku mai ki mui. Seluini. Mono ki heʻene kapakau ki tuʻa. Nau kiʻi fekolosiʻaki nautolu ai. ʻAtā mai. Toe pē tokotaha ki tuʻa. Ka kuo saiti mai pē ki loto. Pea ne kiʻi monoʻi ko ē ki tuʻa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ai. Tuku mai ki tuʻa. ʻA ko ē nau kiʻi pāpaasi ai pē ai ʻo aʻu ki he laine tataʻo, tataʻo. Mālie ʻaupito e fetukuaki ko ē vaʻinga. Tataʻo ia ʻa Loti Makoni ki he timi ko ia ʻa e Malisi. Toe ʻa e ʻaka. ʻAkahi māʻolunga, haʻu e ʻaka, ʻikai ke hū. ʻIkai ke hū e ʻaka Seluini. Tuʻu pē kai ko e 5 ki he 0. Mai e pulu ke. 5 ki he 0 e kai. Foki ki he laine haafe, drop kick off mei ai e Malisi, Bruce, Richie. Haʻu kia Neo. Neo ki tuʻa. Ki heʻenau kau fōueti pē mo e tautuaʻa. Tautea he fakamaau ia ai ʻa e Malisi. Tepi vave pē. Tuku mai ki tuʻa, Sione. Haʻu pē ki he loto mālie. ʻI ai e kau tautuaʻa ko ia, Nehoa mo e kau tautuaʻa. Hangatonu ai pē, saiti ki loto. Haʻu ki he laine tataʻo, loto kolo e foʻi tataʻo ko ia. ʻA ia ʻoku na taʻoki nima he taimi ni. Teʻeki ai lau ki ai ʻaka Fasi Maʻufanga. Hū, ʻakahi e hū ʻo 7, ē? 7 ʻa Fasi Maʻufanga, 5 ʻa Malisi. Tau ʻi ʻene 3 mo e 4 eni. Tolopu māʻolunga ki loto, tepi hifo ki lalo ʻe Malisi he taimi ni, homo e pulu, nau heke atu ki ai. Ka kuo pehē fakamaau ʻikai, naʻe ʻi ai e knock on. Pau pē ke ʻi ai e knock on ia. He koeʻuhi ʻoku mahino e tuʻunga ʻoku ʻi ai e malaʻe ia. ʻUha lahi ʻaupito ko ē naʻe tō he pongipongi ʻaho ni. Aʻu mai ki he taimi ni kuo matafi atu ia. Pulu ʻa Fasi Maʻufanga. Haʻu ki he tautuaʻa. Kapakau ki tuʻa. Mālō. Mālisi ki loto, ka kuo feinga lī vave ka kuo ʻikai. Foki pē ki he line out. Kau mei tuku. ʻE tohi atu pē, save lahi ʻo Haʻamoa. Fasi Maʻufanga. Veʻe laini tataʻo pē ena. Tokoto hifo pē laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻIo, toe aʻu ʻa Fasi Maʻufanga ki he laini tataʻo. Foʻi kaihaʻa ko ia mei he line out ko ia. Mahalo ke kai ia ʻo 12, teʻeki ai lau e ʻaka. Tolopu. ʻIkai ke hū ia. 12 ki he 5. Laine hāfua ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Fasi Maʻufanga. Neihoa, tolopu nounou atu pē Neihoa. ʻAlu atu ki ai mo ʻene kau forward ai, feinga pē ke nau maʻu e pulu. ʻI ai e tautea ia Fasi Maʻufanga. Neihoa kia Neo ki tuʻa. Neo hangatonu atu ia ki loto. Tali he toko ua fuʻu loto pelepela eni. ʻIkai ke haʻu ki mui. Kei maʻu pē Fasi Maʻufanga. Takai ki loto. Saiti mai. Hangatonu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Fasi Maʻufanga ki he laini tataʻo. ʻAkahi ʻo hū. Ko ia ʻoku ʻalu ke kai he taimi ni ʻo 19 ki he 5. 19 ki he 5. Tau ʻunu tautolu ki he tai e taimi he taimi ni, ka ko eni lava ai pē ʻana ia. Tuʻu ia ʻe kai he taimi ni he mālōlō. ʻO taki ʻa Fasi Maʻufanga ko e 19 ki he 5. 19 ki he 5 mālōlō. Tuʻu hake pē konga hono ua. Maluʻi atu he taimi ni e Malisi tafaʻaki ko eni ki he Sunia Mafileʻo. Fasi Maʻufanga ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni ʻi honau loto mita 22. Paasi mai e senitā, ʻova tuʻa. ʻE foki pē ki loto e tēkolo. Toe tokotaha pē. ʻAlu e paasi ki loto. Haʻu, toe tokotaha ki tuʻa. Monoʻi hake ai pē ki tuʻa. ʻAlu ki tuʻa ki he kapakau. ʻOva ka kuo vave pē hono ʻaofi atu ia he tēkolo. Tuku mai ki mui. ʻAlu ki mui. Fasi Maʻufanga pē ʻoku kei ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Tolongi lōloa mai ki loto. Haʻu. Sione. Sione Toki. ʻAlu ki muʻa. Kapakau ʻenau toe pē mei tuʻa. Ne takai ai pē ia kapakau. ʻA ia ko ʻene mahino ʻaupito pē tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai. ʻA e faikehekehe ko ē lalahi, ē. ʻOsi sio atu pē kapakau ia ʻe Fasi Maʻufanga. Ko ʻene takai pē ʻana ia ʻalu. Toe aʻu ʻa Fasi Maʻufanga ki he laini tataʻo. 24, teʻeki ai lau e ʻaka. ʻAkahi ʻo hū. 26. 26 ki he 5 ʻa e Mālisi. ʻI ai e fetongi ki loto e timi ko eni ʻa Fasi Maʻufanga. Ko ia, hoko atu e vaʻinga he taimi ni. Tolopu ʻa e Fasi Maʻufanga. ʻIkai ke mita 10 ia. Tepi free kick ai ʻa e Mālisi ia mei he laine halfway. Laku ki tuʻa. Mālisi, ʻalu atu, takai mai ki tuʻa he kapakau e tafaʻaki ko eni. Toe pē ongo kapakau, tekaʻi mai ki loto, kei moʻui pē pulu. ʻO pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIo. ʻAlu hake ai e kai ʻo 10 ki he 26. ʻOsi pē vaʻinga ko eni, toe pē ʻetau foʻi vaʻinga fakaʻosi. Toloa mo Kolomotuʻa pē. Naʻa toe fainolo pē naua ki he ipu ko eni ʻo e takai hono ua ʻo e feʻauhi toko fitu ko eni ʻa Kolomotuʻa. Laine halfway e tolopu kick off mei ai ʻa Mālisi. Tuku mai, ʻio, Fasi Maʻufanga. Foki ki loto. Maʻu ʻe he Mālisi ʻi loto he mita 22 ko ia ʻo Fasi Maʻufanga taimi ni. ʻI ai honau faingamālie ke ʻohokai ai. Kakalo atu ki loto. Seluini. Paasi hake ki ʻolunga ki heʻene kapakau, feinga ke takai ka kuo ʻosi aʻu ki ai ʻetau hoa. Foki mai ki loto. ʻIo, ʻalu ki he tuliki. Mangaʻi he kilia ka kuo vave ʻaupito hono tauhoaʻi. Kei maʻu pē Mālisi he taimi ni. Feinga atu ki he laine tataʻo. Toe pē mita 5 pea aʻu ki he laine tataʻo ka kuo piki pē he kola. ʻAtu pē mo e foʻi kaati engeenga ia ʻa Fasi Maʻufanga. Tepi vave pē ia ʻe Mālisi, haʻu ki mui. Laku ki tuʻa, ʻova ki tuʻa. ʻAlu ki he kapakau ki tuʻa. Takai, aʻu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Toe aʻu ʻa Mālisi ki he laine tataʻo. 15. ʻIo. 15 ki he 26. Ka kuo tātāʻi pē taimi. Tuku hifo ki lalo, Fasi Maʻufanga. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Fasi Maʻufanga, ko e ʻikai ke tukuange ʻa e pulu he ruck ko ia. Tepi vave atu pē Mālisi he taimi ni, kiʻi tulituli kai mālie ʻaluʻalu hake ʻa Mālisi he kiʻi toetoenga taimi ko eni. ʻI knock-on ai, toe pole ʻenau faingamālie. 15 26. Ko e tuʻu ia ʻa e kai. 15 26. Hili ki loto Fasi Maʻufanga, tangai mai ki mui, Fasi Maʻufanga. Haʻu he tafaʻaki he taimi ni ki he kapakau eni kei pampaʻi mai, kei lele pē kapakau. Toki paasi mai ki loto, tō e pulu mafua ki ʻolunga. Fasi Maʻufanga eni kuo nau aʻu mai nautolu ki he mita 22 ko ia ʻa Mālisi. Hili ʻene nofonofo e vaʻinga ʻi he tafaʻaki ko ia ʻa e Fasi Maʻufanga. Ka kuo knock on ʻa e Mālisi. Tā ko e ifi ʻa e taimi mei tuʻa, ʻosi pē eni hoko ki he fainolo. ʻE, Fili, Fili. ʻAki pē ho telefoni, ʻo seivi ki ai ʻa e foʻi. Pulu fakaʻosi e vaʻinga ko eni e play-off, kei taki pē ʻa Fasi Maʻufanga, ko e 26 ki he 15 ʻa Mālisi. Ko ia, haʻu he taimi ni Fasi Maʻufanga, pulu fakaʻosi pē eni. Pea aʻu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻOku ʻikai ke toe felāveʻi ha meʻa ki he 26-31. Teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. 31, teʻeki ai lau ki ai pea mo e ʻaka. ʻAka hio hū, 33. Mālō, ikuna ʻe Fasi Maʻufanga ʻa e fika 3. Pea fika 4 Mālisi. Tau teuteu ki he fainolo. Toloa. Ko ia, ko e teuteu atu eni ki he fainolo, ko ia ʻo e vaʻinga ko eni ʻo e ʻaho ni. Fainolo eni ʻoku tau hanga ki ai, Toloa pea mo Kolomotuʻa. Toloa pea mo Kolomotuʻa, ko e fainolo ia ʻo e ipu ko ē ʻa Kolomotuʻa, takai hono ua ko eni e feʻauhi, te tau ʻi ai he ʻA ia ko e ongo timi ena kuo na ʻosi ʻi loto, timi ʻa Toloa ena ʻoku ʻi loto. Timi ena Kolomotuʻa ʻoku fakaʻapaʻapa ki he fakaafe ʻo e ʻaho ni, ko e Palēmia Leʻoleʻo ia, Honourable Samiu Vaipulu, mei ʻAheni. Mālō. Ka ko e fainolo ia ʻoku nau ʻunu ki ai he taimi ni. ʻE lava ai pē ʻe Kolomotuʻa heni ke nau toʻo e takai hono ua, pe ʻe toe toʻo pē ia ʻe Toloa ʻa e takai hono ua. Toloa mei he tafaʻaki ko ia ʻe Jim Sunia Mafileʻo. Ko Kolomotuʻa mei he tafaʻaki ko ia ki tahi. Kick off ʻa Toloa mei he laine halfway. ʻOku ʻi ai ʻa Samisoni ʻAsi. Tolo māʻolunga atu ʻa Samisoni, ʻalu atu ki he tuliki he taimi ni. ʻOsi talitali mei ai ʻa Lampeti, kae hapoto. ʻE faingamālie ʻa Toloa ia ke nau ʻunu atu ai pē nautolu ʻo sikalamu ʻi he mita 22 ko ia ʻo Kolomotuʻa. Tuliki fakahihifo ko ia malaʻe. Kapau te nau lai. ʻAi ke he ʻunu atu he taimi ni ʻa e vaʻinga Toloa. ʻO hokai atu mei he mita 22 ko ia ʻo Kolomotuʻa. Tuku mai ki tuʻa. ʻAsi atu he taimi ni pea mo Kiham. Toe saisaiti, mono mai ki mui kia Samisoni. Ono mai, haʻu e laku ki tuʻa. Nau lele atu ai kau tangata lele pulu ko ia Taufuʻi mo e Tautoʻa. Samisoni ʻena ʻoku ne kiʻi ʻakai fakatō ki heʻene kapakau ki tuʻa. Tau fetuli ki ai ka ko veʻe vave pē pulu ia. ʻAi ko lau veʻe oma ange pulu ia ʻi he ongo kapakau. ʻAlu ia ʻauti ki tuʻa. Foki mai leva ia ki he sikalamu ʻa Kolomotuʻa. ʻI honau mita 22 pē. Pulu ia Saia. Pulu ia Saia Savelio. Lī ki loto takai ki tuʻa ko e sikalamu, ʻalu kia Lampeti. Toe pē kapakau Lampeti ki tuʻa, kia Sunia. Paasi ki tuʻa, toe ngāngāhi tō ia ʻo knock on e pulu. Kaunta atu he taimi ni ʻa Toloa ia. Kae pehē fakamaau ʻikai, foki mai ki he knock on. Foki mai ki he knock on, kei tauʻaki noa pē. Kamata ʻene vaʻinga. Kei tauʻaki noa pē. Fainolo eni. Toloa mo Kolomotuʻa. ʻI ai e sin bin he timi ko ia ʻa Toloa, ko ia ʻoku nau toko ono pē taimi ni. Tukuʻi mai ʻe Lampeti ki tuʻa. ʻI he vahaʻa e mita 10. Tukuʻi mai ki he mita 10 ko ia ʻo Toloa, tafaʻaki fakahihifo. ʻA ia e line out ia ʻa Kolomotuʻa. Talitali fiefia atu pē kimoutolu kotoa pē, tau kau fakataha ʻi he fakamafola ʻo e houa ni, fainolo eni ʻo e feʻauhi. Takai hono ua e tautau toko fitu ʻa Kolomotuʻa. Toloa, pea mo Kolomotuʻa. Tuʻu e kai he taimi ni ʻoku kei māhanga pē ko e tauʻaki noa. Kolomotuʻa he taimi ni ʻoku nau ʻateki he mita 22. Haʻu ki tuʻa kia Sunia, haʻu ki heʻene kapakau. Takai e kapakau ko ia ʻa Kolomotuʻa ki tuʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie, tuku ai ki lalo. ʻI loto, Saia, tuku mai ki mui. Kia Joe, ʻalu ai ki tuʻa. Ki heʻenau kau kia Penisimani, toe tēkolo ʻe homo e pulu ki mui ʻa Peni. ʻAlu ki tuʻa kia Lusikava. Lusikava, tuku hifo ki lalo. Tafaʻaki fakahihifo ʻene malaʻe feinga ke toʻo pulu ʻe Toloa, ka kuo tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Toloa ko e ala nima he ruck. Tepiʻi vave mai pē ia ʻe Joe. Mono mai ki mui kia Saia, haʻu kia Lampeti. Hangatonu mai, toe takai ʻa Saia ka ʻikai ke ne maʻu lelei. Toʻo hake ʻe Toloa. Toʻo hake ia ai ʻe Samisoni ʻAsi, mono mai ki mui. Kiʻi holomui mai ʻa Toloa ki mui. Haʻu ai pē ʻa Kolomotuʻa ai. Tuku mai ki mui. Mita ʻe 8 he taimi ni ki he laini tataʻo ko ia ʻo Toloa. Tautea he fakamaau ʻa Toloa ko e puke pulu he tēkolo. Kamata tepi fakavave ʻo toe tautea ʻe ngalingali ʻe toe kaati mai masiʻi ko eni. Koeʻuhi ko ʻene toe fakafaingataʻaʻia ʻe ia ʻa e tēkolo. Lusikava, tēkolo ʻi, haʻu hangatonu pē ki he laini tataʻo. Toe pē mita 1 pea aʻu, tekeke aʻu. ʻOhofi mai tuliki, nau tuku hifo ki he tuliki, ʻikai, ʻikai. Ka hā e lau e fakamaau laine. Ko ia, tataʻo. Naʻe ʻosi tataʻo ʻa e pulu ki lalo pea toki toe hikiʻi ki ʻolunga. Ko ia kuo tataʻo ai ʻa Kolomotuʻa ia. Fotu e poini ko e 5 ki he 0 ʻa Toloa he taimi ni. 5 Kolomotuʻa, 0 ʻa Toloa. Toe ʻa e ʻaka meia Lampeti. Tau ko eni ko e tau mālie ia. ʻAkahi mai Lampeti haʻu, tau ʻi he pou ʻikai ke hū. 5 ki he 0, ko e kai ia Kolomotuʻa. Taki he taimi ni he konga ʻuluaki pē eni. Foki ki he laine hāfoi e tolopu kick off mei ai ʻa Kolomotuʻa. Kae ʻateki atu ʻa Toloa. Tolopu māʻolunga mai ʻe Lampeti, haʻu e pulu. Puna hake ki ai, kae tepiʻi hifo, kae pehē fakamaau laine, naʻe vaʻinga fakatuʻutāmaki ia. Hanga ʻe au e sin bin mai ki tuʻa Joe, haʻu ki tuʻa Joe. ʻA ia ʻe toko ono pē taimi ni ʻa Kolomotuʻa, tepiʻi vave ʻaupito pē ia ʻe Toloa. ʻAlu atu, toe leleʻi atu pē pulu. ʻO atu ai pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo Taniela Takai. Aʻu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo maʻa Toloa. ʻAlu hake he taimi ni e kai, tataʻo loto kolo eni ia. Toe ʻa e ʻaka, naʻa tau ʻaki 5 ki he 5, toe ʻa e ʻaka. Tolopuʻi atu pē ia ʻe Samisoni ʻo hū. 7. Taki he taimi ni ʻa Toloa ko e 7 ki he 5. 7 ʻa Toloa, 5 ʻa Kolomotuʻa. Tau kau fakataha atu he fakamafola ʻo e houa ni. Lea mo e ʻata, mo e kōmiti ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa, mo e ngaahi hoa fekauʻaki. Samisoni ʻAsi ʻe tolopu mei he laine halfway. Tolopu māʻolunga atu ʻe Samisoni. ʻAlu atu, ʻalu atu ki he tuli ki ʻosi, talitali lelei mei he lamipeti. Mono mai ki loto kia Sunia. Tuku hifo ai ki lalo. Aʻu atu kia Toloa, feinga ke nau hanga ʻo toʻo e pulu. ʻOku ʻikai pē ha faingamālie ai. Tuku mai ki tuʻa. Saia. Feinga ke ne kakala mai. Hao mai taimi ni ʻa Saia. Toe pele ʻo koloa he taimi ni ʻa Samisoni. Tolongi ki loto ka kuo faʻo paasi he taimi ni ʻa Toloa ia. Toe foki atu he taimi ni. Pea mo ʻenau tautuʻa, mono ki loto kia Samisoni ʻAsi. Aʻu ki he laine tataʻo, toe tataʻo. Ko e ifi atu ai pē mālōlō. Ko e toe aʻu tataʻo ʻa Toloa ia. Nau toe ʻunu hake nautolu ʻo 12 ki he 5. Taha, ko e kai he taimi ni. 12 ki he 5, toe ʻa e ʻaka. Samisoni, ʻakahi ʻo hū, ʻalu hake ʻo 14. Mālōlō ia ʻetau fainolo ko eni, taki ʻa Toloa 14 ki he 5, ko e mālōlō ia. 5 Kolomotuʻa. Fakamālō atu kimoutolu kotoa pē. Tuʻu ia e kai he taimi ni. Ko e mālie atu foki ko e fainolo eni. Kuo tau aʻu mai ki he tauʻi eni ʻuluaki mo e ua. ʻAnenai ange, naʻe ʻosi hokohoko mai hono tauʻi ko ia ʻa e 8, 7, 6, 5, 4, 3. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni ko e fika 3, ʻa ia ko e fika ʻuluaki eni mo e ua te ʻoku tauʻi ko eni. Ko e fika 3, maʻu ʻe Fasi Maʻufanga, ʻi he mālohi e Malisi, ʻa ia ko e Malisi ʻo fika 4. Tau ko ia e Vaotā Koula mo e Spartan Haʻateiho ki he 5 mo e 6, naʻe mālohi e Vaotā Koula ai. ʻA ia ʻo fika 5 e Vaotā Koula, fika 6 e Spartan. Tauʻi ko e 7 mo e 8 ʻanenai ange ʻe fetaulaki e Sia ko Veiongo mo e ʻOtu Muʻomuʻa. Naʻe mālohi ʻa e Sia ko Veiongo, ʻa ia ʻoku fika 7 ʻa e Sia ko Veiongo kae fika 8 ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni, ko e ʻuluaki eni mo e ua ʻoku tāpepaʻi ko eni he taimi ni. ʻE tolopu kick off ʻa Kolomotuʻa mei he laine halfway. Maluʻi atu e Kolomotuʻa he taimi ni e tafaʻaki ko ia ki he Jim Sunia Mafileʻo. Tolopu māʻolunga atu ʻa Lamipeti. Nau puna hake ki ai, toʻo lelei foki pē ia ʻe Toloa. Laku ki loto. ʻI heʻenau kau fōueti mo e tautuaʻa ki loto. Tuku hifo ai ki lalo. ʻE mita ʻe 2, mita 10 eni ʻa Toloa ʻoku ʻi ai pē vaʻinga he taimi ni. Kei Toloa pē ʻoku ʻi ai vaʻinga. Laku ki tuʻa, ʻova tuʻa. Ka ʻoku taitaimi pē. ʻAlu ki tuʻa. Toe foki mai ki loto. Kei Toloa pē taimi ni e pulu. Feinga Toloa ke nau paasi pē, ʻalu atu. Fakalaka e paasi, haʻu kia Samisoni, ki loto mālie. Feinga ke ne tamiloi, ʻai eni kiʻi ʻaka fakatō ia ʻaʻana. Kae na feʻauhi mai ki he pulu. Toe toʻo mai pē ia ʻe Toloa. Haʻu hangatonu ai pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Toe aʻu ʻa Toloa ki he laine tataʻo, tataʻo. Semisi Maʻasi. Toe ʻa e ʻaka. ʻAlu hake kai he taimi ni ʻo 19, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Samisoni ʻAsi eni ʻoku ne fai e ʻaka. 19 ki he 5. Tolopuʻi māʻolunga mai Samisoni ʻo hū. ʻAlu hake ʻo 21. 21 ki he 5 ko e kai he taimi ni, taki ʻa Toloa. Foki ki he laine halfway ke tolopu kick off mei ai ʻa Toloa. Laine halfway ai pē, ʻoku ʻi ai ʻa Samisoni ʻAsi ke tolopu maʻa Toloa. Tau aʻu mai eni ki he tumutumu eni ʻo e tau eni. Tolopu māʻolunga mai Samisoni, nau puna hake ki ai. Mafua e pulu ia, tō ki he tafaʻaki ko ia ʻo Toloa. Holomui ki ai. Ka kuo ʻauti atu ai pē ki tuʻa. ʻOsi hiki mai nima fakamaau laine ʻoku ʻauti. ʻAuti ko eni tafaʻaki laine ʻauti fakahihifo. Vahaʻa e halfway, pe ko e mita 10 ko ia ʻa Toloa. ʻA ia ko e tafaʻaki ia ki tahi. ʻO e tuʻu ko eni malaʻe halano. Tafaʻaki ia ko ē ki he Siʻi Kaeola. Pulu ʻa Kolomotuʻa. Tuku mai ki loto. Maʻu ia, tepiʻi ia ʻe Toloa. Haʻu hangatonu ai pē ʻa Toloa he taimi ni, ʻikai ke toe felāveʻi ha meʻa. Ko e aʻu pē ki loto. Toe feinga mai ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo, Maloni Uhi. ʻAi ke. Ko e tataʻo ia Toloa ia. Maloni Uhi. ʻAve kia Samisoni ke ne ʻaka. Toe ʻunu hake kai he taimi ni ʻo 26, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. ʻAkahi ʻikai ke hū, 26. Ko e ngaahi ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Kuo kamata ke mafao e kai ia Toloa. 26 ki he 5 ka ʻoku ʻikai ke pehē ia kuo mahino e vaʻinga ia. Kei toe pē, kei faingamālie pē. ʻA ia ko e lau he malava pē ʻa Kolomotuʻa ke nau fai ha tuli kai. Ka ko ʻene tuʻu ko eni ʻoku ʻalu e taimi ke kiʻi mamaʻo atu ʻa e faingamālie. Ka ʻoku toe faingamālie ange ʻa e tuʻu ko ē ʻa Toloa he taimi ni. Kick off mai ko eni toe maʻu pē Toloa. Hangatonu mai he taimi ni pea mo e pulu ʻa Manu. Tuku hifo ai ki lalo. Kei maʻu pē ia ʻe Toloa. Tuku hifo ai ki lalo, takai ki he tuʻa ko ia ʻo e blindside, Samisoni ʻAsi. Tali tōmui, ko ia e kaati ʻa Kolomotuʻa koeʻuhi ko e tali tōmui. Ka ko Samisoni ʻAsi eni ʻoku ʻi ai ʻa e pulu. ʻI loto he mita 22, tautea ai ʻa Kolomotuʻa. Tukuʻi mai pē Samisoni ki he tuliki, te nau line out ʻa Toloa. Tuʻu he taimi ni ko e taimi ia ʻoku hangē ko e lau kau e taimi ia mo Toloa he taimi ni. Ko Kolomotuʻa ia ʻoku nau tuʻu fehangahangai mo e taimi he taimi ni. Neongo ko e konga ʻuluaki pē eni ʻoku tātāʻi e konga ʻuluaki. Manatuʻi ko e fainolo toe kiʻi ʻunu ia miniti ʻe 10, ē. Ko e lele ko ē ʻa e takai ʻoku miniti ʻe 7. Ko e fainolo miniti ʻe 10. Haʻu kia Taniela, Taniela. ʻIkai ke hangatonu e lī. Ko e uaea tau fō, ko masi. ʻAi kehe, sikalamu ʻa Kolomotuʻa. Sikalamu ko ena ʻa Kolomotuʻa, ʻi honau mita ʻe 5 pē. Lī ki loto, ʻe hū mai ki tuʻa kia Lampeti ka kuo ʻauti mai pē hono vaʻe ʻona ki tuʻa. ʻA ia ʻe sikalamu ai pē ʻa Toloa ia he mita 5 pē. Toe sikalamu ai pē ʻa Toloa he mita 5 pē ko ia ʻo Kolomotuʻa. Tau hū ki loto ʻa Viliami ʻo Fesi, kae kiʻi fetongi mo Lampeti. Pulu ʻa Toloa, pulu ʻa Samisoni. Tautea free kick ki tuai. Ano tepiʻi vave atu ai pē ia ʻe Kolomotuʻa ʻe Justini. ʻAlu atu. Tuku mai ki tuʻa. Haʻu ai kia Viliami. ʻAlu ki tuʻa. ʻAlu ki he kapakau ki he tafaʻaki ko eni kia Kio. ʻAlu atu ai pē ki he tafaʻaki ki tuʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie. Kei ʻoupeni pē vaʻinga. Toloa eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni loto mita 22 ko ia ʻo Kolomotuʻa. ʻAlu e laku ki tuʻa. Taniela. ʻO, toe homo pulu ʻo knock on. Toʻo atu ai pē Lusikava. Offload hifo ki lalo kia Taniela. Kae toe mole faingamālie ko ia. Kae kehe, ko e tuʻu ia ʻa e vaʻinga he taimi ni. Kei konga ʻuluaki pē eni, kiʻi lōloa ange foki he taimi ni, miniti ʻe 10 ia. 26 ʻa Toloa, 5 ʻa Kolomotuʻa he taimi ni. Ka ko e konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ai. Pulu ia ʻa Toloa. ʻIlonga ʻaupito e pelepela e malaʻe kapau mou meʻa mai heʻetau live stream ʻi he Facebook ʻa. Fakamafola ko eni he letiō, fakamālō ai pē ki he kōmiti ʻa Kolomotuʻa. Poupou mai. Tautea free kick, tuai e lī, Kolomotuʻa he taimi ni. ʻAno tepiʻi atu ai pē Viliami, monoʻi mai ki mui. ʻIa Poasi, ʻalu atu. Kei Kolomotuʻa pē. Ifi e taimi ko e mālōlō ē. Ifi e taimi ko e mālōlō. Ka lava e vaʻinga ko eni pea mou fakataha mai ki loto ni. Koeʻuhi ke fakakakato e pē fakamaau ko e mālōlō ia. Mālōlō, kei taki ʻa Toloa ko e 26 ki he 5. 26 ʻa Toloa, 5 ʻa Kolomotuʻa, ko e mālōlō ia. Toloa, Kolomotuʻa, pehē ki he ngaahi timi koeʻuhi ke fakakakato e fatongia ko eni, ka tau toki fakaʻosi. Teuteu ai ki he konga hono ua. ʻIkai ke ko ia, tā ko e ʻikai ke fakatokangaʻi ʻalu e taimi, tā ko e lava kakato ia vaʻinga ʻo e ʻaho ni, e vaʻinga ko eni. Kuo ikuna ia ʻe Toloa. Toe ikuna pē Toloa ʻa e feʻauhi ko eni ʻa e Kolomotuʻa Sevens he takai hono ua. Hili ʻenau mālohi ko eni ʻi Kolomotuʻa ai pē naʻa na fainolo he ʻuluaki takai. Ko naua pē naʻa na toe fainolo he takai hono ua. ʻA eni ko ia kuo fakakakato ia ʻi he houa ni ʻa e vaʻinga. Pea ʻoku fakamālō loto houngaʻia ai pē ki he poupou pea mo e tokoni ko ia ʻa e Union, ʻa e Kōmiti ʻAkapulu ʻa Kolomotuʻa. ʻOku ʻi ai e polokalama e foaki ʻo e ngaahi ikuna. Ka ko ʻetau MC foki he ʻaho ni ko ʻEva Mafi. Ko ia te ne fakahokohoko atu pē polokalama ko ia ke fakalāngilangi pe ko e foaki pale ko ia ʻo e fakakakato e feʻauhi ʻa Kolomotuʻa naʻa tau fononga mai mei ai ʻaneafi. Pea ko ʻetau aʻu mai eni ki he ʻaho ni ko e tumutumu ia. ʻEtau aʻu mai ko ia ki he ʻaho ni. Pea ko e tuʻunga ia ko ʻetau ʻi ai. Ngaahi momeniti siʻi pē mei heni, ʻe fakakakato leva ʻa e polokalama ko ia. ʻE foki ʻo meʻa heni pea mo e Palēmia Leʻoleʻo, Sāmiu, Honourable Sāmiu Vaipulu. Ko e fakalāngilangi ia ʻo e polokalama e houa ni. Mo e Kōmiti ʻAkapulu ʻa Kolomotuʻa. Ka ko ia, ko e fakamālō atu ai pē ʻoku tau kei kau fakataha ʻi he fakamafola ʻaho ʻe ua ko eni kuo tau fononga mai ai. Ko ʻetau kau fakataha atu ʻi heni mo e 87.5 FM, kae pehē foki he live stream ʻi heʻetau Facebook ʻa Broadcom FM Broadcasting. Toe fakaaʻu atu foki he ngaahi live stream ko ia Paula Moimoi Latu. Pea mo ʻetau fepoupouaki ai mo e Kōmiti ʻAkapulu ko ia ʻa Kolomotuʻa. Fakamālō ai ki he sea, Tēvita Puloka, pehē foki ki he kau fai fatongia. Ko ia. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Maʻafu. ʻApi kuo fakahuafa ko e Malaʻe Vaʻinga ʻo Halano. Tapu mo e makapuna ʻo houʻeiki, ʻuhi mo Kauʻātoa. Fakatulou atu pē. Pea ke fakatapu ki he fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni, ʻa ia ko e Tokoni Palēmia ʻo Tonga, pea mo e Minisitā Lao, Honourable Sāmiu Kuita Vaipulu. Fakatapu atu ki he faifekau, pea fakatapu ki he kau sea, kau angi, kae pehē ki he ngaahi kapiteni mo e fānau vaʻinga, ʻoku tau lōnuku heni he ʻaho ko eni. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. Pea tā moʻoku ke fakahoko atu e fatongia ʻo makatuʻunga ʻi hoku lakanga ko e sea ʻo e ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa. ʻEiki fakalāngilangi, ʻoku māfana e motuʻa ni ʻi hoʻo maʻu taimi ʻo meʻa mai, ko hono ʻuhinga ko e fakaafe naʻe fakahoko atu mei he kalapu ʻakapulu mo e kōmiti ʻa Kolomotuʻa. Pea hangē pē ko e ngaahi meʻa kuo mau talaki ʻi he fonua ni, ko e taʻu ʻaki foki eni hokohoko ʻe fitu ʻemau fakahoko e feʻauhi ko eni, tuku kehe ʻa e taimi naʻe kiʻi motuhia ʻo makatuʻunga ʻi he fokoutua Kōviti. Pea aʻu leva eni ʻo ʻepoki foʻou e taʻu ko eni, kuo mau hanga hiki e tuʻunga ʻo e feʻauhi ko eni ʻo ʻikai ko ha feʻauhi pē ʻa Kolomotuʻa, ʻa ia naʻe ʻiloa pē ko e Kolomotuʻa Sevens ʻo tuʻo taha ʻi he taʻu. Ka ʻoku mau fakahoko ia ko e tunameni, ko e series, ʻa ia ʻoku tuʻo fā ʻi he taʻu. ʻO makatuʻunga ʻi he vakai ʻa e kōmiti kuo taimi ke hiki ki ai ʻa e ngāue ʻa e kolo ni, kae pehē ki he kōmiti ko eni, ko hono ʻuhinga ko hono poupouaki ʻo e maʻimoa ko eni. ʻA ia ʻoku mau fakahoko ia ko e fakaʻosi eni ʻene tuʻu ʻi he taʻu ni, ko Nōvema, Tīsema, Sānuali pea mo Fēpueli. Pea ʻoku mahuʻinga e ongo feʻauhi ko ia ʻo hangē ko Nōvema mo Tīsema, he ʻoku mau fengāueʻaki pea mo e Kōmiti ʻAkapulu ʻa Tonga, kae pehē ki he faiako ʻo e ʻakapulu tautau toko fitu ʻa Tonga, ʻa ia ʻoku ʻi heni mo kitautolu he ʻaho ni. Pea ko e ʻuhinga ia ke tokoni ʻa e feʻauhi ko eni fakalūkufua ki he fonua. ʻOku ui pē ia ko e Kolomotuʻa Sevens, ka ko e feʻauhi fakafonua eni. Fakamālō lahi atu ʻEiki Tokoni Palēmia, hoʻomou tali ʻa e fakatangi mo e fokotuʻutuʻu naʻe fai atu mei he kalapu, ʻo makatuʻunga ai hoʻomou tali ʻa e kole ki he ngāue ko eni, tuku kehe pē ʻa hoʻomou toe tali ʻa e kole ʻa e kalapu ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa, ko e ʻamanaki ke nau kau atu ki he World Cup ʻa e ngaahi kalapu ʻakapulu ʻi māmani, ʻa eni ʻoku ʻamanaki ke fai ʻi Sepitema pea mo ʻOkatopa. ʻOku mau, hangē kuo mau laulaunoa ʻo mau ongoʻi kuo mau lava ha meʻa. Ka ʻoku mau fai kotoa pē ia ʻo makatuʻunga he ʻofa he fānau ko eni, pea mo e toʻu tupu ko eni, pea heʻikai ke tau lau ʻa e ngaahi pole mo e faingataʻa ʻoku hoko ki he toʻu tupu ʻo Tonga. Pea ko e ʻuhinga ia, ko e poupou pē mo fie ʻaonga. Pea neongo ko e tuʻo ua eni ʻemau toki aʻu ʻo fainolo mo e foʻi pē, ka heʻikai foki ko ha ʻuhinga ia naʻe makatuʻunga ai hono fai e feʻauhi ko eni. ʻOsi mahino pē ia ki he fānau Kolomotuʻa. Ko e ikuna mo e ʻulungia ko e meʻa ia ʻoku ʻalu mo haʻu. Ka ko e meʻa mahuʻinga ko e hā hoʻo tōʻonga moʻui, mo e meʻa ʻe ʻaonga ʻi hono fakahoko e fatongia ko eni, pea ʻoku mau kei nofo pē ʻi he laumālie ko ia, pea mo e fekau ko ia. ʻOku ou tui lahi mo e ngaahi timi ʻakapulu, fakamālō lahi atu. Kau faiako, pea mo kimoutolu fānau ʻakapulu. Ko e timi pē eni naʻe fainolo, mahalo he uike pē eni ʻe fā mei ai kuo hili ange. Pea ko e ola tatau pē eni. Ka ʻoku ou tui lahi, ko e pole ia ʻe kei hoko atu pē ʻa e fatongia ko eni, pea mo e ʻamanaki ki he fengāueʻaki lelei kae pehē ki heʻetau fānau. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he kau taki, kae pehē ki he ngaahi sea ʻo e ngaahi kōmiti ʻakapulu. Mo kimoutolu kau vaʻinga, ʻi he lava ʻo e feʻauhi ko eni. Te tau toki feʻiloaki Nōvema. Tuku kehe ka ʻiloange ʻoku toe ʻi ai ha kiʻi meʻa ʻoku toe maʻu. Pea toki ui atu ke mou omi. ʻOku ou tui ʻoku mou hanga atu e ngaahi timi ki he teuteu, ki he feʻauhi ʻakapulu ʻa e kōmiti ʻa Tongatapu, ʻa eni tautau toko 15 ʻoku anga maheni pē ki ai ʻi he taʻu kotoa. ʻOku ou fakamālō lahi atu ʻEiki Palēmia Leʻoleʻo, Tokoni Palēmia, hoʻo maʻu taimi ʻi he kole fakatuʻupakē naʻe fakahoko atu. Pea naʻe fakahoko mai pē he ʻEiki Palēmia ʻaneafi ke fai atu e fakaafe ke ke meʻa mai, ko hono ʻuhinga ko e feʻauhi ko eni, pea ʻoku mau langilangiʻia ai, pea ʻoku mau fiefia ʻi hoʻo meʻa mai kae pehē ki he fengāueʻaki lelei kuo fakahoko he ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa mo e puleʻanga, kōmiti ʻakapulu ʻa Tonga, kae pehē ki he ngaahi pisinisi ʻoku mau fakatangi ki ai he taʻu kotoa. Fakatauange pē mo e toenga ʻo e ʻaho ko eni, haʻo meʻa atu, mau ʻofa atu, leveleva e malanga kae tau. Mālō ʻaupito. Te tau hoko atu leva heni ki he foaki ko ia ʻo e ngaahi meʻaʻofa ki he Kolomotuʻa Sevens hono ua ki he taʻu ni. Kole atu pē ki he kau fakafofonga e ngaahi kalapu fakaofiofi mai, koeʻuhi ko e foaki ko ia ʻo e ngaahi meʻaʻofa. Tau kamata pē mei he ngaahi meʻaʻofa makehe, ʻa ia ʻoku tokoni mai ai ʻa e kiʻi motuʻa mo ʻene kautaha ko ia, ko e Liutai Enterprises mei Kolomotuʻa. Ka te tau kamata ʻaki, hangē pē naʻe fakahoko atu ʻaneafi, naʻe ʻāngelo naʻe haʻu, talamai ʻe foaki e ngaahi meʻaʻofa ʻi he lau veesi lauloto. Ko e ʻaho ni, fakakakato pē fatongia ka toki kumi ke foki mai. Veesi lauloto ʻoku foaki pē ia maʻa Toloa, pea mo e sieke paʻanga ʻe 200. Ko e fakamātoatoʻi ko e lau veesi lauloto. Pale pē taha. Kau toki ʻalu ʻo kumi mai ke haʻu. Fakakakato e ngaahi meʻaʻofa naʻe ʻamanaki. Te tau hoko atu ki he pale makehe. Ko e tokotaha most promising player ʻi heʻetau feʻauhi ko ia Kolomotuʻa Sevens hono ua, foaki ia maʻa Manu ʻAhokovi ʻo Toloa mo e tola ʻe 100. Ko e kesi eni Manu ke ke manatuʻi, ko e ko ha sieke. Manu ʻAhokovi, manatuʻi pē ʻe foaki mo e hanga mai pē ke fai e faitā. Pea ko e pale makehe, tokotaha vaʻinga lelei ʻi he fainolo pea mo e tunameni ko eni, ʻoku foaki ia kia Samson ʻAsi. Tola ʻe 100 ki he vaʻinga lelei ʻi he fainolo, toe tola ʻe 200, ko e tokotaha vaʻinga lelei ʻi he tunameni. Toe vakai mai pē faiako naʻa ku ʻaonga pē seniale. Mālō. Tau hoko atu leva ki he foaki ko ia ngaahi meʻaʻofa. Mei he fika valu mo e paʻanga ʻe 600, foaki ia ki he ʻotu muʻomuʻa. ʻOtu muʻomuʻa. ʻI he fika fitu, mo e paʻanga ʻe 700, foaki ia kia Siako Veiongo. Ko e fika ono, paʻanga ʻe 800, foaki ia kia Hateiho Spartan. Ko e fika nima, mo e tola ʻe 900, foaki ia ki he Vao Tā Koula. Ko e fika tolu, ko e fika fā kātaki, foaki ia ki he Marist, mo e paʻanga 1000. Manatuʻi ko e ngaahi sieke ʻoku kesi pē ʻoku tohi ai. Ka maʻu pē ha taha, ko ʻene maʻu ʻe ia kesi ko ia. Ko e fika tolu, foaki ia ki Fasi-Maʻufanga, paʻanga ʻe 2000. Ko e fika ua mo e pale paʻanga ʻe 3000, foaki ki Kolomotuʻa. Pea ko e pale ʻuluaki, foaki ia ki Toloa, paʻanga ʻe 4000 fakataha mo e trophy. Te ʻatu pē ʻo tauhi. Haʻu ai pē ʻa Toloa ke faitā pea mo e fakalāngilangi. Mālō ʻaupito e vaʻinga lelei. Tola ʻe 4000 pea mo e trophy. ʻAi ke foaki ʻi Soni ka ke. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku fai pē ʻa e kole ki he Palēmia Leʻoleʻo, ʻEiki Tokoni Palēmia pē foki, kia Honourable Samiu Kuita Vaipulu, ke ne fai ha meʻa fakalāngilangi ʻo fakaʻilongaʻi e ʻaho ni. Mālō. ʻOku ou toki tuku pē ʻa e fakamālō ki he ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou fakatapu atu heni ki he Sea ʻo e Kōmiti ʻAkapulu ʻa Kolomotuʻa. Fakatapu atu foki ki he kau sea ʻo e ngaahi kōmiti ʻakapulu kotoa pē ʻoku tau heni. Fakatapu atu foki ki he Kelekele ʻEiki Kolomotuʻa. Tau ʻi ai he ʻaho ni. Tau fiefia kotoa pē ʻi he ʻaho ni ʻi he lava ke fakahoko e feʻauhi ko eni ke tokoniʻi ʻetau toʻutupu. ʻOku ou tui ʻoku tuʻu pē puleʻanga ke tokoni ki he langa ngāue ko ia ʻoku fai ʻe Kolomotuʻa, pea ʻoku ou fakamālō ʻaupito ai. Neongo ko e tokoni ia ʻoku siʻisiʻi, ka ʻoku mahuʻinga pē hono poupouʻi ʻa e ngaahi talēniti ʻo ʻetau fānau. Pea ʻoku ou tui ʻe ʻi ai pē hono ola ʻo ʻi heni ʻa e faiako ko ia ʻo e Tautau Tokofitu Fakafonua ke tokoni ki hono fili ʻo ʻetau timi ke hokohoko atu, pea ʻoku tau ʻamanaki pē ki ai. Pea hangē ko e meʻa ko ē ʻa e Sea ʻo Kolomotuʻa, ko e tuku fiha eni hono fai e feʻauhi ni, mo e ʻulungia pē ʻa e fānau Kolomotuʻa. Ka ʻoku tau tui pē ko e foʻi, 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 ko e tuʻo fā, mālō, mālō. Ko ia, ʻoua pē fiu he foʻi, kae fetakai, hoko atu pē e fatongia ke kau tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Fakamolemole pē fakalāngilangi, pea pehē foki ki he faifekau, pea mo e kau faafe. Kae toe foaki muʻa e meʻaʻofa paʻanga ko eni, ko ʻene toki aʻu mai eni e fineʻeiki, ʻoku ne foaki maʻu pē e ngaahi meʻaʻofa ko eni ki he pale veesi lauloto. Naʻe ʻosi ʻoatu foki e sieke ia ki Toloa 200, toe ʻomai muʻa e meʻaʻofa kātaki ke aʻu mai ke fakalahi. Toe ʻoatu mai ʻene 300 ki he 500, ko e lau veesi lauloto lelei ʻaupito ki Toloa. Lava mai pea mo sai pē toe ʻoange pē ke foaki. Lava mai Vata Koula, pea mo hoʻo meʻaʻofa paʻanga ko e 300. ʻI he lau veesi lauloto. Pea ko Kolomotuʻa he lau veesi lauloto ko e tola 200. Lava mai. Ko ia, ʻoku ou fakamolemole atu pē, ko e toki aʻu mai e meʻaʻofa ko ia, pea ʻoku foaki ʻe he fineʻeiki ʻa e tola ʻe 1000, koeʻuhi ko e lau veesi lauloto. 500 ʻa Toloa, 300 ʻa Vata Koula, pea 200 ʻa Kolomotuʻa. Mālō ʻaupito, tau fakaʻosi. Fai ʻetau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Tataki ʻoku ke fai maʻa kimautolu he ʻaho kuo mau situʻa mei ai. Naʻa mau kamata mo e pongipongi ni pea naʻe ʻalotāmaki. Naʻe fakafetaʻi naʻe toka pē ho Laumālie he hala fononga ʻo e ʻaho ni. Meʻa mai e fakalangilangi, koloaʻia e ʻapi ko Halano. Fakakakato e fatongia ʻo e ʻaho ni, pea ko homau tala ia, ke ʻoua pē naʻa mau fiu. ʻIo, ko homau koloa ia ʻo e ʻaho ni, pea mau fiefia ke mau hanga atu ki he kahaʻu, pea mo hono ngaahi fatongia. ʻI toka ʻe ho Laumālie, koeʻuhi ko e fatongia kuo mau ikuna he ʻaho ni. Fai tāpuekina ki ai e fakalangilangi, ka ko e ʻEiki Tokoni Palēmia ʻo Tonga, Sea ʻo e Kōmiti ʻAkapulu, ʻo e Vāhenga Kolomotuʻa, pea pehē ki he siʻi ngaahi tamai pea mo e ngaahi faʻē, kuo nau poupou mai ki he fatongia ʻo e ʻaho ni. Tāpuaki mai ʻa e ngaahi kalapu ʻakapulu hono kotoa pē, siʻi fānau vaʻinga, pea mo e ikuna ʻo e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Mau momoi atu e langilangi, ke langilangiʻia tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. Fai tāpuekina kotoa pē ʻa kimautolu, koeʻuhi ko e hanga atu ki he kahaʻu, pea mo e poupou kuo fai ʻe he kalapu ʻakapulu ʻo Kolomotuʻa, koeʻuhi ko e talēniti kuo ke foaki mai ʻemau fānau. Tāpuaki mai ʻa kimautolu, ka ai haʻamau mātuku he ʻaho ni. Meʻa atu e fakalangilangi, pea mau fokoutua hē ʻo langomaki ki he maʻimoa ʻoku polepole ai ʻa e kolo ʻeiki ni. Fakatauange ke tāpuaki kotoa pē ʻa kimautolu, fakamonūʻia. ʻI he kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimautolu kotoa pē ʻo naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Vaike, kuo tau aʻu mai ai ki he kakato e polokalama pea mo e feʻauhi tautautefito ko ia Kolomotuʻa naʻa tau fononga mai he ʻaho ko eni ua ʻaneafi pea mo e ʻaho ni kuo ikuna e feʻauhi, pea kuo ikuna ia ʻe toe ikuna pē ʻe Toloa ʻa e feʻauhi pea hangē pē ko ia kuo mou meʻa mai ki ai. Fakamālō ai pē foki heni ki he kōmiti ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa, koeʻuhi ko e fengāueʻaki, e tokoni ki hono fakamafola ʻi he lea pea mo e ʻata. ʻE tautautefito ki heʻetau live stream ko ia ʻe Facebook ʻa e fakamafola ʻo e feʻauhi tautautefito pea mo ʻene hokohoko mai ai pē. Kae kehe ko e fai fatongia ia mei he malaʻe Halano ʻi he ʻaneafi pea mo e ʻaho ni. Fakafofongaʻi atu pē kau fai fatongia mei heni. Ko Uepi Lea Junior, pehē foki kia Filia Paea, pehē foki kia Mesake Fahamokioa, Fuatalevu Tuʻifua, pea mo au Melielau Manu. Ko e fakamālō ai pē foki ʻetau kau fakataha mei he malaʻe Halano, tatau atu mei ai ʻo mou meʻa.